O lea ua uma ona fofola fala o le taulafoga. Ua taoto foi paga ti'a o le tautiaga, ua maea foi ona tapui le lagisa aua le tatou va tapuaia ma le Tapaau o le Lagi e ala i galuega o le Talalelei sa fitaituga i ai le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Ua maea foi ona tapui le lagisa aua lo tatou va tapuaia ma le Tapaau i le Lagi e ala i le galuega o le Talalelei sa fitaituga i ai le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fata tapuai, aemaise foi Samoa ma le tapuaiga i lenei aso paia o le Alii. Malo fai o le faiva i a outou susuga, faamalo foi le tapuai i le mamalu o le atunuu o Samoa. O lea foi ua tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le Aso Sa lona 3 o Aperila 16 2023, talofa, talofa, talofa lava. Le au e Maota Samoa, mana unauga masani, tuusao atu i Bidwill i Sini, Ausetalia. Vaalua ma le kou Famoa 88.0 94.3. Le ataatanoa le Telesa Crichton, ma tala moni i mea uma ua tutupu, tau tutupu o le a tutupu mai si o tatou atunuu pele o Samoa. Se saunoaga mai le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Afioga i le Taitai Sili, le Susuga ia Tuilaepa Fatialofa Auelua Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi. Fetalaiga ia Mulitalo Sailo Tulifau ma le Kamupani Malosi a le Digicel ma ana faalauiloa. A o sina mea tunu ma se mea ota, maua ai foi le ataata fiafia mai le hero o le polokalame, le Afioga i le sui usufono a le itumalo Faleata 3, Tofa Lealailepule Rimoni Aiafi. Tala fou mai le ataatanoa a le Telesa, aso soifua ma aso faailogaina o le mamalu o le atunuu i faaiuga o masina taitasi, ae salagi i viiviiga o le Atua soifua mai le tele o aufaipese mai Samoa, Niu Sila ma Ausetalia. E faatalofa atu ai i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, lau Afioga Patele Makusi Hazelman, Patele ma Patele le paia o le ituaiga sa uma lava. Faatalofa atu i le Afioga i le Tamaitai Sa, Sister Akenese Faleono, aemaise le maualuga o le Ekalesia Katoliko. Le faafeagaiga o le Maota Samoa, Viiga o le Atua, lau Susuga Rev. Esau Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi, Afioga i le Sea o le Ekalesia Metotisi ma le Peresetene o le Auuso Fealofani, Susuga i Tausi Matagaluega ma Faletua aemaise le maualuga o le Ekalesia Metotisi, Susuga i le Toeaina, Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Sione Tauleota ma le maualuga o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Rev. Faaomoomo Poleka ma le faletua ia Natia Vaioa Poleka. Faatalofa i le toeaina o le Ekalesia EFKS ma o latou faletua, susuga i faafeagaiga ma faletua aemaise le maualuga o le EFKS, susuga i le I le toeaina o le Ekalesia Lamo sa toe fuataina Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina. Malo soifua manuia i auauna ma faletua a le Ekalesia AOG i le Itu Palagi, ia aemaise foi le Itu Samoa ma le maualuga o le Ekalesia AOG. Faatalofa atu i lau Susuga Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaitama Soalii. Faatalofa foi i le toeaina o le Ekalesia Samaria Agalelei, Pastor Mataia Mika Mataia ma le faletua ia Victoria, Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Faatalofa i le Ekalesia Aso Fitu i le Itupalagi ma Samoa, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Pastor Ainuu Muliagaavi i Savainaea ma le faletua ia Saipeti o le Ekalesia Emanuelu, Ekalesia o le Au Paia o Aso e Gata Ai, Molimau a Ieova, Ekalesia Soofaatasi, Kanana Fou, o a uma Ekalesia o ala atu ai le tapuaiga a Samoa i le Atua, faatalofa i le agaga faaaloalo. Faatalofa foi i le saofaiga a tama ma tina malolo ma manumalo, Rev. Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma, Rev. Savailoto ma le faletua ia Peri Seloto, Peri Taotua maua se aso Faumui, Logo Taeao Mulipola, Fale o Manu Savainaea, malo lava le soifua manuia. Malo foi le onosai. Faatalofa i le aosinasina o le atunuu, i e o lo o taputapuaia faiva o Samoa i tama ma tina matutua, malo le tapuai, malo foi le soifua manuia. Faatalofa i e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, taotaomia pea i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, ia avea ia musika o lenei alaata se faafiafia loto ia te outou, aveese ai nisi tiga o mafatiaga o le tino. Faanaunau manu pea i le Atua e ala i le tatalo e le aunoa, toe faaopoopo le malosi mo outou uma. Faatalofa i si tatou atunuu pele o Samoa, o lo o i ai aiga uo ma e masani, lau Afioga i Le Ao Mamalu o si tatou Malo faapelepele, Lana Afioga ia le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi le Lua ma lou Masiofo. Talofa i le paia o Aiga ma latou Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. O oe ma le Tulafono i lau Afioga le Sao, Leotasuatele Tufele ma le faletua ia Sua Vivian Tufele, talofa. Faatalofa i le agaga faaaloalo i le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, tupu ma ee o le Vaega Faaupufai a le HRPP. Faafetai foi i le HRPP supporters, ia ona o le lagolago malosi mai i le polokalame nei. Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa i lau Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Salele Wood, ia aemaise foi o tupu ma ee o le atunuu, ia o e o lo o lagolagoina pea le Tautua Samoa. Afioga i le Usoalii ma lana tapuaiga, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, Alofi Popa Olepa Tuu ma Viena, Seumanu Matamua Faalia ma le tausia ia Sinta, ia manuia foi le faimalaga atu i Samoa, ia ona o faamoemoe o aiga. Felisa Senio Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, Afioga ia Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli, pea foi le tina matua ia Telesia Sekola Tika, talofa Telesia, tai lava le tapuai ia te oe le tina matua, Ailini Tipa Ropeti Miti Edwards Asovale Faalamaau, Aolele Matapula, pea foi le tina matua ia Seumalo Fereti Fuga, Julia Moli, Paula Banks, pea foi Selina Nahil, Elisapeta Marceline, Maria Akiau, Afioga ia Lemalu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa, Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau, ia ma le faletua ia Matau, le tama matua ia Papalii, ia Papaliitele Muagututia Punaolo Tago ma le faletua ma le aigaalii, Faanaea Upu o le Vavau Aii ma Faamalu, pea foi Toalima Pope ma Faiainoa, Gafopula Saluatele Moos ma le tausi ia Susana, Nanai Faumuina o le ana le Tupufia, ia aemaise foi le faletua ia Moananu, le tama matua ia Tapuai le Fau ma Pepa Talofa Pepa, Lilo Fotua Manu ma Baby Fretton, Fatialofa Pouvi ma le faletua ia Seiuli Faleula, Papalii Paulo Ioane ma le faletu ma le tausi ia Kenese, fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma Lua Timu, tai tele lava i lau fetalaiga Moemalo, pea foi le tausi ia Timu, i le agalelei mai polokalame nei. Puipui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina, fetalaiga ia Mati Malagaoma, Sione, Sione Haitang ma Eloisa Samoa, Vaitovi Filemoni ma le faletua, Solomona Solomona, Talofa, Sitivi Upati, pea foi Taueetia Taafuasua ma Roini, Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, aemaise foi Tupai o le Vaililigi Maau Moanaanu ma le tausi ia Marina, Tagaloa Tasisa Mataia ma le faletua, Falanai Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua, Taufuiga Fuimaono ma le faletua ia Diane, Talofa Diane, pea foi ia Faletagoai Farani Swan ma le faletua ia Feao, Susuga ia Peni ma Ianeta Motunuu, Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti, Matautia Sagala Apelu ma Seaso Selesitina, ia aemaise la le mafutaga tina, tina laiti ma tina single, ia Tiosa Faatonu Niumata, Maumau Salafa, Heni Outagavaia, Atalina Patiole Sitaoa, Toa Mataio, aemaise foi Onosai Tufaanatu, Eti Maulalo, lofa tele atu mo oe Eti, Manuia foi le au maua i Samoa. Venikuva ma Anita Siliva, Leuii ma le faletua ia Peta Salue, Finau Moni ma le tama matua ia Seiuli Aliilagolago, Mose ma Maria Ulai, Lolo Matauama Pa, Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu, Lemusu Gauta, Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina, pea foi Saipele Kome Saipele ma Anofale, Olomanu Usini ma le faletua, Papa Paepae Lelei a le Malietoa 3 Esera ma Trish, a Muaulu Lelei Leota, Tui Faasisina Laulu nai le Vautele Uepi, ia faapea foi le faletua, le tama matua ia Pitone, Manualii Aso Fa, Vaifaiva Setefano, Tauvao Rivo, Tauvao Esekia, Taatitimoki Siota, Faivaaiga Leana, ia aemaise foi le afioga ia Tui Faasisina Birkin Tauvao Hiro, mafuta mai i Samoa i Faaala i Palauli. Namulauulu Esera ma le tausi, Tuala Maria Blakelock, pea foi Faatili Tamausu Patolo ma le tausi ia Matalena, Faigafa Misikei Eneliko ma le faletua ia Ana, Lofi Posia Moape i lua ma le tausi ia Rosita Talofa, Toesulusulu Gaugata Mati ma Elive, a Mati Elive ma le faletua ia Faaumu, Uliuli Tavai ma le aiga, Lifa Luaafa ma le aiga, Fetalaiga ia Ulugia Vaeluaga Seupule, ma, mafuta mai Hawaii, ia, malo brother. Aemaise le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia ma le nofo a alo, Liuliugata le Tofa le Taulagi Ropeti, Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga ma le nofo a alo, fetalaiga ia Onofia Manaia Nauma ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo. Malo le soifua manuia i lau Afioga le Sao, Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki. Ia, a o le tatou faatalofa faapitoa, fetalaiga ia Samau Leatigagaeono Solitamalii Timani, Samau ma le tausi ma le aiga alii. Ia, viia le Atua i lenei aso paia o le Atua ua tatou taufai maua i Lona alofa ma Lona agalelei. Luga o le matou api o foliga, ia faafetai foi i le tusi faaaloalo mai, aemaise foi o le faafeiloai mai i le mamalu o le atunuu. Luga o upega tafailagi e o lo o lagolagoina le Maota Samoa, viiga o le Atua, faafetai foi le fiafia e mea lenei polokalame ma ua ata faasolo, faamanuia foi le Atua mo outou uma. Ia, aemaise la i latou e fai lenei polokalame ma o latou fili. Ia, malo, malo le taumafai. Malo foi le suesue mea leaga. Ia te outou ia tou te fiafia e omai e faaleaga ia video o le talatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili, le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, le Susuga ia Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Lea tou te fiafia e omai e faaleaga ia ana video ma tuu lava i ai mea tou te loto outou ia i ai ma outou faaleaga. Ia vaai, e le maumauina lava le taimi o polokalame a le Afioga i le Taitai Sili ia outou. Tou te le tutusa ma le Taitai Sili tou mea matagaoi, aiga gaoi, kaufaavalea. Ua outou maua mea ona o le tou faaaogaina o le igoa o Samoa, sue ai outou mea i tou matua ma outou aiga, tou mea aiga gaoi, kalapepelo, kaufaavalea. Na o tagata faavalevalea lava ma tagata aigaoi, tagata kalapepelo ma tagata pepelo e latou te lagolagoina mea na tou te tusitusi mai ai. O outou uma na o lapipilo, ia ma tulou lava Samoa i paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, susuga i faafeagaiga ma faletua aemaise foi le tapuaiga a le HRPP, tulou lava outou, tulou, tulou lava, ae faasaga lava le polokalame agai ia i latou ia e faaleagaina le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili. Ia, na o le pau lava lena o le mea tou te maua, e le taitai popole atu lau susuga ia Ainuu ia outou uma. Ia na o le pau lava lena o le mea tou te maua, tulou Samoa, na o le faatu lava o le mea a le maile i tou gutu, tapugipugi ai tou gutu ma tou tafe mai tou faua ia Tuilaepa, Doctor Sailele Malielegaoi, ia a o sausu i luga o le polokalame a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Mea na tou te maua tou mea ai fafasa, maka gaoi, aiga gaoi, kaufaavalea, ua tou maua mea i le igoa o Samoa. Ia, o le tala lena ma le upu lena A lau susuga ia Ainuu Iliganoa Litia Savainaea. Ia, ae Toleafoa, ia, ae tatou te le i o atu i se viiga o le Atua, ou te faatalofa atu i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, o le tama faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, a o le faauluuluga o le aiga malosi, se i vaeane foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Rooty Hill, a o le aao tusitusi o le Puleaga Faa-Katoliko Samoa i Parramatta. Malo lava le soifua manuia, malo le tautua atunuu Toleafoa. Faamalulu atu foi i lau Afioga i le Tapaau Faasisina, ia, ua e faafofoga mai foi ua ese le mea ua kaga i ai le vaa o Ainuu. Ia, ua le lava foi e Ainuu ia kilokilo i mea pepelo ia mea ai gagaoi. Malo soifua manuia Toleafoa. Ia, malo foi soifua ma le lagi e mama. Lena ua uma ona e faatalofa foi i le paia lasilasi o le tatou mafutaga. Ia, o le Aso Sa lenei o le Aso Sa o Tivamesi. O le Aso Sa nei e uma loa le Aso Sa o le Toetua o Iesu, ia ona faapena loa ona tatou agai atu loa i le faasologa foi. Ia, manaia lava agaga o lenei Aso Sa, tusa foi ma tulaga i lau faatalofa foi i le faafofoga a le mamalu o le atunuu. Ia, lena, maea foi o tulaga sili lea ona taulia o le tatou mafutaga, o le tatou faatalofa lea i tatou paaga. Ia, o lea foi ua faaali foi lou faasea i luga o le tatou polokalame. Ia, maua pea le onosai i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. Leai, o le agaga lava ia o Toleafoa ma le tatou mafutaga, ia, e te mafaufau foi, ia, o ai matou te tua atu i ai, ia, o lau Afioga lava o lo o faapena ona taitaia le tatou Maota. Ia, afai foi e se tulaga faapena, ia, e manatu foi, ia, se isi itu i nuu, ia, e leai ni tagata pepelo o faalogologo ia tatou, na o tagata e o e faaleaga le tatou polokalame, ia, la e silasila le alofa ma le agalelei o le Atua i mea o lo o fai, ia e tuaifuaina, o a uma tulaga o lo o faapena ona pepesi mai luga o upega tafailagi, aemaise polokalame faaleaga mai foi i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. Ia o le faaleaga lava ia te oe, faaleaga foi lena ia matou, faapena foi ia i tatou uma lava. O tatou i ai i le vaitaimi o le matua tele lava o le tau faaleaga i luga o upega tafailagi, mafua mai lava i le tatou faigamalo o lo o tulai mai nei. O le mea lea, ia, mau pea le toovae i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota, tatou agai i luma, faasolosolo pea le tatou polokalame. Ia na se leo faatauvaa lena, Toleafoa, faamalulu atu foi i le mamalu o le atunuu. Ia, o lea ua i ai tatou polokalame faatopetope, pei ona tatou faatalitali ai foi le fetalaiga ia Mulioo, se tasi foi o tele o tala e fai ia Mulioo pei foi o lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. E faapena lava le mea, mo ni avanoa tatou te faaleo atu ai, o a ni mea, ia tatou onosai uma lava tatou, le agaga lena o le tatou finau. Ia, faafeiloai atu lea i lau Afioga i le Tamaitai o le Maota i lenei itula o le afiafi. Malo, taufai faamalo ma feofoofotai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Talitonu foi, ia, ua uma ona ou faatulou lava ma faa i le mamalu o le atunuu. Ae leaga e tatau lava ona ou tautala i le au mea gaoi ma le au mea kalapepelo ia e makamaka mai, faaleaga le tatou polokalame. Mike, aemaise viiga o le Atua tatou felosipi faatasi ai ma le tatou au matamata, ia, soo loa ma le tatou polokalame ma le fetalaiga ia Mulioo. Sauni! Tai! Ata! Alu! 4 minute ua tea i nei le itula e 4 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na tatou feiloai ai lenei itula o le aoauli mai i le Ekalesia Katoliko Samoa i Siufaga i Falelatai pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Momoli le faamalo ma le faafetai tele i lenei itula o le taimi, ia ona o le tou agalelei foi mo le Afioga i le ataatanoa o le tiasa, pei foi ona faatagi atu i le aso ananafi se tatou meaalofa mo le ataatanoa o le tiasa. Na tatou mafuta mai lava i le 2019 ma le ataatanoa o le tiasa, ia lea faatoa taumafai se meaalofa ia e tali atu ai foi lona agalelei mai tatou mafutaga e ala i talafou i lea aso ma lea aso pei ona tatou mafuta ai. Momoli la le faafetai, na o le 2 lava vaiaso lea e fai ai se tatou meaalofa mo lana afioga i le ataatanoa le tiasa, ia ona toe maua foi lea, ia o ai lava ua mafai o lena, o oe nei, o au taeao, pei o lea tala, ia lea na amata i le Maota Samoa, viiga o le Atua i le $500, pea foi ia le taupou ia Miti Edwards e $1,000, le fetalaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu Tito e $100, pea foi le afioga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Moli $300. Oka se meaalofa i ngā kele ua $1,900, $1,900 lea ua tatou maua i lenei itula o le taimi. Momoli le faafetai tele mo outou uma lava na agalelei mai mo lenei foi faamoemoe ua tau amata. Ia, uma loa le vaiaso lea o le a sau, toe tasi vaiaso totoe o le vaiaso lea, ia ona faamutaina foi lea o lea foi faiga meaalofa mo le afioga i le ataatanoa o le tiasa. O le a lava se mea ua tatou maua, ia tau lava ina faitau ane ai mua ma vea e pei ona Pei o tamaiti mai le pea. Matalia foi le nuu lea mai ai mua ma vea. Ah, o le agaga maualuga ai nuu lea ua e ua e saunoa foi e tusa ma tulaga ae le i maua le tatou avanoa ma le ma le fetalaiga ia Molioo. Ah, ia e faafetai ai lava ai nuu ua ua ae foi se tofa ma se faautautaga loto ia faapena foi silasila manino i le Atua i lau Afioga e tusa foi ma tulaga ua afea ai foi le le uso foi ia Ataatanoa Tesa. Ia, manatua foi ia Pinale Ataatanoa Tesa, ia, mea moni lava ma le faamaoni le faafofoga mai tama ma tina matutua aemaise tatou i le tatou polokalame lenei. O Ataatanoa Tesa, o ia lenei na taliaina le faatofalaiga o le Maota o Samoa Viiga i le Atua i le uluai taimi i le 2002. 2012 na malaga i Samoa, o ia foi lea na ia, sa ia pulea le TV a Tolu i lena taimi, ia na ia faasalalauina ia polokalame a le Maota Samoa, na tau amata ai lenei taumafaiga. Peitai ane na toe motusia lea o le ma mafutaga ma le Ataatanoa Tesa ina ua afaina foi le itu foi tau soifua maloloina, ia na ma toe mafuta ai loa lea i le 2018, 2019, na toe join mai loa Atanoa i totonu, faaauau pea le ma polokalame lenei o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, e faaautu lava viiga o le Atua. Ia i tulaga va i sini maua ma le Afioga i le Ataatanoa Tesa, ona o Ataatanoa Tesa o se tusitala e le gata ua matua i le galuega, a o se tagata faalogia foi i mea tau tusitala i Samoa, o ia ua foi ni tofi tetele i totonu o mea faatusitala, malamalama lelei Ataatanoa. O ia lea na, ia o le tasi mea sini taua ia Ataatanoa Tesa, ia o ia o se tusitala, ana leai Ataatanoa Tesa, ia e le mafuta tatou ma le Afioga i le Taitai Sili. Mea moni ana ma le faamaoni a NU. A o fesootaiga uma lava sa fesootai atu ai le tatou polokalame Ataatanoa Tesa, ia o lima ia ma vae o le Maota o Samoa, aemaise lava tama ma tina matutua. E leai se agaga finale sa i ai, o le agaga fiafia ua afea a NU. Sa i ai le agaga maualuga o le galuega a le Ataatanoa Tesa ia e totogi i le lagi. Ia, ae i ai foi le manatu foi, ia a vaai nei i le galuega o lo o fai nei e Ataatanoa Tesa, e le gata o le aumai o tala e counter ai tala pepelo ia mai Samoa, a o le galuega a Atanoa e fai maeaea. E faatoa misi lava ona i ai lava se mea ua le mafai, ua le malofia faatoa misi ai le Ataatanoa Tesa. Le isi mea, o le alu o le Ataatanoa pe afio atu foi oe i le mea o lo o i ai le Afioga i le Taitai Sili, pe telefoni, pe lau afitusi, po o le laptop e alu ma ia, e alu lava e fai le auaunaga aua outou. It's not for me po o NU, it's for you guys, lona uiga mo outou uma lava, lea e auauna ai le Ataatanoa Tesa. La ua faafetai lena NU, Sa ou le manatu lava e te afea le tulaga lea aua e te iloa foi o atatanoa lava o Toleafoa lava lena i le maua mafutaga ua uma ona ma commit ai, ae faafetai tele lava. O le mea sili, e le o lua mea atatanoa. A o le agaga lea e taumafai finale, ia malamalama po o le a le role a Tatanoa Tesa i totonu o le tatou mafutaga. Ia, o le tulaga lena e i ai. Mai lava i le amataga o fesootai ma le Afioga i le Professor Afoa, o lo o faaauau pea foi le tatou faigamalo ma le Professor. Lea ua tatou oo mai ia Atatanoa Tesa, ia, sili ona taua, o vae ia ma lima o le tatou polokalame. Aua ana leai nei Atatanoa Tesa, e matua faigata ia au ainuu ona ou alu i Samoa e sue mai se isi. A o le taimi nei la, ia o maua, e le gata o vae a o lima, a, e lua mea la e feoai ma... Faafetai ia Toleafoa, ia faafofoga mai foi le mamalu o le atunuu, e momoli atu lava le faafetai lagolago mai, ia lea faatoa tasi le aso ma le afa aso lea na fai ai, ia lea o le a maua le tatou $2,000, lea ua $1,900 le tou aao agalelei. Ia, e moni foi ae Toleafoa, na ou lagona lava le loto alofa i le ataata noa o le tesa. Ia ae paga lea, ia e leai se tupe a ainuu o i ai i lea taimi. Ia, ina ua ave le tupe i le Afioga i le Taitai Sili, ia faapea foi ia, ia le le tatou hero le polokalame, ia, a o la e tu ai ia, ia le ataata noa o le tesa lea na alu fai mai le fesootaiga ma le Afioga i le Taitai Sili. Ia, talitonu foi, ia, o lagona lava o ataata noa, o tatou lava o ia foi lena. O lona agaga faafetai foi ona ua afea e le Maota Samoa ma ana paaga uma, ia le Afioga i le Taitai Sili faapea foi le hero. Ia, e viia ai le Atua, ia, ona o le finagalo mama foi o le ataata noa o le tesa. Ia, lea la ua nofonofo lava ua le mafai lava ona ou faatalia na omi i totonu le agaga alofa, ia lea ua te i ua faaleo atu loa le agaga i le aso ananafi, ia se i agalelei mai le ataata noa o le tesa. Momoli faafetai tele lava ia te outou uma, ia le agalelei mai mo le tatou le Afioga i le ataata noa o le tesa, ia tusa ai ma le tatou mafutaga mai le 2019 seia oo mai le 23. Ia, a o lea faatoa tau i ai se se tatou fuafuaga mo ia. I le agaga faaaloalo la e faafeiloai foi le mafuta mai, lea ua mafuta mai le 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 fetalaiga ia Molioo. Se i o ae la Molioo agai i le tatou TV tele lea i luma. Tau fai atu Molioo, le tau pogisa mai le mea. Molioo, pei lava na e tau pogisa mai le Mike. A na ua tuu lana pola. Mike. Ia, malo lava le onosai mai le mamalu o le atunuu. Faafetai foi le agalelei mai. Se i tau tu ifo lava le tatou video lea agai i le fetalaiga. Molioo, e onosai mai lau fetalaiga se i tau tuu mai lou ata lalelei i luma i le tatou TV tele lea. Malo foi le mafuta mai i lau fetalaiga a Namulauulu Isaia Aiono, malo le mafuta mai i lenei foi itula, faapea foi Miti Edwards, ia aemaise foi na momoli atu le faafetai tele lava i le fetalaiga ia Asiata Katuimauga, faafetai foi le fesoasoani mai ma timai mai foi, tusa ai foi ma le afa lea na agi atu nei i le amataga o le tatou polokalame. Ia Asiata, ia, a o au ia e uma atu lava upu ma uma atu ai foi lava le faaletonu lea sa i le mafaufau. Ia ae masani alii ta vaai atu, pei o le faiga o le a igoa mai i luga le ata o le Afioga i le Taitai Sili, ia ae leai lava ni mea faapea na tutupu, ua latou fetagofi lava latou fai ia mea le mafaufau ma le migao i luga o le tatou polokalame. Lea la ua mafuta mai le fetalaiga ia Molioo i le agaga faaaloalo e faafeiloai atu foi i lenei itula o le afiafi. Oka, ua atili ai le ika o le fili ia te oe Molioo i lou aulelei, Manaia mai foi. O le moni o lea tau pogisa mai atu lou, a, pe mafai na. La ua uma na toso le pola ia ae. I. Ia. Leai e niu. Leaga e tatau ona special moli o luga le, a. Ia, a ua pogisa mai, ia, tatou feagai foi lea ma ni mea. Ia, e faamalulu atu ai foi i le fetalaiga ia faafetai tele lava i lau fetalaiga Asiata, tai mo tuualalo, faafetai foi le lagolago mai i le tatou polokalame. Ia, agaga faaaloalo e faafeiloai i lau fetalaiga Molioo, malo lava le soifua manuia, malo le folau, malo foi le onosai, malo le tautua atunuu. Ia, ua tilotilo atu foi i le lalelei mai foi o lena itu Melepone, ia viia le Alii. Fanau lava a le Atua ia e aulelei lava le fanau a le Atua. Leaga e faaaulelei e le Atua lana fanau. Ia, faafetai Toleafoa ma Ainuu, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ou te faatalofa atu i lenei itula o le o le aso Sapati o si ai tatou Alii Faaola. Ia, malo le folau foi i lenei vaiaso i tiute ma faiva, ia aemaise foi o galuega sa tatou feagai ai i lenei vaiaso ua tea atu. Moi lelei. Ia, e faafetai le alofa ma le agalelei o le Atua ua toe maua foi lenei avanoa tatou te faasoa ai foi i nisi o mataupu, po o le a foi se tulaga tatou te talatalanoa i ai. Malo le soifua maua Toleafoa ma Ainuu. Ia, malo foi le soifua ma le lagi manuia i lau fetalaiga Molioo. Ia, o lau afioga foi o le faipisinisi, ia, lau silafia foi i le atunuu, tele foi ia o vaega ua e fesoasoani e le gata i Vaega Faaupufai, ia, ae o lo o faapena foi ona fesoasoani i le mamalu o le atunuu, ia, aua le faatauina foi o taavale, ia, ma ua faaleagaina ai foi ia lou tagata i se taumafaiga alofa ua e faia mo le atunuu, ia, ae ua aumai ai foi ia tagata foi na le faaleaga, ia, ae meai se mea o i ai. Lea toeitiiti lava tatou ese ma le, ma le vaega lea. Ae talu ai, ia, ona o le tulaga foi ua mafua ai ona valaaulia foi ia lau fetalaiga i le faipisinisi Molioo, te susu mai, ona e i ai foi nai mea matautia i luga o upega tafailagi, ua matou vaai atu i le la vaiaso, aemaise foi lava na tatou agai atu i le aso malolo o le tatou. Sa i ai se faatalatalanoaga foi o lau fetalaiga Molioo, ia ma sou valaaulia faapitoa foi mai se tasi foi o polokalame. Ia, ae pei la ua vaai atu, e le i maua tele se tala, sa fia fai foi se tala i le la vaiaso, ae faai atu, manaia la se i maliu mai pea Molioo, ia ae se i faafofoga foi le Maota o Samoa viiga i le Atua. Ia, o le a foi se mea, o le a le mea na tupu Molioo faamolemole ma faaaloalo? Ia, faafetai Toleafoa mo le mo le tulaga ma le ma le faafesili foi. E, o le a foi, manatu, masalo, manatua foi o le a foi, o le aso Sa lea na tea atu nei sa fai ai le ta le ta tala faatalanoaga. I. Sa faasoa ai foi o nisi o mataupu taua foi o lo o aafia ai si o tatou atunuu, tulaga lea i konekarate po o poloketi ia ua ia ia ua ua maua foi e Saina i tulaga ia o auala ma mea faapena i si o tatou atunuu. I. Uma la talanoaga i le Aso Sa, ia a o le taeao la o le aso le aso Gafua, a, le aso lea o le Easter Monday, le aso malolo foi o si o tatou faamanatu ai le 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 Easter. Ia, ke ala le taeao nga i le i le fesootai mai la o o le susuga lea ia Pulotu, a. I. Fesootai mai ia te au, text mai ma valaau mai pe maua se avanoa ma te ou te alu atu i luga o lana polokalame. I. Ia, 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 o au e faale alu tele i le polokalame lea ae o le tulaga na ou fesili, na ou faafesiligia ai Pulotu, po o le a se mataupu e fia talanoa ai, e mafua ai ona fesootai mai, ae fai mai e fia talanoa la i le mea lea na ta fia faasoa i le mataupu lea na ta talanoa ai. Fai atu lea, ia ua lelei. Ona faapea lea, e manaia foi le avanoa ou te alu ai i luga o lana polokalame, ia e e avatu ai foi se manatu ma se Moi lelei. vaivaiga i le lenei mataupu ogaoga ua aafia ai si o tatou atunuu, aemaise lava i tatou alo ma tama fanau o lo o fai a latou kamupani i totonu o Samoa. Moi lelei. Tulaga lea fai auala. Pei la tulaga lea na ala ai ona ou fia alu i ai e fai le interview lea ona ou fai atu lea ua lelei. Ia, e tau mai le taimi ma ma foi, ma vaai po o le a le tulaga. Ia, ngā foi. Send mai lea o le link, a. I. Send mai, na lafo mai le pulotu mo le mea o le link faalele ou te fesootai atu ai ia ma text mai, o fai atu ua lelei. Ou te avanoa i se taimi lena po o le afa le 4. a. Afa le fa, ka le lima, a, a lea ou te faatalitali. Ia, e manatua foi aso faapena nei toe foa, ia o aso sa ou pisi lava i lea aso, nei foi nai tuatuagia i le afiafi. Moi lelei. Ae sa taumafai lava e faaavanoa lou taimi foi lele e talatalanoa ai foi i lea uso i faasoa i mataupu nei. A, ia. Moi lelei. E le o se isi foi, o se uso foi i lalo i nei, ia, e masani foi i ai. Moi lelei. Ae pei o le tulaga lena Toleafoa, faafofogaaga mai a si a tatou atunuu. Malo. Pei la ua manaia lea, lea ua malamalama ia lou uiga finale le faafofogaaga foi le mamalu o le paaga masani o le Maota Samoa Viiga o le Atua aemaise lava tama ma tina matutua. Lona uiga na valaaulia oe e le afioga ia po o le susuga foi po o le afioga foi ia Pulotu, ia po o le pakalame foi lea a le susuga ia Pulotu, na valaaulia mai oe Molioo le sao lea a. Ia, Ia, o lea lelei. Toleafoa. Ia, lea lava manino le tulaga lena. I, Ia, pei o le tulaga lena e te ua fa, you know, e ese lelei lava Molioo le maioio lelei, maioio lelei leaga lea ua tele ia le taufaaleaga i lau fetalaiga i luga o le luga o upega tafailagi. Lea la lea na avatu ai le fesili, lona uiga o lea na valaaulia mai oe le fetalaiga ia Pulotu po o le susuga foi ia Pulotu, ia lea la ua e talia le manao. Ia, e i ai mea ia Molioo faapea, na alu alu le lua polokalame ae te i ua taofi atu oe. Ia, aua e moni lava foi na le na mauina foi nai ma ou tilotilo foi i ai, ou te le mautinoa. O le a tonu le mea e taofi atu ai oe, a o lea e te fetalai e uiga foi i le mataupu na manao e te alu atu ai i luga o le ea e te lua talatalanoa? Ia, faafetai Toleafoa mo le faafesili. I. Ia, o le, o le tulaga ia i le ma faatalanoaga. I. Ia, pei ona ou fai atu. Send mai le link, ia, ou alu atu loa, ia, ou amata le ma talanoaga ma lau tama pulotu. Ia, o au la, ia, o lea lava ou te talanoa agai i le mataupu. A, o lea lava ou te faasoa au ia agai i le mataupu. I. Ua alu lava le ma talanoaga. A, o fesili mai, ia, e umi lava ou faamatala, ia, ia, aemaise lava la le, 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 le mataupu ogaoga lea pei ona aafia ai nai a tatou alo ma tamafanau. A, I. ua, ua alu, alu, alu lava la le ma interview. A ua ou te i la le toe fesili mai o Pulotu ia te au, a, o le alii lea. A, I. ua alu alu pe ua 20 minute ea talu ona alu le ma interview. A, ae ua ou te i le toe fesili mai pe, ua ou te i le toe fesili mai pe sa ou palauvale i luga o lana polokalame. Vae atu lava le faafofogaaga mai a si o tatou atunuu. I. Vae atu foi le Aso Sapati o si tatou Alii Faaola. Moi. Ua ou te i la le fesili mai pe sa ou palauvale. A. I. Ou fai atu lea i ai. Ua ou te i le fesili mai, ou fai atu, leai. A, la e manino lava lau fai atu ou te le i, te le i fai se tala masoa po ou te lafo se upu masoa po ou te laulauvavale foi i le atunuu. A. I. Ia la e fai mai. O au la alii Toleafoa. I. Faatolu au fai atu leai ou te le i palauvale. A la e fesili mai. A. I. Oso la ma lou ita. A. I. Aua ou te le iloa le tama pe malamalama i le faa-Samoa po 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 te faasaina atu i ai. O lea ou te fai atu lava e leai ou te le i palauvale. A la e fai mai. A, a la e fesili mai. O le, o le tulaga lena, e a foi, na ou fai lea i ai, a, e faagasolo le ma, le ma polokalame, a, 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 pe a fai e, a, a i ai foi se upu ua sasi, na ou taumafai foi lea e faamatala atu i ai, ma ou fai atu i ai, e faagasolo le polokalame. A la e fesili mai lava, fai atu, Pulotu, a e manao e faauma le ta polokalame, manino lava au tala na fai i ai, faauma. A, ou te le popole foi i sana polokalame, aua o ia na usu, a, o ia na usu, o ia na valaau mai ia te au ou te alu atu i luga o lana polokalame. O le, o le tulaga la lena, pei o le, o le, o le mea lena ua faateia au i le toe fesili mai, a ua leva ona pasi i luma le taimi, le mea lea e fesili mai ai, le, le vaega lea o le ma faatalanoaga, ua leva ona pasi, ua leva ona tea. Afai la sa i ai se upu sa ou faaaogaina, a, aua ia te au ia, se uma ou faamatala atu le tulaga lea. Afai sa faalogo mai loa i le taimi lea o lea e fai atu sau upu pe ou te faaaogaina atu se upu sese po o le a lava le tulaga, sa tatau lava ona fesili mai i le taimi lea ia te au. A, Moe lelei. Ae le o le alu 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 toeitiiti afa le interview, ae toe fesili mai. A, ou te, ou te manatu o le a foi, o tagata ia e, a, pei e tusitusi atu i luga o lana, o lana polokalame, ai ua faitau i ai le alii tusitusiga, a, ai ua faapea atu tagata, o la sa, a, vae atu lava faafofogaaga mai a si o tatou atunuu, o la sa palauvale Molioo i luga o lau polokalame. E pei la o i ina le aumai ai lona, a, ae ia te au ia, A faapea na faalogo mai loa i le taimi lea na, a, le taimi lea sa ou fai ai se, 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 se tala po o se, se lafo ai se upu, sa tatau loa ona taofi i ina le polokalame ma fesili mai ia te au. Moi lelei. I. Ia le telefoni e lagona ai le faanoanoa i nei tagata. A. Moi lelei. E le iloa po o le a le mea e ala ai ona o e fai latou polokalame pe a pe afai e le mafai ona ona puipui i a latou latou malo po o latou guest. Moi lelei. Polokalame. E tatau foi ona puipui na i lana polokalame ma puipui mai ia te au, aua o au o le o au o lana malo na na talosaga mai ou te alu atu i luga o lana polokalame. Malie la. Ae e leai se mea ua leva ona alu le ma polokalame, ua leva ona toeitiiti uma le polokalame ae toe fesili mai. A. I. E lagona lava le faanoanoa, ou te le malamalama foi i nei ituaiga ituaiga tagata. Moi lelei. Ia, o le agaga fiafia lava lea ua malamalama, lea ua amata ona malamalama le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu. Aua o tagata ia i lea ou te iloa, ia o tagata ia o lea ua faia nei mea o le taufaaleaga. Ae faamalulu atu foi muli o lau oo atu lava i nai mea ia, e ao ona malamalama, motu le pa ua silafia e pei o le fetalaiga na gataifale. O le tulaga lea e i ai nei, o lea la ua aliali mai, e leai sou palauvale na fai ia Pulotu, a, e leai foi sou palauvale na fai ia Pulotu, po o se isi foi o le au faafofoga. A, faasao mai le tulaga lea, aua o le mea lenei, pei e foliga mai ua liliu e tagata nei i le agaga o lo o e taumafai e faamatala lou mau. Aua o le mea lena na manao Pulotu e te alu atu i luga o le polokalame, e faamatala le mea lea na faalogologo i le tatou polokalame talu ai. Le ala foi lena e le tuumamaina ai foi Toleafoa, leaga ou te manatu e ao foi ona ou faamalamalama atu i tulaga o mea nei o faatusitala, o mea foi o polokalame, e muamua e live le polokalame Molioo, a i ai se mea ua sese finale, ia e mafai lava la ona taofi ae le i alu i luga o le ea. Pe a nai nai sekone foi na le delay ai i luga o le ea. Pe foi o le mea lea e i ai nei, pe ou te tautala atu pe nai sekone faatoa alu i luga o le ea lau tala lea e fai atu. O le galuega foi lena a le inisinia ia Mike lea e fai nei, o le puipuia o nai mea e vaai atu faalogo loa Mike e i ai se mea faaletonu, gafa ma lana galuega tau o le production. Tago loa ia lea o omi, le mafai loa ona alu i luga o le ea, ona toe sau lea skip thing le pei o tulaga faapena. Ia, a o lea la ou te vaai atu nei, e toeitiiti fia, fia minute talu ona uma ona e saunoa ma e fetalai. Lona uiga la, o tagata ia e faia le polokalame a Pulotu, o tagata la e faalogologo mai. Ia, e oo mai latou komeni i luga, ua pasi le taimi. Lona uiga e pue atu ua e sikoa. Sa i ai la lou manatu, mea faapenei Molioo, lea la ua manino atu, e le i te le i palauvale i luga ia le susuga ia Pulotu, e te le i palauvale foi i se isi o lau faafofoga, a. O lea na fai lau faamatalaga e uiga i le mataupu o lou tali lea e ave. A, lona uiga, o la lava e fai lau tali. O, o le mea la lea e fai mai nei, a, pei foliga mai o se upu faapalagi. Lona uiga, ai ni palagi mea ia e a, faalogologo mai, a, o Samoa. Se i a se o vaai atu se palagi, o alu atu foi i luga o le polokalame a Samoa e faalogologo ai, aua e le, aua e le malamalama i le faa-Samoa. A Molioo, a, se i ta talanoa ai foi i le uiga o le, o le mea se i, se i tau malamalama foi le au faafofoga. Lona uiga la, o se palagi valea o le alu atu faalogologo i le faa-Samoa, faa-Samoa, ai e se tamai, a, ia, lona uiga la, o le toatele o tagata ia na komeni atu ia Pulotu, lona uiga e le malamalama i le faapalagi. A, tailo i ai o sou manatu. Lona uiga, a na latou malamalama foi i le faapalagi, aua le o latou ni palagi, atonu e le o faasese ia Pulotu. Aua o le mea lenei, ua latou faasese le afioga i le, ia Pulotu, le susuga i le Tusitala ma le sui faasalalau. Ia, a lea o lea ua vaavaai atu Molioo, e i ai se, e i ai sou manatu na faalogologo mai ni palagi Molioo? Ae i toe fo. I. O matua le malamalama i tagata nei sole. I. Ia, o le ua o kipi fale le mea o le o lau tala lea na fai. Ah. I. Ua kipi la na o lau tala lea na fai ma le tala Pulotu. Ae tuu luga o le social media fale le pe ua faaleaga ia. Ah. I. A o le, a le, o le, o le, o le mea ia le i Toleafoa, a, i mea nei o, o, o talanoaga faapenei, pei o le ta talanoa, o lea ta talanoa faasamsamanoa, a. I. O lea ta talanoa fana le i upu tuusao, a. I. Ae alu foi la i luga o polokalame a tama matutua ia nei Ausetalia, tagata mea e tau o le professional media, a. I. Le i Alan Jones, o John Laws, o tagata nei, a. E, ae faalogologo i talanoa a le aualii ia e a foi. E, e a foi. E talanoa lava i upu tuusao, e talanoa lava i gagana o aso uma. I, po o le gagana lea e faaaoga e le Afioga ia Papa Stui po o le Taitai Sili, a, le gagana tuusao. Gagana e aso uma, upu tuusao. Tatou te le o mamao i tua i ni alagaupu ma tau fai ni alagaupu ma tau mao upu i totonu o talatalanoaga faapenei. E te talanoa i upu a le gagana i aso uma. A. O le taimi la lea sa amata ai Pulotu, o le upu ia, a, mo le mo le faamalamalamaga i si o tatou atunuu, aemaise foi le aufaafofoga, o le upu, a. Tai pei se upu foi lea slang, a, slang word, a. O se upu, a, e, i le faa-Peretania lea e tau o le, o le, o le slang adjective, a, e, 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 e faauiga ai se nauna, a, e lelei lava le faalogologo mai o tagata nei o le, tagata nei o le fasa, a, tagata nei e lagolagoina, tagata nei. A lea la fai atu le aoaiga i le, a, o lea la faamalamalama atu i ai, aua ou te iloa tagata nei pulotu, a, sorry Toleafoa, a, e sili ai pe a toe o e, a, toe aooga, toe faitau le, le A, E, I, O, U, a, ia malamalama, a. Aua o le gagana sa ou faaaogaina, o le faamatalaina lea o le tupe, a, o le ogaoga o le tupe, a, e faatatau agai i le tupe. Pei se mea fai le slang word e express ai le tele tele o le tupe, a. E fai na ou faapea atu, it's a lot of crazy money, a. Mo i lelei. Bloody lot of money, like, faapena gagana o aso uma, a. It's a hell of a lot of money, a. Mo. E tatau la ona malamalama ai tagata nei, o le mea o le slang, a. O le mea o le slang word. E eseese mamao le mea e tau o le slang word. Ma le swear word, a. Mo i lelei. A, o le slang lea sa faaaogaina e faamatala ai le tupe lea. A. Ia lea ua oo mai ma fai mai ua laulauvavale mo le oo ia Samoa. A. Ioe. Ua laulauvavale mo le oo ia Samoa. A lea ou te fai atu, o le ogaoga o le tupe. A. O le ogaoga o le tupe, tusa o lea ou te express ina le tele tele o le tupe. A, it's a lot of money. A, tele tele tupe. E so o se ituaiga upu lava la e faaaoga faa-slang. E faamatala ai le mea lea. A. O lea ou te ata e faafetai, faafetai ia te oe a Finale a Mulio. O lea e pei e foliga mai, o le matua toatele o tagata e fia toe faalogologo ia te oe. Ioe. E tatau foi la ona fiafia ia Pulotu, a, ua tele tagata e toe fia faalogologo ina ua e susu atu i luga o lona polokalame. Sa tatau la ia Pulotu ona puipui lelei ia te oe. Sa tatau foi ona na talia foi mea nei polokalame. E i ai foi se tasi o uso faasalalau foi sa sau foi i luga o le polokalame, ia sa atoa lelei le afa itula ua fai le ma talanoaga ae le i fai le polokalame. Ia na ou avea uma ai lava mea e faasa i luga o le polokalame, po o a ni mea ou te iloa e le tatau ona na saunoa i luga o le polokalame, sa fai uma lava e au mea uma na, ae le i sau i luga o le polokalame. O le mea lena e te vaai ai Molioo, e le taitai ou faataga se isi e sau i luga o le polokalame. Ona la o tulaga ia faapenei, leaga e faigata ia te au tama ma tina matutua o lo o faafofoga i le Maota o Samoa Viiga le Atua. Na o best lava mea ou te avea i ai. A, na o mea sili lava, mea e mafai ona ou faia e sili, e ave i le mamalu o le atunuu. Mea foi lea na e te maliu mai ai, aua ou te iloa, o oe le isi tagata e tautala i le moni ma le faamaoni, o oe le isi tagata o lo o i ai le toa o le atunuu. Ia lea la ua e sau nei faamatala lou meaalofa ia ma lau le iloaina, e ia tumu i palagi le polokalame lea. Ia, a o le mea lea e fai atu, ailoga la malamalama i le mea atoa lea na e faamatala pe faapea na o le tasi lava le upu palagi la e malamalama ai. A o le i saunoa mai lau fetalaiga Molioo, ua ou manatua lava le fanau foi a le isi faifeau, faifeau Metotisi. E, ua, na, na omai la i inei, omai i inei e toalua tamaiti. Oka, leaga lava tamaiti e ula vavale ae o le totoa foi ia o loto o tamaiti. Ia, a oo nei la ina tau ai misa, ia, ia, tulou foi faafofoga mai a Samoa, na o le fa, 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 a. Ia oso atu loa foi la ma lou tuagane fai, shh, ka pugipugi lou, galua mai nei ia i Samoa, e omai lava le aualii ma matutua na omai lava faigaluega loa. Galua mai nei ia mai Samoa o na o le na o le ka ma le ma le u ma le a ae fai mai ia le tala i mea ka tou tautala ia o a ngā mea o fa fa fai mai se leai uncle se o i nei palagi ou te faalogo ai i falefaigaluega o le fa fa ale malo Maliao. Ioe, ia lea la ta see atu i le tulaga lea. O le tulaga la lea manao e fesiligia, Aua o lea o le a fai lau faatusatusaga. E i ai le tagata na vili, e i ai le tina na ia Ata, tulou a Ata, Ata ua faafofoga mai, faamalulu atu au i si ou tina ua tau lou suafa. E i ai le tina ia Ata na vili i le polokalame o le Susuga ia Savea, a, ia ona tali mai lea o Savea, talofa, fai mai, Savea, o, o Ata. Ia, ona faapena lea, ona faapena lea ona faapea mai loa le Savea, ia, ua lelei. Ia mai, se i, se i uma mai, leai, lea ua uma, mo le avanoa. Ia, Savea, vaai oe i lou meaai gaoi. Leai, fai mai Ata, Savea, kapugi lou gutu lou meaai gaoi. O lea la tau fai atu faatusatusaga a le Maota o Samoa Viiga i le Atua. O le mea lena e tatau ona fire mai ai le atunuu. Ioe, mea faapena. Ia, ae sa tatau ona fai atu se palagi ia te oe. A. Ia, ae o lea ua vaai mai nei, o lea ua faasea mai tagata nei, ae le malamalama i le upu palagi. O se luma e tauave pea nei tagata. A. Ia, ua avatu i luma o le faamasinoga. A. E muamua faafesili ai le faamasino, o ai oe, se Samoa po o se palagi? Ia e tali mai loa o le Samoa mai, a o le a lou malamalama i le upu lea lea e te fai mai ai? Ia tali atu ma le isi fesili, na fai atu ia oe pe na fai atu i le atunuu pe o ai na fai ai? Ia alu atu loa, ia alu atu loa loia, na faamatala le mau a Molioo. Ia, na uma loa le case, o ai na palavale Molioo? E le i palavale Molioo i se isi. Mea na te iloa ai, e tatau lava i le susuga ia Pulotu na sau e faamalulu i le atunuu. Lea ua faaleagaina lou igoa i luga o upega tafailagi. Ma faatoese ia Molioo. Ia leaga o lona polokalame. O lona polokalame lea ua faaleaga ai le. Faatoese muamua ia Molioo ma faamalulu loa lea i le mamalu o le atunuu. Ioe, aua a fai atu nei le Molioo ae tatala mai e koga tetele Molioo la e taofi. I, ia lelei. Ia, saunoa mai. O le, o le faigata o tagata nei e, a, tagata nei matamata atu ai i le polokalame lea a le aualii ia, a. I. Tāna, e pogisa tele o latou mafaufau. A, e, Mai lelei. Laitiiti lava le mea la e tilotilo i ai. O le tele o le mea lea sa ou talanoa ai. A. I. A lea ua oo igi mai ngā nei tama'i mea. A. I. Ia, a ua leva ona tea le taimi na fai ai. Ou te le iloa le alii lea o Pulotu po o le a le mea na toe taofi ai le ma talanoaga. O le manaia ia o le ma talanoaga. Ou te iloa foi e i ai foi ni fesili, ni ana fesili taua o totoe i le ma faatalanoaga i lena afiafi. Ae ua tea le toe fai mai ia au. A ua leva ona tea le taimi na fai ai le tala lea. A. O le faigata lea i tagata nei, aua e, a, e oo foi la i latou faipule ia e, a, e taitai ma taitai o latou i mea ia e o e lagolago ma tulaga faapena. Tai te fiu lava e faasao atu, a, e fiu lava e fai atu, o le commemorate, commemorate, a, ia la e fai mai, o le commemorate, a. E fiu, a, e fiu e, e fiu e, e faasaosao atu, lea o le tauga sao a le upu Toleafoa le commemorate, a, faamanatu se mea fai le pe faa-Samoa, a, e faamanatu pei se upu fai. A lea fai mai o le commemorate, a. E mafai foi la ona ou faapea atu, o lea sa, o lea sa palauvale le faipule lea ia Samoa. Ioe, sa palauvale. O lea sa laulauvavale ia Samoa. Aua e le o le, e le o le commem, o le commemorate lea na tau e le, e le o manino lava le, a. Ioe. Le, le tauga o le upu i le, i, e mafai foi la ona tatou faapea atu, o lea sa laulauvavale le atunuu. Ioe. E oo foi la i le isi Minisita lea, a. Moi. Le isi Minisita lea o Tupe, a, e fai atu i ai, po o le a le tulaga o i ai le economic forecast o Samoa. A. Ia fai mai o la e timuga. E ese le forecast le, e ese le forecast le fesili atu ai le palagi. A. E ese le forecast la e faauiga e le, e le Minisita. A. E lelei lava ma le mea lea. A, o lea ua o tagata nei, ua o faamatua faauiga sese lava lau upu na fai. A. Moi lelei. Ua laulauvavale i luga o le polokalame. Ae ese, e ese le forecast la e talanoa mai ai, ese le forecast lea e talanoa mai ai. Ia, i. O le forecast la e, a le Toleafoa. I. O le forecast la e o ai le vaega lea, o le forecast pogisa. Ioe. O le forecast lea e moli o le forecast malamalama. E ala na, e ala na o fai faapena, ua faatoa uma nei foi lava ona ou sae, sa'i atu i le, i le, i latou faia foi o video a le Afioga i le Taitai Sili, lau Afioga a lau fetalaiga Molioo. Lea e faapena uma foi lava pei o lau fetalaiga. E ala na faapena, e loto leaga. Leaga latou te le mafaia lau fetalaiga Molioo, e fia feola, e gaoi. I, ai nuu, vaai o lea e faatalatanu ai au Molioo. Tu lou sa'i, tu lou sa'i i video na, se i uma pea le ma faatalatalanoaga ma le afioga i le faipisinisi. Ia, pei o le tulaga lena ua avatu ai foi se agaga foi lena le lagona foi lava le faanoanoa le loto ona o le Ia aua e faigofie lava ia le fesili e tuu atu foi i le susuga ia Pulotu, aisea mea na le taofia ai Molioo pe ana faapea e te talitonu o se palauvale le mea lea na fai e Molioo. Na la e te tau te talitonu ia tagata uma la na le taofia leaga la e te iloa e leai se afaina o mea uma lava la e sao le saunoaga. Ma e tatau foi ona e faamalulu i le atunuu o le a foi so outou faafofoga i le gagana foi na momoli atu ai le mau a le Malo, Ia, ua faamalie, o le agaga ia o le avatuga o le, ia, le agaga tuusao. Ia, pei e ta, faapena, faapena mo le tagata e iloa puipui lona tagata o valaaulia. A o valaaulia se tagata e sau i luga o le polokalame lenei, ia, te fai atu a foi o lea te molimau, e fai ai lana ula lole, e fai ai lana ula tupe, a, i luga o le polokalame. Aisea? O le taua ia te au, po o ai e susu mai luga o le, le Maota o Samoa, viiga le Atua, e fai ai le best o le Maota. A, aisea? Leaga o la e faafofoga le atunuu, o i foi e iloa ai e te alofa i le tagata lea e afio mai e te lua talatalanoa. Ia, na fai la sou ula tupe po o se mea faapena, pe i ai foi se mea na avatu mo oe e taui ai lou alu atu i luga o le polokalame. Ioe. O polokalame na ua li'i ia alii Tulafo. I, i. E manatua foi ia, ia Molioo Sumeo lea sa, ia, ia, a o soifua foi le, le susuga ia Molioo Sumeo. A, I. Sa, sa faigaluega la i le FM foi lele a, a ai foi ia Mapsua, a, I. Mapsua Rudolph Kyle, lea sa announce ai mo ia su. O tele lava la taimi e alu atu ai Molioo e, e faigaluega, a. I. E alu atu lava e faigaluega e, o tagata e faasoaava, a. I. E alu atu lava ia, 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 ia Sumeo e faigaluega e faasoaava, a. Olo le isi aso na, ia e le mafai lava la ona aveese ma Pusua aua e alu ese loa ia, ia Sumeo, ia, ou te lagona e le toe i ai nisi e faalogologo i lana leitio, a. I. O le isi aso na alu atu loa ia, ia Sumeo, ae pei lava la sa faasoaava foi sa ona foi ia, ia, ia Sumeo, fai loa e ia ma Pusua. Le a le mea alai na e, a, le a le mea alai na fai oga le faiga o au mea. Fai mai Sumeo. E la e lima Pusua, a. I. O le aualii kalakalanoa i luga o lau leitio, a. E pei lava lau kalakalanoa o le kamikiki fai lalo o le ulu, a. E igoa lau fagutulu ma ou kalakalanoa i ai. I. E igoa, e igoa lau fag, e igoa lau fagupulu ma ou kalakalanoa i pei lava lau kalakalanoa o le kamikiki fai le maketi, a. I. E kusa lelei ala, e kusa lelei ala ma le aualii ia, a. Ioe. O kapo ia. E fia polofesa ma le faiga mai o lakou show, ia kalagoa i ai, ia, ia la e kalagoa le tamaititi, la e maketi, ia. Ia ia la koko alaisa, ia ia la koko alaisa mo kalagoa i ai. Ia, o le tulaga Fina le Sini taua Molioo, ia lea ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu, ia ua malamalama foi, ia, ia o le isi la laasaga o le a tatou oo i ai, ia o le tatou o loa i luga o le Tulafono pe a faapea o le tulaga lena, leaga o lea ou te talitonu ua tele le faaleagaina o oe i luga o luga o le upega tafailagi, talu ai ona o le polokalame lea o le lea na lua talatalanoa ai. O lona uiga la e moni foi tatou te ataata lafoga le tatou talanoaga, ia ae tele le mea lea e fina le e tulai mai, ona o lea ua faaleagaina ai lau fetalaiga i luga o upega tafailagi. E i ai la le manatu maualuga lava foi lea Molioo, o le mafuaaga lena i le taua o le tatou faatalatalanoaga. Ia ua avea foi le faatalatalanoaga ma mea ua faaleagaina ai oe ma matou matauina foi se tasi foi o uso foi sa sau foi i luga o le polokalame lea, ia ua ua faaali ai ni ona manatu ua ou taua ai ma tulaga foi nale e le tatau ona oo i ai, your privacy ma tulaga foi nale o lou, a, e lagona lava la le faanoanoa, o i e iloa ai le tofamamao, silasila foi nale i ai, e le se mea o le a te i fua faamatala ai fua le tulaga pei o, pei la o le tulaga lea ua i ai nei, atonu ua faalogologo mai foi le susuga ia Pulotu, ia faamalulu atu foi Pulotu, toa le tai, ia o mea ia o i e iloa ai le tagata, O le tagata ia, o le tagata sao, ia e alu sao lava. Ia, ia peitai, ia ua alu atu latou lava i le taavale Molioo pasi e te le i taofia. Ia, lona uiga la, e i ai tagata ia e omai fai ia te oe e taofi. Ia, e le o se mea lelei, pe fai o au. Ae i ai lava, taimi lava e live ai le mea, e le mafai ona ofi mai se isi i lalo ia te au, tau mai ia te au le a le mea. Leaga o au uma lava e fifi uma ai lava mea uma nei. O le a se mea o i ai, ae tagata ua faaletonu ua ou iloa lelei, e le mafai ona alo i se mea. Ou te fai atu sao lava i le taimi nei, fai lava e au le faaiuga. Ia, a na pei ua faamasiasi ai oe i luga, talofa ia oe Molioo. ua lavea fuafuaga e le i fai misa. E maua foi lau, lau fetalaiga le toa. Ioe. Ke i ai moliu o ngā lapisi. Leai, e le ni lapisi, atonu lapisi au moliu, o le ni lapisi a Toleafoa. O le manatu a Toleafoa ia, e le tuumamaina. Leaga ou te vaai atu, e te alofa foi ia Molioo. Aua pei li Molioo le faiga mai e tagata i luga o ona o le mataupu lea Molioo. Ae malo lava le onosai. O le isi la fesili, na e agalelei ea i le Tusitala, o le a mea ua sau ai valaaulia atu oe pe te lua masani pe a? Ia, e le, e le vaitaimi, a. I. Tausaga ea na tea atu nei, pe ua tua, tea atu nei, ia. E i ai foi se tasi foi o tuafafine i lalo i nei i Melbourne. A. Sa ma talanoa ma le alii lea o Pulotu, a. Ma talatalanoa la ia, ia, o au foi ia, ou te, ou te fesoasoani lava i tagata, aemaise lava tagata o taumafai e fai latou, ni mea foi e, e a foi, e, i latou foi i galuega ma tulaga o le taumafai e promote foi lana ia polokalame. Sa ou fesoasoani i ai. Sa ma talanoa la ia, ou fai lea i ai. Fai mai, e manao e, e tu lana polokalame, tu tonu lava le ogatotonu i mea nei, i tulaga la nei polokiki, a, tulaga faapolokiki ma mataupu faapenei. Na ou fai lea i ai, manaia, Manaia lava ae fai lau show ae taumafai lava e te tu i le ogatotonu ae aumai uma itu e lua, a, both sides of the, both sides of the story ae, ae tu i le ogatotonu ma taumafai e faamalamalama i le atunuu. A, ia fai mai lea ua lelei. Ia, ona ou fai lea i ai, ia, pe a fesoasoani atu fealele i tulaga tau seleni, a, e fesoasoani atu i lau polokalame pe a i lea masina ma lea masina. Ae taumafai la e fai faalelei lau, lau show ma e, ma e tu lelei i le ogatotonu, ma aumai uma i tala o itu e lua, ae aua te, aua te alu i le isi itu po o le isi itu. Ia, na fai loa la ia, a, ave i ai foi i ai le fesoasoani ma, a, na taumafai foi i lea masina. Ae te vaai atu, e le tu lau tama i le ogatotonu ae pei e, a, pei e alu faaautafa foi lele alu o le tamaloa e le, a, a le alii e pei e, a, ou faapea, a, sole. Ia, na le toe fai loa lea i ai le fesoasoani lea sa, sa tuu e fai i le matou tuugatala lea sa fai. Pei la le tulaga lena Toleafoa, e sa, e, tagata nei e, sa ou fesoasoani foi i ai, a, e le o se isi. Ia. Ia, a o tagata foi, ia ua ilo vea i latou mea sa fai i totonu, a, totonu, a, e, e tatau lava la ona e tilotilo oe ia te oe, a, ae, e, aua le taumafai fealele, pa o lau vaai atu ina ua ou toe tilotilo i le polokalame, sa taumafai lava le alii ina ua taofi ae toe fesili mai a, ae taumafai e fai se mea fealele ou te lavea ai, a, ua toe taulamalama e lau tama ia, ia, ua toe taulamalama e le, e le tagata na talosaga mai i ai lana, lana malo faaaloalogia i luga o lana polokalame. A, e o lau tilotilo lea i ai. A, ae o le, o le tulaga lena e lagona ai le faanoanoa, a o tagata foi sa fesoasoani foi i ai. A, Moi lelei. E le isi tamai mataupu lea na ou fesootai atu i ai e sau e saini pepa ia na translate, a ua uma ona ave i ai le tupe. Ia, o le tulaga lena, e, e, e le o iloa e tagata ia e matamata atu, a, tilotilo atu ia, ia tagata. Lau agalelei, moi. Ina na o lau tala. E, e pei foi lele o lea ua komeni atu loa ma, ma tusi atu tagata nei, na te i lava lea ua taofi fua le polokalame. Ae ma le isi la mea Toleafoa, ua uma le ma polokalame. A, ai ua, a, faaloa atu ua au selasela foi lele ma, a, ua au selasela ina ua uma ona ma talanoa, a, faapea sole. A o lea ou te le i tamoe, lea na ona ou nofonofo lava. O lea ou te nofonofo, mai mai lau whisky, a, ua le aso malolo, a, a ua o la ua au selasela mai i luga o lana show, ma lea ua uma ona ma talanoa. Ia ua lelei, ou te iloa. Leaga lou nofonofo lava ma talatalanoa atu i ai. Ia. Ma le ua au selasela. Avatu loa lea o le isi toeaiina na, a, le isi toeaiina na talanoa. Ua le talanoa la i le mea lea. Ua le talanoa i le mea lea talanoa. A ua uma le itula atoa analyze lau, a, ua analyze, ua analyze atoa fai mai ou te alu ai fomai ma fai mai talanoa i tou mental health ma mea sa sa. Talanoa, talanoa ma mea, a talanoa mai o le pe o lau fai se la counseling session. Se la pe o ai Pe ua, ua cancel, ua cancel mai e si toeaina lea ia, ia pulotu. A ua leai o talanoa i le mea lea tau talanoa ai. O lea okay lava Molioo e leai ma se mea o afaina o le mafaufau o Molioo. I, faafetai foi lena tama ua ua oo tonu mai le taimi manaomia ai se fesoasoani. Ia, ae ui lea, e le uma le fia talatalanoa, e i ai le manatu, ua iloa foi mea faapenei ia Molioo, E i ai le talitonuga o le laau na fafau e Naamanu, toe tautau ai lava. A, atonu o se auala foi na faufau foi nale i lau fetalaiga. A, na leo malamalama. O lea foi ou te malamalama lelei i luga o mea o faasalalauga. Ia, e le, e le aoaia e Lapuaa Tamafaiga la foi e silafia ma manatu foi i ai le uso ia Pulotu. Le ala ia le talanoa a Toleafoa, e le o tatou nisi. A, Faamalulu i le atunuu, leaga e le ua tauvalea oe i luga o upega tafailagi, ona e mafua mai lana polokalame. Ia, ana le taofia e ia le polokalame, manu e leai lava se isi. E uma lava faamalulu mai le atunuu. O lo o avea lana ona taofia le polokalame, pei ua tau tau faaleaga mai. Lea la ua faaleaga ai oe tagata. E tatau lava ona toe sau Pulotu e toe faamalulu mai le atunuu ma faauma sina mea. Ae ae i ai le le number two o le ta talanoaga. Na ta faatali i lenei vaiaso, a, pe faatoese Pulotu i le atunuu. A le faatoese i le atunuu, ia ta toe mai foi i le vaiaso lea ta te o i le vaega lona lua. Ia, pei o le tulaga lena e avatu ai le avanoa i lau fetalaiga Molioo. Faafetai tele mo le valaauina faapitoa o lau fetalaiga e te sau e faamalamalama sia tamai mea gegefu, ia leaga o oe o le tagata o le malamalama, a o le vaega lea o tagata pogisa. Ia, e. Molioo, ae se le i saunoa faamavae mai le mamalu o le atunuu, ia ua sao ai le tala a le isi toeaina i ai ia Pulotu ma lana toeaina lena na mulimuli mai. Vaai olua, e le aoaia e le isi puaa le isi puaa. Ua le aoaia e lau puaa Tamafaiga ae fai mai ua le aoaia e le isi puaa le isi puaa. Ae finagalo malie lau fetalaiga, e toe valaaulia foi oe i lea vaiaso, te maliu mai, leaga e i ai mea ia ou te fia talatalanoa ai, ae tuu atu nei taimi e te faatofa ma le mamalu o le atunuu, ia ona alu atu foi lea o tatou o lo o talitali mai le Afioga i le Taitai Sili ia Papa Setui. Ia, faafetai ia Toleafoa. Ia, faafetai foi mo le tatou faasoa i lenei afiafi, lenei afiafi o le aso Sapati. Ia, ia o mea lava e tutupu, a, e maua ai foi ia, maua ai foi nisi mafaufauga lelei, aemaise lava la i le aualii ia, le aualii ia e fai latou polokalame faapenei, a, ou te vaai atu foi i le alii la e, e pei e saofafai mai luga o le moega, ae se vaai atu foi, iloa po o fea mea la e fai mai lata polokalame. O totonu o ni faletaele vae atu lava le faafofogaaga. E se i ave i se isi avanoa o lou maota e omai e faaaoga. Ari, Therefore, o tama ia, e pei e saofai mai luga o le moega, na ona aumai lava o le poster foi lele faapipii mai tua la e, Ia talofa Samoa. Ah. Ae leai se lumanai. Na la faasalalau mai luga o le moega. Ia la, ia leaga lea ua e nofo ma, lea ua e nofo ma introduce mai le ta issue mo lea vaiaso. Ia ae sa. Oi, oi, fai lelei se mea a fai polokalame. Ma fai faalelei. Ah, ia te vaai atu i le isi, le isi alii la e iloa lelei le pisipisi vaai atu lava le faafofogaaga mai a si o tatou atunuu. Ah, pisipisi mai fāua pe a tautala mai. E pei lava e fai mai totonu o le fale taavale. Ah, na ona ifo lava ma le mea o le kapoki foi le faatu ai tua, tu mai ma le fualaau. Tu mai fualaau. Pea le keukeu mai tua, ah. A la e fai mai totonu o le fale taavale. Mea la lea, ia o le ta issue lona lua lena mo le vaiaso fou. Ah, leaga lea ua analyse le vaega lea oe i luga o le polokalame, ah, ia ma faamatalaina oe. Ia e ao foi ona i ai loia tatau e te faamatalaina ai latou. Ia mea la lea, valaaulia faapitoa atu lau fetalaiga i le vaiaso, sau e faamatala aloaia le aualii ia i luga o le polokalame, a o faafofoga le atunuu. Ia, pei o le tulaga lena ae faaauau mai ia le saunoaga mulimuli mulioo. Ia, faafetai Toleafoa. Faafetai foi Ainuu mo le tatou faasoa i lenei afiafi. Ia, e faamalulu atu foi pe a faapea ua i ai se gagana ua sala i tou faafofoga Samoa, aemaise foi si tatou au faafofoga. Ia, ae faafetai mo lou avanoa i lenei afiafi Toleafoa. Ia, manuia ia fuafuaga, manuia foi ia laasaga, laasaga o le toe o le polokalame. Ia, manuia le vaiaso ma galuega foi ma tiute ma faiva o le a tatou feagai ai. Ia, soifua ma ia manuia. Fa soifua. Ia, lelei, faafetai lava Molio, ia tatou feiloai i lea vaiaso. Tanoa, e le la alu atu loa ia oulua. Toe 10, toe 7 minute ona ta lea o le. Toe 9 minute ona ta lea o le itula e 5 i Sini, Ausetalia. Ia o le ataatanoa a le TESA lea ua valaau mai. Ou te talitonu o le a tatou le o se viiga o le Atua, a o le a tatou o sao loa i le Afioga i le ataatanoa a le TESA, ia faamaea mai foi le polokalame a le Afioga i le Taitai Sili, ia ona tatou Faamaea atu ai foi, ia, outou silafia foi Samoa ua sui le tau a Samoa, o le taimi a tatou, ia, ae ou te le iloa po o le a le taimi la e tumau ai pea Samoa ia i le taimi tuai. Ua tele lava la le va ma le eseese, ia ae faamalulu atu ai i le mamalu o si tatou atunuu lea ua vaai atu foi i le manaia mai o le mea. Ua sekiseki mai Atanoa. Ia, oka, fefe le pulou o ka malo alii. Ua tala mai lagi. Ia faatalofa atu. Talofa lau Afioga i le ataata Noa le Tesa, Malo lava le soifua manuia. Ia, soifua manuia Aunuuu. Ia, malo le soifua i lenei afiafi, faapena foi lau Afioga Toleafoa, Susuga ia Mike. Ia, faafetai lava foi le onosai i lenei foi vaega o le o le afiafi i le tatou polokalame. A o lea o le a tuusao atu loa ia oulua ia i le Susuga ia Tuilaepa i lenei vaega o le afiafi. Ia, lelei. Feiloai ai i le taimi o i luma. Ia, malo faafetai i le mafuta mai le mamalu o le atunuu, malo foi le onosai. Ia, a o le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono Lupesoloeai Doctor Sailele Malielegaoi, malo le soifua manuia i lenei aso paia o le Alii. E faamalo atu foi ma faatalofa atu i lenei itula afiafi i le tatou polokalame. Ae tatou amatamea ia e le tuu atu o le avanoa e faatupu manatu mai ai ni mataupu e outou fia maua ai se manatu foi o le matou Vaega Faaupufai e auala atu ia te au. Malo, malo le saunoa i lau Afioga i le Taitai Sili, ia o le, ia ua iloa foi lava le tatou ofolo lava ma mulimulitai lava pei ona e saunoa i le tele o taimi, o tatou lea e talatalanoa faasamasamanoa, ia aua foi ua faafofoga le mamalu o tama ma tina matutua. Ia e muai matou faatalofa atu, manuia lava lau aso fanau Papa Setui, manuia lava lau aso fanau. Matou pepese atu foi i le Aso Toonai, ina ua fai le tatou polokalame i le Aso Toonai, ia na usu atu ai le pese a lau aso fanau ma avatu alofaaga e te faamau i luga o upega tafailagi mo le agai i luma. Ia, a o lea la ua tatou face to face, ia, manuia lau aso fanau, alofagia e le Atua, maua pea lou malosi e auauna ai i le tatou atunuu, ia aemaise foi le Ekalesia. Ia, a o le Aso Sa foi lenei, ia o le Aso Sa faapitoa lava i le au aposetolo po o le tivaemesi. Ia, e a mai la lou Aso Sa? Ia, e le avanoa foi lenei e toe momoli atu ai le faamalo i le mafutaga foi i Ausetalia na na latou tapena maia ia ia le keke. Ne i te i ua ua misi ia te au se isi. Ia, ae o le tele ia o mea na tutupu i le aso, i le taimi tonu lava lea. Ae i ai le le fiafia a le matou Ekalesia, e i ai foi le fiafia o le o le vaega lea lakapi. Ia, le tatou au lakapi foi lea le Moana Pasifika. Ina ua uma le taaloga na tatou malolo ai, e le o se malolo tele. Ia, soo loa ma tulaga masani o le faafe. Ia, ae fai uma i le taimi e tasi, ia ma le aso fanau. Ona ou alu loa lea ou matamata i le lakapi. Na o le afa muamua, a ua tatau loa ona ou sau e e a foi e o atu tagata i le matou social. Faatasi ai ma le aso fanau. A o lea ou te nofonofo mai. Moi. Ia, ua alu alu la ua ou le lava. Ia, ou sau loa ou moe ae ou le alu i le social i le matou ekalesia. Ia, mea foi faapenei, e le mafai ona e taumafai e alu i mea uma. O le mea lena e vave ai ona oo mai le koko maualuga ma le valaau a le Atua. A. Malie lava. O le taumafai lava e faamalie uma mea uma, ae maua ai le mai. Moi lelei. E aemaise lava le manatu foi lele, ia, o mea e tau ai le suafa o le Atua. Moi lelei. O le taumafai lava lea e auai i lea mea faalelotu, auai i lea mea faalelotu. A. I. Ae te i lava ua kika ai ma le pakete i ina. Ua kick off ai. Na ona kiki lava o le pakete e alu atu i luga fai mai ia Peteru. Ia ua ala. Avatu e le, e le Atua le faiai e faaaoga e le faaaoga. Ai ona o le tulaga la ia ia le tatou vaega. E tiga ona iloa le fofo. Moi lelei. Ae manao e alu sao i le Atua ia afio mai le Atua e, e fai se vavega. I. Tulaga la lena le po le aso, e le po le aso Faraile. Ia, ua ou le alu ai i faafiafiaga o e soso suetupe a le matou foi Ekalesia. I. Ia, e, ia, lea la ua maua foi ma si avanoa e malolo ai ananafi ma nei. I. Ma faatalitali atu i le tatou polokalame. Malo. Ia, ai ona o le manatu foi na lea o toatele faapea, ia amuia e le valaau mai le matai o lo o galue pea. Ioe, tusa pe o le a le valaau mai, valaau mai le matai, a o la e faapea, o la e galue. Ioe. Ae le o faaaogaina le mafaufau. Ai la e le aso I. E, ua ou manatua lava le fesili mai a le isi toeaina Afelika i le isi foi fono sa auau ai. E i ai foi ma le Initia. I. Po o le a lou aso fanau? E ona ou taua lea e sese lou aso fanau lea na sau lou tama faamau. Ua nofo lou tama ma taumafai faalaitiiti au. O au sa fanau i le 44, ua nofo ma sikipi le tasi. Ae tusi i lalo na fanau i le 45. Ia, a o le mafuaaga, o le tau faalaitiiti o au, se i mafai ai ona ou alu i le aoga. Ua fai si ou matua. Ae talie le Initia ma le Afelika. Si au mea foi na, o au la e 10 lava tausaga na faalaitiiti ai au e lou tama. Ia, ae fai mai le Afelika, o au la e 7 tausaga. Ia, ona ou faapea loa lea, ae e na o le tasi le tausaga le pepelo paepae a si ou tama. Ia, ai o ou tausaga sao lava. I. Ma lou aso fanau sao. O le aso 12 o Fepuari i le tausaga e 1944. I. A o lou tausaga lea na tusi i lalo o le pepa a Malo, o le aso 14 o Aperila 1945. I. O lea la ua alu sese ai au. Ia, e, o le man... I. Ae a foi? Ae sami sao lava lou aso fanau i le matou aiga. Malie lava. Ae oo lava i le taimi o lou aso fanau, fai mai le ia tamaiti, Ei, grandpa lou aso fanau, ia vai ia potopoto mai nei fai kau ki panikeke. I. Ia o le ala e sami panikeke ia le aso fanau. Ah. I. Le aso fanau Le aso 14 o Fepuari. Ia, e le o se mea leaga le lua aso fanau. Ioe. Ia, o le aso fanau la lea faale-Malo, lea e pipii i totonu o faamaumauga a le Malo. Lea la ou te alu ai. I. 14 o Aperila 45. Ah. I. Lona uiga la ua toe fanau fouina oe pe a tuu i le tulaga faa-aso fanau. Ua uma ona e fanau, toe fanau fouina oe i le 1945 i le taimi na ola ai le taua a le lalolagi, taua lona lua. Ia amuia foi lau aso fanau. Ioe, tele mea e faamanatu gofie ai lou taua o lou aso fanau e. A o le toatele o matou, e le i fanau fouina lava matou aso fanau. La e taitasi. Ke le iloa ai nuu. Ia. O lona uiga la na ave sao lava ia, ia oulua. I. E lua matua i le aoga. A. I. A, ae le, le tala lena i nei mea o aso fanau. Moi lelei. Malo. Ia. Manuia lou aso fanau. Toe manuia foi ma le isi aso fanau, aua e lua aso fanau ia e ia e i ai nei. Ia, o le fiafiaga lena e i ai o le vaai atu, ia ae pei e le i atoa sou 79. Pei o lena faatoa e laasia le 69. A. Ia, ae tatou te le i atu foi i tatou fesili faatupu manatu, ia, ou te manao e faamauina sou saunoaga aua foi le taaloga o le o le Moana, ia, po o le tatou au foi, aemaise foi ia tama fanau uma a le atunuu o lo o i lalo i lau vaavaaiga i taaloga aemaise le lakapi. Ia, o le a sou saunoaga faalaeiau ia latou e faamalosi ai latou mo le agai i luma, faamauina i le tatou polokalame? I lau vaai na manaia le taaloga. Ia. Ae o le mea foi na tatou faiaina ai, ia o nai mea sese. E taua foi la le tilotilo i ai o faiaoga mo le agai atu i le lumanai. E le o se mea fou lea mea o le o le pasi mamao o le polo. Ia, ae tipi ane e le isi o le au. Sa tatou faia foi isi au le mea lena. O le tulaga la lena i le vevela o le aluga o le taaloga, e tutupu ai mea sese faapea. Moi lelei. Ia, a le ala e, ia, aemaise o le, o le pue, matua le pue lelei ia, ia le au. O le mea o le pue e masani ai tatou, e pue lava i le taatu i lalo o le o le kamataaga. Ua le toe maua la le pue lena. Ae tatou tuu ia i le isi taamilosaga atonu e oo atu i ai ua ua feoloolo. Moi lelei. O le mea pito sili ona ona taua, ia, o le aualii lava ia o ai foi o Laauli ia ma le alii lea o ai foi Faasisina, o tagata lauiloa i le Lakapi. I le taaloga. Ia, e lea foi la e se mea matagofie le tilotilo mai o le lalolagi. O Samoa tautaua tele nei, masalo po o Samoa pito tautaua ia i le taaloga o le o le lakapi na taaalo i le All Blacks. Ma tautaua ai Samoa. Ia, e tatau la ona tulai mai le tatou au, o lea e taitai e le toalua lea. Moi. Ia, o se au e faigata ona faiaina, manumalo. Ae o le vaaiga puupuu lena e tele lava le aoga mo le agai atu i le lumanai. Malie lava. Malo. Ia, lea tatou see mai loa i le isi mea lea e ao lava ona fesili atu pea i lau Afioga i le Taitai Sili, ia ona o tulaga o lo o i ai le tatou atunuu i le taugata o le soifuaga. Ia, a o lea ua maua tala ua maua foi le meaalofa mai Ausetalia pe silia ma le $20 miliona tala Ausetalia. Ia, o lea ua avatu i le tatou atunuu. Ia, mataulia foi o latou o lo o faasoasoa ia tele o mea lea e i atu nei, e leai se mea o migoi mai. Leai se saunoaga a lau Afioga atonu foi e faalogologo mai lelei o lo o mafatia le atunuu i le taugata o le soifuaga, a o lea ua maua mai sia seleni. E tele lava le expectation o le atunuu. Lelei. I le faaaoga o lea foi seleni e tatau ona ave le faafetai i le Malo o Ausetalia. Ia, ae o le tala, o le fesili la, e faapefea la ona faasoa le seleni lea? Moi lelei. O le popolega lena. Ia. Aua o lea ua matua makilatila i le taimi lenei le faasoa fai mea faapito. Malie lava. O le matua fai lava ma le ma le le koee. Moi lelei. Le mea lea o le faasoa fai mea faapito. Ie e lagolagoa le Vaega Faaupufai. Faatupu lava le isi mea faapea i Samoa. Ma e le moomia e se faigamalo e taitaia Samoa i lalo o le o le faavae, faavae i le Atua Samoa, o aliali mai ni faiga faapea o le fai mea faapea. O lea tatou te mataitu, o lea tatou te mataitu, po o le a le mea a fai, aua e oo i le faasoasoaina o le 200,000, le 200,000, 150,000 ma le 425,000 e matua matautia ia le ituaiga faasoa lea e fai. O le mea moni, ua lalafi le Kapeneta i tua o le Komiti. A ona avatu lava, avatu tilotilo ifo, o le mea e avatu e le HRPP, vaai lava sina mea e taofi ai. Vaai lava sina mea e taofi ai ma aumai le excuse i le a igoa ma le a igoa o mea e a foi ua fai. A o la le e makilatila ia nisi Minisita o le Kapeneta e matua leai lava ma se aiaiga o usitaia, a o la e totogi lava tupe, alu ai lava tupe. Faatoa vaai lea o Samoa i se faigamalo talu mai ona fofoa le Malo o Samoa. O le matua fai makilatila o ni uiga le sao faapea. E na o le ola o le fua le mea lea e fai. Ma o lea e lagona e tatou tagata ia le mafatia. Ia te au lava ia personally, o au lea ou te manatu, e aoga, e i ai le aoga. Moi lelei. Tele lava le aoga. Afai ua safa tatou tagata, tele le aoga i tatou tagata. Malie lava. O se aoaoga lea i tatou tagata. Aua, aua, aua le māmā ona fai lau faaiuga i le palota i le sui alu i totonu. Aua le māmā. Aua ne i seetia i le $10 e avatu ia te oe, e tasi le aso ua leai, faatau ai lau fagupia ae oti ai lau fanau i le 5 tausaga o nofo ai. E mea la ia e tutupu mai i le taimi lenei, ou te manatu o se feau taua mai le Atua. Malie lava. Tatou inu i ai. Malie lava. Tatou inu i ai i le tiga. Moi lelei. Ia, ma tatou ositaulaga ai. Moi lelei. E leaga e le o ni mea na fai e le Atua, o mea na tatou faia. Moi lelei. O mea na tatou nofo lava tatou e na palota i lea faipule ma lea Vaega Faaupufai. Fai. Moi lelei. Lea la ua tulai mai le Malo ma le Vaega Faaupufai, O le a le tiga? Lagolago. Oi lelei. O le a le faimamaka o faaiuga solitulafono? A onosai. Malie lava. Ae inu i ai, tatou inu i ai i le ipu oona. Moi lelei. E leaga e le i alu atu se isi faalala se fana iā oe ae fai lau palota. O oe lava na fai lau palota. Malie lava. Moi lelei. Ua le sao mai ai le tagata sa tatau ona sao, ae sao mai le faipule lea e fanau mai ai mea ia e tutupu nei. Malie. Ia o le mea la lea, mo le tatou atunuu, tatou onosai. Moi lelei. Tatou inu pea i le ipu e oona. A. Ma tatalo i le Atua, tatou manatunatu loloto i ai. Malie lava. Aua le isi faiga. Moi lelei. Ia tatou tatalo faamagalo pea latou faia nei mea. Malie lava. Ia. Malo. Malo le saunoa faatupu i lea tulaga, ia o faafofoga foi le mamalu o le atunuu. Ia, tatou inu pea le ipu na tatou faia ai le faaiuga, tatou safa ai. Ae manatua foi lau Afioga i le Taitai Sili lea na saunoa mai le toeaina foi lena i luga ina ua aumai foi le latou itumalo mai o i Salelologa fai mai aua le tua, aua le tuafaua. E i ai la le manatu foi lea, e ui lava ina tatou inu ai, a o le manatu o matou, pe le ifo i lena $20 miliona e aumai ai loa vailaau ma fualaau nei tagata matua ua oi le atunuu. O le a sou finagalo i le manatu o le Maota o Samoa Viiga o le Atua? Te fia omai O lea e le o tuua le tatou tatou tuualalo. Ia. E oo foi i le vaalele. Moi. O lea foi matou te tuualalo. O mea o malo malamalama. Afai ua iloa ua sasi le faautautaga, taofi le vaalele. La le afe ma afe vaalele la le e mafai ona o toe aumai ai se isi tatou vaalele. Ae le o le leai atu lava o se vaalele ma nofonofo, a o lele ua alu uma tupe a Niu Sila ma vaa o Ausetalia ma vaa o Fiti. Malie lava. Malie lava. Ioe. O le tulaga la. Ia. Talia mea tiga. Ia, lelei. Ae aua ne i taofia ai le finau i mea lelei. Tai lava. O le mea matautia lea e i ai. I. Se oo a isi tagata atamamai, ua o pogisa ia. Ioe. Moi lelei. Oo a isi tagata atamamai. I. Ua o pogisa ia i nei mea. A o le tulaga la lena, aua le tuua le finau. Tai lava. Ma e le mafai ona faavaivai le HRPP e finau. Moi lelei. Ia, po o le agaga lena na toe faaopoopo atu ai se lagona, ia leaga e lea matou te talanoa muamua ona avatu lea o fesili i lau Afioga i le Taitai Sili, ia lena ua manino mai, aua ne i tuua le finau. O la e ma te finau ma tapuaia faiva o lau Afioga aemaise foi le Vaega Faaupufai. Tatou see mai i le tulaga lea lau Afioga i le Taitai Sili. O le a se oso mai i le fonotaga lea lea Samoa e lua, tatou ma Tutuila, ua omai ema ni oso aua o lea na matou iloa o fuamoa mea ia sa sa talanoa ai, a o isi la mea ia ua sau i inei, e le aumai ni tatou fualaau aua ou te iloa la e to'a Tutuila e tele ai ni medicine e aumai e fesoasoani ia tatou i nei taimi ua tatou pagatia. Te le i tau faalogo atu ai lau Afioga i le Taitai Sili? E oo mai nei ia, e leai lava se faasalalauga o sau. Leai se faasalalauga, talofa e. Ioe. I. Leai lava se faasalalauga na o pau le mea lea e sau faamatalaga o mo mea o faaaloaloga ma taigasua ia sa fai. Oi sole. E Tutuila. I. Ae ua leva ona taoto faiga faavae i auala eseese e mafai ai ona maua le fesoasoani mai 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 i Tutuila, I. Faigamalo. ma fesoasoani foi e avatu e tatou i o. A o le ala lena sa fai ai le fono, tatala ai le avanoa, ona talanoa saoloto lava lea o tagata faigaluega. A lea ua tatala mai e matou mai luga le avanoa. Ona talanoa lea o le Ofisa o Falemai o latou ma le Ofisa o Falemai tatou. E le toe taua ni Minisita i ai, e fai. Aua e leai ni mea fou e toe faia. O mea e mafai ona fai i lalo o le power o i ai ia Amerika Samoa, pau lava na o mea e fai. O le ala na sau ai. Ae pei la, omai loa le vaega lea, e pei e manao lava e o Minisita. Ia lea la leai se mea o tupu. Alofa e. A o le pau lava mea ia e a foi, e agai ai talanoaga o mea na fai mai i le matou taimi. Malie lava. Malo. Mea e mafai ona oo i ai le malosi o le faigamalo foi a Tutuila ma Manua. Ona ua iloa uma e a foi e tele lava le tulaga faigata o lo o faafeagai ma le faigamalo, ona o lea e i lalo o le faigamalo vaavaaia po o le faa-territory a le Malo o Amerika, e tauala mai o i le Malo o Amerika ia faatagaga o lea mea ma lea mea. Ae o lea la ua manino mea e tatau ona fai, a o le matua o i o o Minisita ma le Kapeneta, e tele ai ia tupe alu, e le gata o tatou, a o le tele o tupe a latou o e alu i faaaloaloga. Talofa e. O lona uiga la o faaaloaloga mea ia e faataua. Talofa e. Talofa e si o tatou atunuu. Malo. Ona o le agaga o le fesili, ona o se oso foi gale mo mea o vailaau tagata matutua o lea ua faasolo tagata i o i kemisi e totogi. Ia a o lea, ia a lea la ua vaavaai atu i luga o upega tafailagi, pei ua inosia ea le tatou faigamalaga o le tatou Malo i o i Tutuila. Ia see atu le matou fesili lea i le tulaga lea lau Afioga i le Taitai Sili. E i ai le manatu, A i ai, ia, o fualaau la ia e totogi nei. A tele lava le avanoa i mea faapena, ae le o manino. Moi. I oo i ai, aua e faigofie ona faaaoga vaalele, feaveai ai ia fualaau ia. Moi. Po fualaau aina. Moi. A o mea ia fualaau o togafitiga, o lea e tele lava le faafitauli lea e faafeagai ma tatou. Malie lava. Oo foi i le falemai e tele lava faaletonu aemaise le fale failele. E i ai mea ua tutulu, e i ai mea ua pe ai le eletise. O lea la e taumafai lava latou e faaleleia, ae ua faluluke uma mai nei taimi ia faaletonu ia. E tatau pea ona mataala i ai ia Minisita, aua o le ala lea e taua ai le mea lea, o le avatu o tagata atamamai i totonu faauluulu ai Matagaluega. Ia lea ua oo ese le toatele. Moi lenei. Siaki o le toatele. Tagata ua fia sefulu tausaga o galulue ma tautua. O le tulaga faigata lena, e lea ua tatou o, pe ua tau faataitai ia Amerika e fia selau miliona tagata atamamai. A o tatou, na o le 200,000 tagata. A o le toatele o tagata, ae toalaitiiti lava tagata fai faailoga ua i ai le poto masani. E le toatele. Malo. Le ala foi lena so o se Malo, taumafai lava e apukipuki taofiofi ona tagata faigaluega atamamai. Malie lava. Ia lea ua oo ese le toatele. I. A ua oo ese le tele o isi fomai e o i Tutuila e galulue ai. Ia, nai mea la na e oo foi i le mea lea e tupu nei i le tele o tagata matutua ia e alu le faasologa. A, e o lona uiga o mea ia o le le maua o fualaau. Togafiti ai latou gasegase. Malo. Ae aoga mea tutupu. Moi lelei. Aoga mea tutupu. Ia, malo. O lea lava e faalogologo atu le mamalu o le atunuu, ia, o lo e aoga mea tutupu pei ona e saunoa. Afai la finale se tala faataitai pe le a tau see ese le matou fesili lea, ae tulai mai le tau a Saina ma atunuu tuaoi la e tau on on mai le taimi lenei, aua o la ua i ai le taua lea a Ukraine ma Rusia. Ae a taunuu la le taua lea e folifoli mai ae taunuu, o le a la se tofa manino a lau Afioga i le Taitai Sili? O le a se tulaga o le a oo i ai tatou? A o le a foi se tapenapenaga aua o lea e le o sau lava le Tamaitai Palemia e faamatala mai se mea po o i ai sona tapenaga i ia tulaga, faamolemole lava lau Afioga i le Taitai Sili. O le mea moni lava i le taua lea, o la e fai le taua. I. O la e fai le taua. Ma e ono umi lava o fai. I. O le mea lea e taofiofi o se taua tele a le lalolagi, aua a tupu loa se taua tele a le lalolagi, ia ua uma loa ma le lalolagi. E leai lava ma, e maumau ai fua le taimi e mafaufau i ai i se fofo. I. Aua e pei o ni tagata e feola, ia, na ona manava lava i le mea o le o le a foi, o le pefu foi lele nuclear o le a taamilo i le lalolagi. I. Ia, ma, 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 ma feoti uma atu ai lava ma tagata ma manu felelei, manu vaefa. I. O le sami ua contaminate uma. Moi lelei. Ia, lona uiga a tupu se mea faapena, e umi lava la se taimi la tatou safa ai. A, aua e, o lea ou te iloa. Afai e tupu se taua faapena, o lea tatou te talanoa. I. Afai e toaola, o i ai nai tagata toaitiiti e ola, a. I. Ia, o lona uiga o lea tatou te faitau i se 500 nisi tausaga faatoa Kilia toe tau feoloolo. Malie lava. Ia. Aua o le mea foi lena lea e tupu i tala faasolopito o le lalolagi. I. Po o le faatolu po o le faafa ona tupu le mea lea. A. Moi lelei. O le tupu o se o se mauga mu kava uma ai le lalolagi i le mea o le pefu. Feoti uma ai lava le toatele o manu ma lape ma laau, oti ma le toatele o tagata. I. A, toeitiiti lava 90% na feoti. Lea foi la e maua e oo mai i le taimi lenei, o la e maua ia ia auivi o manu tetele sa i ai i le lalolagi i na ona po. Moi lelei. Ia ma tagata umi e latalata i le 10 futu le umi. I. Lona uiga e leai lava ma se mea e faasaoina tatou. Ma. Lona uiga pe faafa ona tupu le mea lena i le lalolagi. A. I. Tai pei o se mea foi e tupu ae aafia uma ai le lalolagi. Ia, o le isi mea na tupu e 6 masina le i toe pogisa le lalolagi atoa. I. Ina ua tulai mai la mea tetele faapea ua pa se ua aafia uma ai le lalolagi. Moi. O mea o mauga mu ia e pa i le taimi lenei na o nai tamai mea. Ae le i pa se mauga mu, mauga mu tele lena pito tele i le lalolagi o Indonesia na pa ai. I. Ae tupu ai loa le mea lea ua soo le lalolagi atoa i le pefu o taamilo ma pugitia ai ma ma le toe susulu mai o le la, pogisa faasoloatoa. Lalolagi mo le 6 masina. Lea na pepe ai le tele o laau, aua e leai se laau e ola pe a leai se la. Moi lelei. Feoti ai ma le toatele o tagata. Ua le mafagafaga, ua leai se mafagafaga. Na o le aisa faasoloatoa. O lele foi la e sau Facebook ia le suesuega o le isi e isi saienisi. O le pulu, lona uiga na pe i le taimi lena, tanumia loa i aisa. A lea faatoa maua nei, e le leva a. Ae aumai 10,000 tausaga na pe ai. 10,000 tausaga talu ai. E ona aumai loa lea tuu aisa. Ma fai ai suesuega a saienisi. Ae ua ta nei 12 ae fai atu le isi, se i aumai ni se taito o le pulu lena ua 10,000 tausaga talu ona pe. A o la e pei lava o la faatoa pe. A, ona o le malosi o le aisa na faaaisa. Na kipikipī mai lea falai a latou steak ma kausasami ai. Ae ua 10,000 tausaga talu ona pe ia le pulu. Lona uiga na e tatau ona o tatou faigamalo e fai ni aisa tetele e tuu ai tatou pe a oo ina oo mai se taimi faapea e. Faafetai lava i lau Afioga i le Taitai Sili i le tofa manino ma le tofa mamao, ia e aoga foi e faatupu manatu pei ona e saunoa i le amataga. Ia aua o le mea nei, ia e tatau lava ona popole, le iloa le taimi e oo mai ai le valaau a le Atua. E lelei la le valaau mai le Atua ua uma ona faia e le faigamalo ni aisa tetele e tuu ai tagata ia uma atu nei mea ae toe feola mai tatou i le manava ola o le Atua. Tatou see atu i le tulaga lea e, se lea ua ou faitauina o lea ua tolu, la alu le 3 tausaga. Ia a o lea na e fautua foi i le susuga ia Laauli, Laauli na e te laitiiti, o alo latou amagatau, e 3 tausaga sui le Malo, toe fai le palota. Ioe, a o lea na e fautua lava i ai, ou te manatua lava leaga o lea ou te faalogologo ai pea ma ou manatua, na e saunoa ia Laauli, Laauli, e te laitiiti. Ioe, ia ae finau lava i le 3 tausaga. Ia o lea la uma le 3 tausaga matou te le o faalogo foi faapea o le a toe fai se faiga palota i le latou amagatau e omai loa i totonu, tipi le lima i le 3. Se tau faasese le le migao lena mea i le atunuu. O le pei lava ona ou talanoa i le tele o taimi. E leai ma se upu e tasi e pau mai le fofoga o le Minisita lea. Ou te talitonu i ai. E le ala foi lena na ou faaigoa ia King Pelo. E leai lava se pepelo o totoe nei i le lalolagi. E tai pei o le tama lea. Ma ou te lagona foi a finau ma Satani, e matua ifi ai lava Satani i le pepelo. O le tulaga la lena, so o se mea e tautala mai ai le tama lea i luga o le TV, o tagata pe lou TV. Moi lelei. Ua tau lava ina tutuli ai ma ou taliga i le ita o ou taliga i ai i le leo, i le ituaiga leo lea. O lea la ou te tatalo i nai ou taliga aua ne i mamai. Ia, malo e, aua ne i mamai ou taliga. Ioe, ma te le i fesili atu i te i ua afaina ou taliga, a o lea matou te mafaufau, o lea o le a oo mai le uma le 3 tausaga. Ioe. Ia, o lea foi matou te faatali po o afea matou te palota atu ai i le faiga palota fai mai o le a palota matou i fafo. Ia, o mea ia e... Ioe, Ia, ta te talatalanoa lava ae e i ai le agaga finagalo, ona o le agaga tapuai, ia aua ne i toe sao nei mea pepelo na fai, ia ma nei folafolaga pepelo na fai. Ia, a o lea ua matou vaai atu, ia ua gugu lava Sakaria i. O le itu lena e taua ai le upu lea FAST. I. O le upu lea FAST, o lea ua matua manino lava, so o se mea e FAST. I. O lea e taai ai tonu pepelo. I. Ou te ofo pe a toe faaigoa ai se pati. I. Ae ou te ofo foi pe a faaauau pea le pati lea ma igoa ai pea i le igoa lea o le FAST. E leaga o le igoa ua lauiloa le inosia. I. E le mea lea o le o le faufau ma le mea o le solipala o Tulafono. Moi lelei. Ma le faia ma le le koe. I. O le mea la lena o lea e a foi, ma te peki ma atanoa. E ma te peki ma atanoa e le toe i ai se fasi i le faiga palota, le isi faiga palota. I. Fast Furious. E oo pea ua faapea latou. Ia, pei o le matau atu. O le ala lena o lea e alu ai lava le tagata ia. I. E alu ai le tagata ia, faapea ane ua lava le Ioe. Le mea le tagata ia e alu mai ai. Ioe. Ia, e le tatau ona tuufaua le o pea aua e tatau lava ona toe pue mai pe faatali se i tou tu mai pue mai. Ia, le tulaga lea i le faamasinoga lea i faiga lea ia le Susuga ia Samau ma Lautimuia, vaega foi ia nai toeaiina ua taua la suafa i le fesili. O lea ua matou talitonu nei, le mea lea na fai e le sui ia Samau, leai se faatosina. Ia, lea la e i ai le laga upu finale, taimi o le faiga palota, o le taimi lena e ai ai e le vale le afu o le poto. Ia, o lea la ua matou vaai atu i le faatinoga e Samau o le, o le, o lana, o lana palota, leai sana faatosina, ua le mafai e le vale ona ai le afu o le poto. A o lea ua la matou vaai atu ia Lautimuia, o lea ua vaai atu, lea ua uma ona ai e le vale le afu o le poto, ia lea ua saili solo e le poto le mea e, a, pei o se faataitaiga, a, pei o se faataitaiga, aua o le mea lea ta te talanoa faamanatu, leaga o lea ua uma le 3 tausaga o le a tatou agai atu foi i le isi faiga palota. Ia, o le a se saunoaga a lau Afioga i lea tulaga lea o le a uma tatou fesili? Ia. Tumau, ia, saunoa. E a foi, o le aoga lena o le matou faatei lea na fai. Moi lelei. Aua o le mea moi lava, na toe o lelei lava le vaega lea, toe fai le latou mea lea na fai o le road show. I. A ou faaupua le road show, o se auala e fai pupula ai faatosina i luga o le aualatele. I. Matua tufa lava tupe. Foi lele, matua le amanaia ai iuga o faamasinoga na fai muamua. I. O le mea foi lea lena lea ou te ou te ofo ai pea i iuga o faamasinoga ia na fai. E matua ou ofo I. i iuga o faamasinoga ia na fai. Moi lelei. Ia ae manatua foi. Ia o ituaiga mea uma ai. A lea ua tatou talanoa i talatuu. Moi lelei. O mea faamaumau. Ou te le o talanoa atu i le sao po o le sese. A lea talanoa i mea faamaumau. Malie lava. Malie E lava. aoga mo le e aoga mo tupulaga fai mai i le lumanai. E aoao i ai aua e o le mea o le fesili atito taua lea ua faatoa tali nei. I. O le 10%. O le le amanaia foi o le 10% lea na faamalosia ai le faatautoga lea na fai i lalo o le faleie. Moi lelei. O le amanaia i le 10% lea na fai ai le iuga a le lea na fai ai le iuga a le Faamasinoga Maualuga e solitulafono le a I. le faatautoga lea na fai i lalo o le faleie. Ia, ona ave foi lea apili, ma o le mea lena na ala ai ona malo le faatautoga, ua le amanaia foi le 10%. A. Moi lelei. E foi uma lava mea i le 10%. Moi lelei. A, o lea la e 16 lelei ia masina. I. Faatoa faasao e, faatoa faasao e, e Faamasino Papalagi ia le 10% lea. E ogatasi lelei lava ma le mau a le HRPP na ave e le uluai faamasinoga. A. I. A le tulaga lena e le mafai ona aveesea e se isi faamaumauga ia o mea na tutupu. Malie lava. Mo le tala faatupu o Ma i ai lou, lou faamoemoe ia faitau uma mai faamasino o le taimi lenei ma faamasino o le lumanai ma loia uma i le taimi lenei ma loia i le lumanai. Moi lelei. I le mea lea na tupu i le faiga palota ma le ma le 10% lea o se mea faigofie. A. Moi lelei. A ua avea ma mea na tupu ai le vevesi a soona fai na tupu i totonu o le tatou Malo. Moi lelei. Malo. Ae pei lava ona ou fai atu, e aoga mea tutupu. Aoga mea tutupu. Malie lava. Ia. Lea ua taoto ia ia iuga o faamasinoga. Moi. E vaavaai i ai fanau a Samoa i le lumanai. Malo. Ia, o le tali atu lena. Malo. Ia, malo foi, lea foi ua lelei ua tali atu ai foi i le isi matou fesili na i le 10% lea foi ua toe omai foi tagata i luga o upega tafailagi ma toe faalala mai le 12% lea e le o malilie lava i le iuga o le faamasinoga. Ia, a o lea la e i ai foi le manatu, ia, se i ou talanoa foi i le failautusi, e la ua ou iloa le au vaega ia e faasalalaua i le 10% lea fai mai e le o talafeagai le 10% lea e tusa ai ma tulaga faanumera. Ia, a o lea ua e tali, ia manino lelei faafofogaaga a le atunuu. O le 10% lava lea lea ua uma ona faasao mai, a o lea foi ua toe aumai toe tetee mai. Ia, se i avatu ai le matou talosaga i le isi taimi, tatau ona ave tagata E i ai le tulaga faamatematika. I. O Tulafono faamatematika. E malamalama uma i ai mathematicians. I. Malie lava. So o se mathematician lava la, e le lelei lana, lana, lana numera. A. E le malamalama i ai. I. A lea sau sao lava faamasinoga, faamasino Niu Sila ia i le tulaga a le vaaiga faletulafono o mea tau numera. A oo loa i le galueaiina o pasene o mea o objects, mea vaai tino, I. e round up. A. I. Ae talanoa loa faa-mathematician i, i la foi i mataupu faapasene e aafia ai ia numera, e round down. I. O le mea lena sese ia matau. I. Lona uiga la e down lava le vaega lea. A, e le o up. O le matua sese o le interpretation a Vavakau. A Vavakau. I. Sa mathematician. I. E ui lava ina tele ina le paleni ana ana formula e tamaiti aoga ae ae sa mathematics. Ia ai foi mea la ua atili ai foi faamasino. E faapea o vavatau o le matua maoae o le o lana numera. I. Ioe. E pei o luga foi lava ona o le o lou matai foi ia ia Vui Manioka lea na o lea foi ua toe aumaia le mataupu ma aumaia foi isi polofesa i luga. Ia o lona o suafa tetele na e faaea i ai ua susuga ia Manioka. Ia o lea foi ua toe oso mai luga foi e toe faamanatu mai le sese o le 10%. Ia ae la La avatu ia le matou fesili mulimuli, ou te iloa vaai atu foi na e le o lava lou malosi i lau Afioga i le Taitai Sili. Ia e momoli atu ai foi le agaga faafetai leaga e whina le faigata foi le tatou mafutaga, e faafetai tele lava i lou faatasi mai i le tatou mafutaga lau Afioga Paapasitui. Ia a o le matou fesili mulimuli, ia, o faatumauina pea lau plan foi le aso Pogisa, le aso 15 o Setema faapea pe a tou tulai mai. E, e, e fai lava i tausaga uma. Malie la. E leaga e fai foi i le tausaga nei. Ia, lelei. O le mafuaaga, e tatau ona faaolaola le mea lea. Moi lelei. Faaolaola ia oo i le faavavau ia fai ma aso faamanatu o le atunuu lenei. Moi lelei. Ae leaga e mataga. Malie lava. O i ina lea na soli ai le faavae. E tatau lava la ona ona faamanatu. Manatua o le soliga o le faavae amata mai lava i le 10%. E le toe faamaonia la, lea ua uma ona faasao mai e Faamasino. Moi. O le faaiuga lena e tumau e faavavau. Moi lelei. E leai lava la se isi na te toe laga le mataupu. Moi. Ae i le tulaga lava ia, e i ai lava le sasi. E i ai lava le sasi e i mea faapenei. Ioe, e i ai le sasi lelei, e i ai le sasi leaga. E i ai lava le sasi e oo foi ia te au, e i ai foi taimi ou te sasi ai au. Malie lava. E oo foi i Faamasino, e i ai foi taimi e sasi ai. Moi lelei. Ae i ai lava auala la e faataatia mai e faasao ai. Moi lelei. O isi atunuu e faasao i le pelu. Moi. E le i tupu la se mea faapena i Samoa nei. E vaai atu i le i fea foi i Isaraelu toeitiiti lava papa fana. Ha. Lale e fia 100,000 lale e solo tetee i totonu o Rusia. Ona o le taua lea. O le mea la e a foi e valoia isi. Toeitiiti lava tupu se mea faapea i totonu o Rusia. Moi. Ua foua e tagata lo latou malo. E le i tupu la se mea faapena i Samoa. Moi. O lea e taoteo i le faamasinoga. Ia ma le tele o le auala lea e matou te tuualalo ai i le atunuu. E a foi, tausi le filemu. Moi lelei. Ae faaali pea mafaufauga i mea fai. Moi lelei. Ave pea le lagolago i le faigamalo o lo o i ai nei. E ui lava o le Malo na faatauto e le e Seunugali. Ia, ae leaga e, o la ua avea ma Malo a le tatou atunuu. Ia, o le a foi mataupu, ave pea le faalagolago i le Faamasinoga. Moi lelei. E le faapea o le a sau lava sese i taimi uma. E i ai foi taimi e sau ai e lelei le faaiuga fai. Moi. O le tatalo lena, ia alofa le Atua e tului atu le malamalama i le Faamasino Sili ma lana auvaa. Malie. Ia, alofa foi le Atua e musumusuina Fiame ma Laauli ma latou uma i totonu o le Malo. A. I silasila ane ia i nei mea o le mea fai mea faapito. Ai se iuga e taofi ai na mea e le o ni mea lelei mo se Malo aemaise Samoa. Ia alofa foi le Atua e liligi atu faamanuiaga, maua le soifua laulelei. Tai. Tamaitai Palemia ma le Kapeneta e faatino ai latou galuega. Ia alofa foi le Atua e puipui malutia si a matou vaega. Maua pea le ola ia te au ma Fonotoe ma Leala ma le matou toaitiiti o lo o tau pea le taua e ui ina vaguvanu ma ma mauga i auala o le taua lea matou te faia. Ia, ae pule alofa le Atua o lo o fai mai ia liligi mai ia i matou le malamalama ma le lototele. Ia, aemaise ia outou foi o lo o agalelei mai e fesoasoani mai i le lavelave o totogi o nei mea o faamasinoga. Aua ia, tasi ae foi E momoli atu ai le avea ai au ma sui o le o le Sui Taitai e le Afioga ia Fonotoe Malie Lauofo. Ia faapea foi ma Leala ma Afioga i le Peresetene ia Fuimaono. Sui Peresetene ia ma le Sui Peresetene faapea foi ma Komiti o Pulega ma le Fono latou foi e lagolago, ia aemaise foi le tou tuualalo. Tai lava. Ia maua pea manatu lelei e fau ai lo tatou atunuu. Tai lava. O le matou galuega lena o le tuualalo, ae le o ia i matou se malosi tautupe e faatino ai ia galuega fai. Malie lava. O le a foi galuega sa faatino e lenei foi Vaega Faaupufai, o le mea pito sili ona taua, o le faafetaia o le Atua ua faaaoga matou tagata. Aemaise si toeaina foi o Vaai ma si toeaina o Tofilau. Tai lava. Ia, ma latou uma sa i ai i le Kapeneta i lena taimi seia oo mai i le taimi lenei. Oi lelei. E le o se mea e mitamita ai, e le o se poto foi o se isi. Ia, a o musumusuga lilo mai i le Agaga Paia, e le siitia ai le soifua o tagata Samoa. O le tatou tupe na i ai, fua i le i le a foi i le per capita income po o le average income per person. Lona uiga, se fua faalauaitele o tupe na i ai tagata toatasi i na taimi, e na o le 47 pauni i a le tagata i le tausaga. I le tausaga e 1967. Ia, a faaliutala ai lalo ifo o le $100 i le tausaga atoa. O le ala lena lea na ala ai ona tuu tatou i atunuu matitiva i tua atu o le mativa masani, e oo lava i le mativa elo ua tuu i ai tatou. Malie lava. Ma le anoano o isi atunuu e ova i le 70. Moi lelei. Ona i le taimi lena, i le fua faalauaitele, faalaugatasia uma ai, average. E o le tupe lena na ola ai le Samoa i na mai le 67 faasolo mai. E na o le 47 pauni. I le tausaga a le tagata. E oo mai loa la i le 2014, ua ova i le 10,000 kāla a le tagata. Malie lava. O lea la fai loa le iuga a le Malo Aufaatasi, Samoa, ua le o toe i ai outou i i, na tuu outou i luga. O le atunuu ua maualuga lona tamaoaiga. Lea la na aveese ai loa tatou i le 2014. Tusa ua 9 tausaga talu ai. Malie lava. Ia o le isi lena matatia maoae. Mo i lelei. Na faatino i le tulaga faava-o-Malo. Ua aveese ai tatou mai le lisi lea. Ia, o mea na e tatou te faafetaia ai foi ia tagata uma sa galulue i le atunuu. Moi. Ia, i le 40 tausaga o le le taimi na tulai mai ai le HRPP. Malie lava. Ia, o se faaiuga lena o tatou talanoaga i lenei po. Malo. Faafetai. Ae momoli atu le faamalo. Malo, ia, ta aumaia le upu foi lena le Salamo ia Tavita, ioe, tatalo i le Atua mai fili i o tatou luma. Ia, o lea ua vaai atu ua latalata mai lava le fili i ou luma. Ia, tatou praise the Lord, o le aso o le Divine Mercy lenei, faafetai tele lava i lau Afioga i le Taitai Sili, faamanuia le Atua ia te oe, aemaise lou aso fanau, ia faapena ona faatupulaina pea faaosifiaga a le Agaga Paia ia te oe, ia aua lava le mafaufauina o le lumanai o Samoa, aemaise lava aiga ma fanau. Le tapuaiga a le mamalu o le atunuu, e le uma le fia faafetai i le Atua i le tatou mafutaga, tatou toe feiloai foi i le vaiaso a sau nei. Tuu atu lenei avanoa i lau Afioga i le Taitai Sili, pe i ai se isi mea o misi, ia o lo o maua nai minute. Ia, toe tasi lava le mea na e misi. Ia lelei. O le o le o le isi lea taiala o le Divine Mercy. Latou uma o lo o i ai i totonu. Aua ne i ne i lalo ifo o le tasi sau mea lelei fai le aso. Mo se Malie lava. Ina a tasi ua pau tele, a 10 ua feoloolo. O le o le mea lena e faaigoa ai o le sacrifice. O le ositaulaga. E o lona uiga la, a avea oe ma sui o le o le Divine Mercy. Faitau lelei au mea lelei na fai. Moe lelei. Aua ne i lalo ifo o le tasi, a lima, ua feoloolo. E manatua foi i le taimi lea na na sau ai le faasalalauga, a o la e i totonu o le Malo. Masani lava ona fesiligia ai au, lea ua tuuaia oe i lea mea, lea ua tuuaia oe i lea mea. A. E manatua foi lau tala sa fai. Moi. Se o te faafetai tele lava O maua ai. I le vaega lea, ua alu le po anapo o faufau ni mea, a. Lea la ua tuuaia foi, ua maua la si au, ua maua nai au talasia e lua i lenei aso. Moi lelei. Ua maua nai o le talasia, o le grace, o le faa-Peretania, o le faa-Samoa lena. O le faa-Peretania, o le grace. I le gagana faa faa-Peretania. O lona uiga la, o le sau lava o lea mea, interview au, o lea na lipoti mai ua ea ma ea ma ea. E tolu mea i. Ua tolu foi la nai au graces ua maua i lenei aso. Ia, o le mea la lena e fiafia ai le tagata i le Divine Mercy. Moi. A tele mai ni tuuaiga, aua le ita. Moi lelei. E tatau ona e faafetai i le Atua ua tupu se mea faapea. Ua atili ai ona e lalata i le Atua. Malie lava. Ae o lea e oo mai nei, ia, e lo o o le a lelei lou mafaufau. Moi lelei. O le a taimi ou aka atu ia te oulua. Ia, e ou aka i le vaega lea pe a sau sina latou mea se tasi pe lua. A le pau lava lena o si au tala e fai. O lea ua tolu nai au mea lelei e fai i lenei aso. A lea ua toe faaopoopo mai ma ia crisis e lua. O le a ou le palauvale lava la i le vaega lea i te i ua toe mamulu atu le mea. Malo Papa Stui. Ia, manuia tele lenei po. Faafetai tele lava. Soifua ia. Soifua ia lau Afioga i le Taitai Sili. Toe tasi le minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini i Ausetalia. Ia o le tatou polokalame lena ma le Afioga i le Taitai Sili. Momoli le faamalo ma le faafetai i le mamalu o le atunuu i le mafuta mai. Ia ae Mike, aemaise pese lena e momoli atu ai alofaaga mo Afioga i le Taitai Sili ma le faletua ma le aigaalii, ia aemaise foi paaga uma lava a le Maota Samoa o viiga o le Atua o mafuta mai i lenei itula. Kamuta Ualia, laiseneina i Ausetalia, le tamalii Samoa ia Tupai o le Vaililigi Maumoananu, na te fausia falesa mo tapuaiga i le Atua, hall tetele mo sailiga seleni, ae tua foi i ai Ekalesia ma afioaga pe a oo mai taimi o faigata po o aso fiafia foi. Fausia o sou maota ma laoa, toe faateleina o lou maota o lo o i ai nei mo nisi suiga o le silasila. Na te fausiaina foi fale faaopoopo po o granny flat pe afai o i ai se laolao o lou fanua. Tele lana fesoasoani na te siakiina ai se maota fou o lo o fuafuaina e te faatauina po o lelei atoatoa lea fale mo oe. Aua ne i faaseseina oe i le iila mai o le vali, ae o lo o tele mea e tatau ona faaleleia o lea fale. Tamalii Samoa, te faa-Samoa atu lava i ai faa-Samoa mai. Talanoa i lau lava gagana Samoa. E i ai foi le auaunaga a le faletua ia Marina mo le tusiina o le ata o le malumalu, tapuai ia po o hall ia a o lou maota foi ma laoa. Te le tautigaina e toe saili se tusi ata. Maua uma le auaunaga a Tupai o le Vaililigi Mau Moananu ma le faletua ia Marina. I le taugata ai o le soifuaga o lo o ua i ai nei Samoa, fesoasoani Tupai o le Vaililigi Mau Moananu e tusi le oko o lou fale i Samoa. Pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga. Na ona alu ane lava o le kamuta Samoa faapipii loa auā ua taatitia totoga uma o le galuega. Leai se ulu tiga ua faaaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave. Ioe, po o fea lava e te alaala ai i Ausetalia po o Niu Sila foi, valaau Tupai o le Vaililigi Maumoananu, telefoni 0404 118 402, 0404 118 402 mo nisi faamatalaga. Ua faapopo a o ni aso ua. fua vetana pilipili ina lava oe ae le i faavaeina e tena. E le gata i le poto faasalemau sau a o le ava mamata'u i le mataisau tuila e pasa'i le leo manuiana e oo i le faavavau. Iesu agaga ua faafetai ua faamalo I lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto Aua ua le gata i le sata ma le tuugamau o lou alofa A o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. HRPP se i pati ma po i le faaeaea le Atua o Malo e ala i le faaaogaina o lana aposetolo. Ua outou faia lava mea silisili ina i viia ai lo tatou Alii e ala i le soifua ofoina atu ma lele faafiti. Le Atua o ai ea le tagata agasala ua mafua ai Ona tumau pea lou alofa mo Samoa ua faafetai Aua ua le gata i le sa ma le tuugamau o lou alofa A o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. Iesu agaga ua faafetai ua faamalo I lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto Aua ua le gata i le sa ma le tuugamau o lou alofa A o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. A o lea foi ua toe faailoa mai a Saint Faustina. 7 minute ua tea i nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Faamalo lava le mafuta mai i le mamalu o si o tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. Malo foi le saasaa, tai foi i le tatou pese matagofie, saunia foi e le susuga i le Aposetolo. A Kelemete Patolu. Ia, Kelemete Patolu, pei ona outou silasila maimoa mai ai. Talu ai lea ua mafuta mai le susuga i le Failautusi, le aao tusitusi o le mafutaga a le HRPP i Aukilani, Niu Sila, le fetalaiga ia Faasina Gugunuualii Kepaoa i luga o le tatou alalaina, le agaga fiafia ma le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau fetalaiga. Malo lava le soifua manuia, malo foi le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia, ia te au le ava tele ma le migao e tatau ai e faatalofa atu ai i lenei afiafi ia te oe le faletua Ainuu, paia maualuga o le polokalame, aemaise foi le faavailolo o le afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, le Tapaau Faasisina i lenei vaega o le Aso Sa Paia o le Alii. Ia, malo le soifua manuia. Faafetai foi le taupeau ma le tulaga o le logologo puialii o le tatou atunuu i vaega uma e pei ona i ai lenei aso ma le faamoemoe, aemaise foi o lavasiga o sauniga ua fotuai atu ma mavae atu le malama sa faapena ona na ututao ai le tofa a le au aufaigaluega paia a le Atua aua le nonomanu i le Atua ma sailigamalo aua ia agaga o e o lo o tausinio mo le Atua ma Lona finagalo. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo tele i lenei vaega o le afiafi. Ia, faatalofa atu foi, lea na ua faatalofa atu ia le tamaitai o le Maota, le Susuga ia Ainuu, ia, e fai ma sui o le tatou polokalame, ia, aemaise foi le au faafofoga. Mea moni lau fetalaiga i le alii aiga, lau fetalaiga Faasina, ia, o le paia lea ma lea, aua foi le taulagi ma ona malae na lua, i le maopu o le Tuiaana ia Tuigamala, ia ma le mamalu o le Falefitu po o le Fale o Fasitoo. E i ai le manatu maualuga, ia, ua faafofoga foi le atunuu e fou foi i le latou foi faafofoga mai, ia, ua i ai si o tatou sui i luga o le tatou polokalame. Ia, e i ai lava mea taua, pei ona talatalanoa foi i le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa nei, ia, e i ai lava mo mea faatupu manatu. Ia, atonu o se mea faapena, o lo o faapena ona tau folifoli mai ai le sa o le Falefitu, i vaega lava ia le paia o le tou vaega, ia po o le tau supporter foi o le HRPP i luga i Aukilani ona o nai faasilasilaga. Ia, o le tulaga muamua lava, ae le i sau lau faasilasilaga, ia ua mai lena itu o le vai, i le tatou i ina i Niu Sila, aua e toatele lava o tatou e faalogologo mai Niu Sila, ia ae le i lava se isi o fai i luga o le laina. A o lea ua maua le avanoa e fesili atu i lau fetalaiga i le alii o aiga, lau fetalaiga i le Falefitu. Faafetai lava. Ia, avane le tanoa faalele i lau Afioga le Tapaau Faasisina i lenei afiafi, ia, e valaau mai o lea faatoa tau faamaea nisi o fuafuaga ma nisi o polokalame sa feagai ai foi, ia manatua foi o le o le Katoliko lava ia i lana anavatau ma le tulaga e pei ona i ai. Ia, na ua maua i le saunoaga foi a le Aposetolo o le tatou tama ia Papa Situi, ia leaga o le taitai lena a le au aposetolo aua le Divine Mercy i lenei aso ma le faamoemoe e pei ona feagai ai foi nisi o e foi o lo o tautua ma auauna i lea foi ituaiga a le tatou Ekalesia. Malie lava. Pei o le tele lena, ia matau foi o tatou e le faapea o e uma e auauna foi i lea ituaiga. O le Ekalesia foi e tele ona ituaiga e pei ona i ai o le faataitaiga, ia i ai foi le autaua Maria, ia e faapena le tulaga o le galuega. Ia peitai sa i ai nisi o fuafuaga foi i tulaga lava ia faa-autalavou ma mea uma faapena e pei ona i ai lenei afiafi. Ia sa faasolo ai polokalame, a o lo o manuia i nei i Aukilani. O le tau i nei e savili, e savili foi tulaga e pei ona i ai, e pei e tau e fotuai mai ni timuga, ni uaga, ia ae o lo o agalelei pea le Atua aua le tulaga e pei ona i ai lenei aso, lea ua iu le po, ia e le i faapea na o le se galu e tau faafua timuga, ia ae le o to mai ona o lo o agalelei lava le Alii. Pei o le tali atu lea o le fesili, o lo o manuia foi Aukilani, e le o i ai lava ni toatuga ma ni mea foi e, ia o mea masani lava. E agai lava le tagata ia i lona ia pausisi se i vaeane le faafofoga a Samoa, ia aemaise foi le mea o lo o tautua ai le tagata lava ia ma atinae lona aiga, ia a o lo o manuia lava i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia o le tali atu lea ma le agaga faaaloalo lau fesili faamolemole Toleafoa. Ia, lelei, faamalo, ia, faafetai foi le talimanao o lea ua avatu foi le fesili o le tatou polokalame, ia, ona e pei e fou foi le faalogologo atu foi o le mamalu o le atunuu, ia, ua talanoa mai lau fetalaiga i le alii o aiga, lau fetalaiga i le Falefitu i luga o le ea, ia, o tusa foi ma tulaga foi o mea nei o polokalame, ia, ma fia fesili atu foi, ia, ona o le hero foi o le polokalame i le fetalaiga i Lealailepule, ia, o lo o po malulu i ina le hero ae le o i ai se isi o iloa atu, ioe. E vaeane le tanoa faalele Toleafoa o lo o matou mafuta i nei. Ia, ma le afioga i le aao tusitusi a le tatou Vaega Faaupufai, le fetalaiga ia Lealailepule, o lo o matou i nei i Niu Sila. Ia faafetai foi i le latou i le ea ma le latou i le tai, i lana afioga e alii faipule, ia ona o nisi foi o tulaga i alo ma fanau, e pei ona tuutuulaau mamao mai ai ma tulaga e pei ona i ai le, ae o lo o agalelei pea le Atua, o lo o maua foi feiloaiga, ia pei o le mea lena o lo o tau tapena atu ai foi le faamoemoe mo le faaiuga o lenei vaiaso, o le a maua foi se avanoa e lasila faafofoga ai foi le Vaega Faaupufai i nei Aukilani, i latou foi o lo o lagolagoina le HRPP, i ona vaega uma. Ia, o le a matou nutimea faatasi ai foi ma lana afioga, ia, aemaise foi si ona faletua. Ia, pei e faapena se, se lagona e, o lo o manuia, o lo o soifua laulelei le afioga i le alii faipule ua aoga foi le, le ea o Aukilani. Ia ua fai ma faasiligamalosi tutupu ai foi moealuaga i le, i le toeaina. Ia pei ua ua tau vaai atu i le tama, ia pei o tulou foi, ia pei ua tau moe umi, tau tau tofa umi le toeaina, ai o le manaia o le ea o Niu Sila. Ioe. Ia, lelei. Ae vage foi le saunoaga Toleafoa, ia lea foi matou te mafuta i nei ia ma, ma le afioga ia Laufili. Aloga. Ia, momoli atu alofaaga ia Laufili. Ia, ia, lea ua faamalulu atu foi ia Ainuu ma le tulaga foi e pei ona i ai le, ia lea ua i nei le toeaina, ona ua tuua foi ia Ausetalia o malaga mai ona o le tausiga o si ona tuaa. Ia, malo le fai matua Laufili. Le, le 90 o le, o le toeaina. Oi, so, ua manaia tele. Ia, e, o ma, maitau foi o tatou o le tausi matua lava o mea e le aumaua. Malie lava. A o faamanuiaga foi e ese mai ma faamanuiaga faaleaoaoga. Ioe, e tuuese lava faamanuiaga ia mo mea o tausi matua. E, tatou te manatu foi tatou ia manatu mama ia toaiga matafaioi ma le toaiga valaauina, pei tatou te faasiusiumaka i tulaga faapoto salalau ma le, ma le tulaga o le aoaoina, ae galo ia i tatou, o i o lo o taoto ai le, le tamaoaiga o le Atua ma lona sosia ma ana faamanuiaga. Mo le mea o le, o le tagata e tausi matua. Ia, lea ua foi mai ai le afioga foi ia Laufili e se i faaiu lana tausi i si ona tuaa, ia, a o maua se malosi iā ia foi e aua si ona tuaa a o maua pea lenei soifuaga. Ia pei o le talanoa atu lena e uiga foi i le matou mafutaga lea foi ua ma mafuta i nei. Ia ma talatalanoa foi. Ia, le iloa po o se taimi o i luma, ia tau faavasega foi lea i ni nai polokalame faaalu atu i nei i Aukilani. Ia ma te vaavaalua atu ai foi ma le uso, vaeane le suafa taulagi o lo o laei ai le toeaina. Moi lelei. Ia, e momoli foi alofaaga i susuga ia Laufili, ia aemaise foi ia si ona toaa, ia aemaise foi si faifeau ia Misi Kopa, ia o lo o tatou faatasi i ina, ia o nai toeaiina ia e masani ona mafuta mai luga i le tatou polokalame. Ia ae le i tala le avei ia Afina lea ua fia fesili atu lava i le mea lea. Ua aumai na le, ma lea ua faalogologo i tala ua fili si o vaega e tau vilivili solo le au sapola, ia, po le au sapola foi le FAST, ua leai ni tagata. Ia, ae lea la ua e talanoa mai ona se avei o lo o e manao e faamatala, ua aumai le Vaega Faaupufai ia po le au sapola foi le HRPP po le Blue Heart na e Aukilani. O lo o vage le tagoa faalele i lau Afioga i le tapaau faasisiga i lenei afiafi, aemaise foi o lo o saausi le faafofoga a Samoa i luga o le alaleo. O lo o manuia. Manuia. O lo o manuia mea uma. O lo o sologa lelei mea uma ua tele foi a maitau foi sa i ai le faamoemoe e usuia le matou fono i le i le taimi i le masina ua tuanai. Ia peitai ane na i ai nai faalavelave na ou tuua ai ia ia Aukilani na atonu foi na tou sila maimoa atu ma maitau atu o ou nofonofo mai i se tasi foi o afiafi o le tatou Toto Samoa. Ia, o nai faalavelave na le maalofia, ia, sa, ia, sa tuua ai foi Aukilani, aemaise foi sa gasegase le matou Taitaifono, ia, le Susuga ia Lufilufi i le leo o lo o tu i Matagiolo aua foi le taitaiga o Aukilani. Ia, o le tele lava o lo o matua ma toeaiina e tau vavalaau mai lava, po o le a le mea ua tuai ona usu se fono. Usuia se fono ma faapena lava, leaga o lo o i ai lava le matou page i luga e matou te fetaiai ai foi ma talatalanoa ai foi. Ia e faapena le... Ia ua leva ona fia fono toeaiina ma loomatutua, ae ona o le Taitaifono ma matou foi o lo o faafoea le laulau ma i tulaga e pei ona i ai, ia ona o tatou, ia e le la ma le laina. E tatou te manatu foi o fuafuaga mo lea vaiaso, ae oo atu foi i lea vaiaso ae fotuai mai le malaga a le maliu ma le oti. Moi lelei. O, e le, ia e fai foi o le tausiga o aiga, ia e gata foi na o tofiga faale-ekalesia, Ia, o mea uma nei e le o tulaga aua le tatou, i le matou foi ia galuega i nei i Aukilani. Ia, na e silafia o Aukilani o le toeitiiti lava faatusa Aukilani o Samoa e faalavelave aso uma. Ioe. Malo. Ia, pei o Faafetai. nai, ioe, mea na Ia, e. o lea e faalogologo atu foi nei i Ausetalia, ia, o lo o maopoopo lava ia outou. Ia, ae tuu atu lenei avanoa e tatalo le avei, ia, po o le a tonu lava le faasilasilaga o lo o finagalo i ai lau Afioga i le Failautusi, po o lau fetalaiga foi i le alii o aiga, ia, aua foi le faafofogaaga o le mamalu o le atunuu i o lo o faapena ona afifio ma papaaao i Aukilani i Niu Sila. Faafetai. Ia, e momoli le agaga faafetai tele i lenei afiafi i le avanoa faaauro ua aumaia e le faletua ia Ainuu. Ia, ua tafa foi le finagalo ma le tofa e aumai se avanoa i lenei mafutaga vaivai i nei Aukilani aua foi nisi o faamoemoega ma o lo o tau tulimatai mo le vaiaso fou. Lea e ae le i faaleo se tulaga aua lenei afiafi ma le momoli atu le agaga o le faafetai tele i le Afioga i le Faletua ia Ainuu, ia faapea foi i lau Afioga i le Tuiaana, se le tau faafuluina le maaosofia le taulaeina foi le pa, aua lenei afiafi e le tau tulaga foi e pei ona i ai paia ma mamalu, ae i ai le talitonuga o sa ma faiga o Samoa ua taoto lava o se alaoo. Malie. O le i'a foi e iviivia e le o se maa faafuagata leaga e faigata o oe o le ao mamala Samoa. Moi. A o usi foi le faafofoga e matou te ta foi le liu ae popoe ne i laavale sa matou tala ae matou te le afea i o outou paia ma outou mamalu aua lenei afiafi le seu faafofoga foi ma le seu tapuai maota ma laoa leaga e faigata oe o Samoa lava ia aua aiga ma latou tama o tama foi ma aiga. Ia e tainane le le faautautaga ia Tumua ma Pule Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonotia, faigata foi le tatou tepa taulai ia Tutuila ma Manua, aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua, Tama le Manuatele, ia ma Tootoo o le Faleula, le Laau na Amotasi, ia ma oe le faigata oe le Faleagafulu. Ia, o sa ia ma faiga aua le faafogafoga tapuai, aemaise foi o lo o tuitui mai le mulipapaga i lupe faalele, ia aemaise foi o e ua vaelua tutusa i ai le itupa paia o le Atua, latou foi nonomanu aua so tatou foi saili manuia i luma o le Atua, ia, aua foi le latou pitolaau, faigata tama sa o le talalelei, o lo o nonomanu i so o se fatafaitaulaga po o fea lava le fatafaitaulaga o lo o tapuai ma talo ai luma o le Atua, ia o le latou lea pitolaau i tulaga e pei ona i ai. Ia o sa ma faiga faale-Malo, ia faatalalelei, ia nuunuuina atu ia faatino tausala. Ia o lenei avanoa faaauro ua aumai, ia ou te faasilasila atu ai ma le agaga e tumu i le faaaloalo ma le migao e tatau ai. Ia o e o lo o alaala ma papaaao i Aukilani latou te lagolagoina le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia po o fea foi se mea o lo o e alaala ai e latalata mai Hamilton, ia po o North Shore, ioe, po o fea le agai atu i lalo i, ia o lo o i ai le faamoemoe o le Aso Toonai nei. Aso Toonai nei le afa o le 5, afa o le 5 i le afiafi, o le a usuia ai le i le tatou fono i Messi Road i Magele, o le tuatusi lena, ia, i le hall a le Metro. O le igoa lea o le hall, o Metro Hall 362. 362 i Magele. I Magele, ia, o le a usuia ai le tatou fono amata o lenei tausaga. E avea ai lou leo e fai ma fofoga taumolimoli o le Afioga i le Taitaifono, le Susuga ia Lufilufi, ia, aemaise foi le Sui Taitaifono, le Afioga i le Gafatasi ia Fuimaono, ia, ma le matou teutupe, ia, faapea foi au nei, ia, matou te valaau atu ai ma le agaga e tumu le faaaloalo, o le afa o le 5 i le Aso Toonai, o le a tatou mafuta ai foi ia ma le fofoga o le tatou Vaega Faaupufai, fetalaiga ia Lealailepule, ia ma si ona faletua, ia o le a maua ai foi se atoaga o nisi o faamoemoega, ia ma nisi o lavasiga aua le tatou savaliga ma le tatou finauina o le amiotonu o le Atua, ia i lenei tausaga ma le tatou agai atu i nisi o luitau o fotuai mai i le tatou faamoemoe. Ou te valaau atu i tupu ma ee ma faleupolu a tofiga, faletua ma tausi, ia tauaao mai lau taitai, mea masani lava, aua le tausiga faamalositino, ia ma uu mai foi sau tālā, ioe, e le faamalosia. Matau foi o tatou e aumai le loto malie ma le foai le loto e faitalia, ia, aua foi se tatou meaalofa foi, tatou mafutaga foi ma le Afioga i le Failautusi, ia, o le hero foi lea o le polokalame, ia, o le latou nutimea ai. Ia, ona aso sa ai loa laia malaga le Failautusi, toe foi i fanua le faigamalaga, ia, lea ou te tatalo atu lava, ua masani Aukilani, ua masani i mea faapenei, pei lava ona ou talanoa atu, ia, e, ou te le, na outou masani e le taitai ta'u atu se, se tapulaa o le meaalofa, ae o le tālā, aumai lau tālā, ia ma le tālā lea, tatou tuufaatasi, ia o le tālā lena e mū ai le taulaga. Lea e tatalo atu ai ma le agaga faaaloalo, ia, e, e tatou faatasi i lea afiafi le afa o le 5 seia paia le 12 i le po, ia, o le a faafiafia ai foi le tatou DJ, ia, tauaao mai i tulaga e pei ona masani ai, a foi ua i luga i le tatou page, ia, nisi o faasilasilaga, ia, a o lenei afiafi, ia, lea ua faailo, faafetai foi i le Afioga i le Tuiaana Aveumalaga i lenei avanoa faaauro ua tatou maua, ia, e faasilasila atu ai aloaia i le paia maualuga o le tatou mafutaga. Ia tatou talosia ia i le alofa ma le agalelei o le Atua, ia taitai atu ai lo outou soifua, ia, mo so matou ola, ia, aemaise foi le Afioga i le Taitaifono, ia, ma le laulau, ia, nisi o faamoemoega e pei ona i ai le tatou faamoemoe, pei ona matou talo atu ai ma faatalaula atu ai i le paia ma le mamalu o le tatou mafutaga. Ia, o le talanoa atu lea i luga o le alaleo i le tatou tapenaga mo le faamoemoe, ia, pei ona matou fai atu, o Aukilani ua masani, e le toe tau faailoa atu vaega e pei ona masani ai, ia, e te siva mai lava oe, ma e saasaa mai i le mea e masani ai lau saasaa, ia, ae matou pati lima mo matou usu le pese, ia, aua le Afioga i le Taitaifono mo matou faapena ona matou aiaiuli, ia, a o saasaa mai le tatou mafutaga, ia, aua le tulaga e pei ona i ai le tatou faamoemoe, ia, ma le tatou talimalo ai foi i le Afioga i le hero o le polokalame, ia, o le Maota o Samoa o Viiga. Ia, o le talanoa atu lea ma le faasilasilaga lea, faamolemole o le afa o le 5, 362 i Metro, i Hall, i Mangere East. Ia, o tatou feiloai ai i le afa o le 5. A i ai nisi o e fia faafesili mai, faamolemole fesootai mai le numera, o le 021 208 94 20, 021 208 94 20, ia o le numera lena e faafesootai mai ai ia au nei i tulaga pe i ai nisi e fia malamalama atili i nisi o faamoemoega. Ia, o le tala lea ma le agaga e tumu i le faaaloalo, lau Afioga i le Tuiaana Aveumalaga, aemaise foi le faletua ia Ainuu i lenei afiafi. Malo, malo le fetalaiga, fetalai lau fetalaiga i le le alii o aiga. A Faasina, ia o paia mau sa, ia la tatou te le oo ina tatou feviviai o faafofoga le mamalu o tupu ma ee o le atunuu. E i ai le agaga maualuga, ia lea ua tau lau o le faamoemoe, ia ua tala foi le avei e tusa ai foi mo le faafofogaaga. Ia faafetai foi i lau Susuga i le Failautusi ma le Taitaifono, le Fetalaiga ia Lufilufi, ia po o le Susuga foi ia Lufilufi, i le anomaia mai foi o le tatou alaleo, aemaise foi le tou vaai finale, le hero o le polokalame, Fetalaiga i Lealailepule, ia po o le au tusitusi foi o le tatou HRPP i Samoa. Ia, e faafetai tele lava ua le tasi ae ua lasi le tou agalelei, faamanuia le Atua. Ia, faamanuia foi le Atua i le taimi o totoe o le ta faatalatalanoaga. E tuu atu lenei avanoa e te faatofa aloaia mai ai i le atunuu. Toe maua foi se isi tatou avanoa i se isi taimi ma le faaaloalo lava. Ia, tofa faalele i lau Afioga i le Tuiaana Aveumalaga, ia momoli atu le agaga o le faafetai tele lava i lenei afiafi. O le a foi se matou tala ua le tautamalii i le faafofoga a Samoa, ia salaia ia vala, pei o la lea upu, e magalo se leo o le auauna, aua lenei afiafi ma le tau faaleo ai o le faamoemoega a lenei a lenei itu o i Aukilani aua le tulaga o le tatou HRPP. Ia e momoli atu le agaga o le faafetai tele. Ia sagai ai o le tai, ia utupupuina le tofa a le Segaula i lau Afioga, ia, ia tu malelea lau tofa, ia aua le fogafoga tapuai a Samoa, aemaise foi le faletua ia Ainuu, ia maua fautua ia te o le pae ma le auli, ia aua le tulaga o le galuega, ia e vaavaalua ai foi ma lau Afioga. Ia o le matou talanoa atu lea, maua le malosi o le tino, sili le mafaufau ma le agaga aua le valaauina, le a le matafaioi ma tofiga ua valaauina ai oulua e le Atua, ia o le matou tatalo, ia sagai ane ai o le tai ia susuuu le tofa, ia maua foi le le manatu o le se finagalo mai ia Ainuu, ia maua se tofa i le tapuaiga a Samoa, ia manuia le leo o Aukilani, ia soifua ia ma manuia lenei afiafi. Ia, soifua ia lau Afioga, po o lau fetalaiga foi i le alii o aiga. Soifua ia. Toe 29 minute ona ta lea o le itula e 7, sini Ausetalia, ia faautagia maia le faasilasilaga e pei ona gapatia ai le susuga i le Failautusi, aua foi le faamaopoopoina o le mafutaga a Aukilani i le aso Tupoina. Ae o le pese lea, momoli atu ai alofaaga o le polokalame le Maota Samoa Viiga o le Atua ma ana paaga uma i le mafutaga a le HRPP Aukilani Niu Sila, ia aemaise foi le susuga i le Peresetene, Afioga i le Peresetene, ia ma le Susuga i le Failautusi ma le maualuga o le mafutaga a HRPP Aukilani. Liliu mai, tatou Digicel pei ona masani ai. Fai mai le upu na maliu Iesu, Fai mai le upu na maliu Iesu, aua toe ala mai. Fai mai le upu, le upu na maliu Iesu, Na maliu Iesu, aua toe ola mai. Aleluia, aleluia, tapi o tatau alii. Aleluia, aleluia, tapi o tatau alii. Pese alii, pese aleluia i lo tatou alii. Fai mai le upu ua fatua nei, Fai mai le upu ua fatua nei i luga mo tatou. Fai mai le upu, le upu ua fatua nei, Fatua nei i luga mo tatou. Aleluia, aleluia, tapi o tatau alii. Aleluia, aleluia, tapi o tatau alii. Pese alii, pese aleluia i lo tatou alii. Fai mai le upu ua sauni mai, Fai mai le upu ua sauni mai se maota mo tatou. Fai mai le upu, le upu ua sauni mai, Sauni mai se maota mo tatou. Aleluia, aleluia, tapi o tatau alii. Aleluia, aleluia, tapi o tatau alii. Pese alii, pese aleluia i lo tatou alii. Toe 24 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese Metotisi mai Tanugamanono pei ona outou silasila mai ai, pese Aleluia, Aleluia, ia ua toe soifua lo tatou Alii. Talu ai lea ua mafuta mai le kamupani malosi a le Digicel, fetalaiga i le Fofoga Mua o le Vaimauga, Tofa Mulitalo, fetalaiga ia Tuanai Matia, lau Tofa Fotu o Samoa, fetalaiga i le Vaelua, lau Tofa Fiu, fetalaiga i le Avamua, ae o le aao taumatau o le kamupani telefoni a Digicel, aua le faalauiloaina o lana kamupani auaunaga eseese e ono faamanuiaina ai le mamalu o le atunuu e o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo aemaise lava i totonu o Samoa. E ala lea i le tului o paleni a nai aiga e $20 agai i luga, ia, talanoa i le telefoni a le Digicel i se auala tau, i se tau taugofie, ia a o le faaaogaina foi o upega tafailagi pei ona i ai nei onapo, ia ma le tele lava o isi auaunaga eseese o le a fetalai lava i ai le fetalaiga ia Mulitalo. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu Mulitalo i lenei itula o le afiafi, le Aso Paia o le Alii, malo soifua manuia, malo le onosai, malo le tautua atunuu, ia aemaise o le tautua i le Atua e ala i le Ekalesia, o ala atu ai le tapuaiga a lau fetalaiga ma le tausi ma le aiga alii. Talofa Mulitalo. Ia, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tausala. Manatu o lea ua maea ona e faia le taputapu pe upu fai le papa o Sailele le saunoaga matagofie. Taimua ai foi le tatou polokalame i lenei afiafi. Faatalofa atu foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina a le Tupu, le Afioga ia Toleafoa, Paia Lolo Vaaselua. Ia, avea foi lenei avanoa matou te faatalofa atu ai i le paia o si o tatou atunuu, ia, paia lava i aiga o tupu, aiga o ee, aiga o papa, ia o paia lava lea i aiga ma o latou tama, tama foi ma o latou aiga, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, avea foi lenei avanoa matou te faatalofa atu ai, paia i o tatou motu i Sasae, ia, talitonu o lenei aso ma ananafi lea ua amata ia tapenaga o le faamanatuina o le fua i Amerika Samoa. Ia matou te faatalofa atu ai o tatou uso i Tutuila ma Manua, ia aua le afio o le Kovana Sili, le Lutena Kovana, le Peresetene o le Senate, le Fofoga Fetalai ma Maota e lua o le Faigamalo, ia o le paia lava lea ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua, Ituau ma Alataua ma le Launiu Saelua, ia faapea foi le afio o le Maoputasi ma le Auvaa Toto ma Faatui, ia paia lava lea i tama le noatele o sa ma faiga lena o si o tatou atunuu. Ia ae matua lava le tuu i le paia o le aufaigaluega, paia o le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faafaletuluia i so o se fatafaitaulaga. Ia, e i ai foi le talitonuga o lea foi ua maea ona faasoa la outou upega talatalamai i le aso, ia aemaise ai lo tatou vatapuia ma le Silisili e talosia ai le folauga a si o tatou atunuu. Ia, malo le tauatai, malo le folau, fai lou leo fai ma sui o le tatou kamupani a le Digicel, ia matou te faatalofa atu ai i le paia o si o tatou atunuu, ia e le gata i Ausetalia, a o so o se vaega o le kelope e mafai ona maua mai ai tatou faasoa i lenei afiafi. Ma le agaga faaaloalo, Toleafoa ma e Nuu. Malo, malo le fetalai Mulitalo, o lea ua e faapena ona e pai mai foi i le mamalu o le atunuu i luga o le ea i lenei taimi, e tusa ai foi ma le aganuu masani o le faaaloalo i lou faatalofa aloaia Ia, e masani lava tupu i ona uiga faatupu, faalogologo atu foi ma le fiafia o le loto, e ese le manaia o le se tagata ae alumaia le mamalu o le aufaafofoga. Ia, e leai se vaipanoa e le i oo ai lau faatalofa, o le faatalofa lava lea o le tatou kamupani malosi o le Digicel, ia aemaise foi ia tulaga o lo o feagai ai ma lau fetalaiga Mulitalo, ia e te mulimuli lava ma ave le mamalu, ia faapena foi ona e tausi mamalu aua foi luga o tatou polokalame. Ia e le tasi e le lua, tele o taimi e te saunoa ma e fetalai faaaloalo, ia le agaga lava lea o tatou ma le tatou nofo ai. A maua le tatou avanoa, ua sii le faafetai i le Atua, ia ma faafeiloai foi ua toe maua foi lenei avanoa. Ia ua tatou e le tumau, e i ai le taimi e te faatalofa mai ai si toeaina sa masani faalogologo i lau fetalaiga Mulitalo, ia a ua emo ifo le ata, ia ua leai. Pe faapena le agaga tausoso atu ai. Malo le fai o le faiva, ia malo foi le soifua ma le lagi e mama. Tulaga Mulitalo, fesili muamua lava, ia ua aumai lau fetalaiga i le tatou fale o Vaimauga, ia aemaise lava le taaloga a le Moana lea faatoa uma atu. Lea foi sa fesili atu foi i le Afioga i le Taitai Sili ia Doctor Tuilaepa, sa aumai foi lana faalaeiau mo le agai i luma. Ia, ae o le tulaga ia, ia, e ese foi le tilotilo o tamaiti o le Vaimauga. O le a sou silasila i ai, Mulitalo? Faafetai Toleafoa, ia o le o lo o manuia pea le alofa ma le agalelei o le Atua, ia vaeane foi le tausiga e si o matou aiga. Ae pei ua fesiligia le tatou Fale Vaimauga, pei lava o le tulaga lena, faaiuga o lenei vaiaso e le gata o le o lea sa tatala ai le fale fou, se o le fale lea o le o le tatou Komiti Faaitumalo, ia, e, o lo o i ai alaalafaga i Laulii ma Letogo ma Fagalii, ia ma Vailele. Ia, o lea la sa usa le, le fale ma faaulufaleina, ia, o lea sa fai i le Aso Faraile. A o le aso foi lea Toleafoa, o le aso lea o le, o le tatou taaloga lea le Moana Pasefika. Ia, o se tulaga ese lea i le matau atu Toleafoa, aua e fai lava sina tumutumu o le mamalu o le atunuu, ae manaia foi le taimi, o le manaia foi le taimi lea faaafiafi. Ia, ua maea nei le taaloga Toleafoa, ia, na o se moomooga faalupe o naumati, maumau pe ana toe i ai se isi taaloga. E ese le manaia o le taaloga, ia, ou te iloa foi o le tulaga lena o lo o i ai. Ia, ua sa matou faafiafia ai Toleafoa i le aso lea. Ia, i le taimi lea i le va o le afa, ia, ua ta le afa o le, o le taaloga. Ae pei o le, o le tulaga foi lea o le toatele o le malu o le atunuu sa agai atu i le tatou paka i le Apia Park. Ia, e a foi tapuaia ia le alofaiva o alo ma fanau. Ia, manaia le, le taumafaiga, ia, ae pei lava o le tulaga, ia, e le o se ta ma se lavea, ae e i ai lava vaega sa matauina, ia, ua fai foi sa misi ai so tatou avanoa. Ia, a ua maualuga lava le finau, aemaise lava la tama fanau a si o tatou atunuu, Toleafoa. Ia, si o tatou atunuu, e te iloa lava, e te vaai atu i le, e le taumafai pei foi la le ia, o le susuga ia Enari le Afa, ia, o le foi sui o tatou Vaimauga, ia aemaise foi le susuga ia Miracle Faiilagi, ma le toatele lava o i latou ia na taaalo, o le susuga foi ia Michael Curry, ia, o le Mai Faatoia, ia, o pei lava o le toatele o le au Samoa lea sa taaalo, e te iloa lava le lotonuu, a, aua e leai se isi e a foi e sela i luma o le mamalu o le atunuu Toleafoa, e faamalosiau. Ae ui i lea, ia, leaga e le na o Samoa lea na i ai, ia matou te le tau foi se pua ma lafo. O le aoga o le Moana Pasefika, pei o le tulaga foi lea o le au lea e tapena ai ia le autele a le atunuu. Malie lava. Ia, o se fiafiaga lena. Ia, ae pei o le malie o le matou a foi, le matou tauvalaau, aua na uma loa le matou faafiafiaga, ona ta loa lea o tini palau foi lele faamalosiau. Ae uma ifo, ou fai atu i le matou au tapuai, e atili ai na malolosi ai ma le au Samoa lea e taaalo ma le Queen Henrietta. A ua taaalo ia vaeane foi le faafofoga a le atunuu, ia tupu ia Jordan Petaia ma la, so e pei e atili ai na malosi ai ma tui o Samoa ia na omai i le aua Kuiniselani. Ia, ona o la foi e taaalo i luma o latou aiga ma nuu ma tapuai. Ia pei se fiafiaga lea. A o le, o le, o le vaega taua, ua i ai isi taaloga na fai e le, e le toatele nisi. Ia, ae pei o le tulaga lea. Ia, ai ona o lea na sponsor e le Digicel Toleafoa. Ia, pei o le tasi lea vaega ua vaai aua sa i ai foi le tulaga o le o le afe pito muamua atu o tamaiti aoga e laei toniga. Ia o lea la sa mafai ona agai foi e matamata. E momoli atu foi le agaga faafetai i le Pulega ia a le tatou Moana Pasifika, ia aemaise foi organizer ia ma le Ofisa o Turisi, ia e le tamaitai ia Sarah Mika, ia o Tania, le toatele o i latou ia sa gafa ma le tapenaina o le faafoeina o le taaloga lea. Ia ma le vaega ia e vaai ai faitotoa ma tulaga ina ia matagofie. Ia le tele foi o tatou corporate tables. Ae laitiiti foi le agaga faafetai i le tatou Digicel Toleafoa. Ia pei o le tulaga lava lena ua matauina, fai sina toatele. E uma le aso lena Toleafoa, e matou nofonofo lelei seia atoa le afa itula po o le itula. Ia seiloga e o ese uma taavale. Ia ona ua leva foi e le o toe fai ni taaloga na o le paka. A lea e lupe le lafo a lua le mana Toleafoa, pei lava o le Four Nations lea ua la fai mai nei. Ia le au la lea Iapani, o tatou, o Fiti ma Toga, pei la lea la fai nei, e le o pei o le taimi o Me lea la, ia o lona uiga e tailua taaloga i le i le aso. Ia, ou te iloa foi la togitogo ai ia le Apia Park. Ia, na alu alu lava lea ia o matou talanoa tausua ma isi vaega, aua o le tala fiafia, ua manumalo foi le Vaimauga Eels i le latou taaloga i Faleata i le faaitumalo. Ia, e i ai la nisi o sui foi lea na fai mai, sole, maumau e pe ana uma ona taaalo le Moana ma Queensland, ae taaalo ma le Vaimauga Eels, atonu e malo ai. Ia, le afaina ma le agaga faaaloalo. Malo, le te faasoa ma e aumai foi se feedback mai a le tatou taaloga, ia faafofoga foi paaga o le tatou Maota Samoa Viiga le Atua, ia lena, ioe, e ese lava le faasoa mai o le tagata e sa taalo lakapi pei o le fetalaiga ia Mulitalo, ia e faasoa mai lava e malamalama, e leai se isi e sela i luma i le mamalu o le atunuu. Le agaga fiafia lava, ta te fiafia lava, pe faiaina pe malo, e le o lena le fesili a Penali Mulitalo, o le fiafia le loto ua fealofani ai nai a tatou fanau, alo ma fanau a le atunuu e taaalo atu i le au a Kuiniselani, ia aemaise ai foi o lo o taaalo atu i le tatou au a le Moana, ia e fealofani ai latou, ese foi le manaia o lenei foi auala ua faatulagaina foi, aemaise foi latou o lo o faafoea le lakapi pei o le susuga i le Taitai Sili o Doctor Tuilaepa, manaia le auala e amuia nei fanau a Mulitalo, amuia latou ua oo mai le latou taimi ua taaalo, ia a o le vaitaimi o tatou, e seasea lava. A, ia ae lea la ua oo mai foi nei le latou vaitaimi, ia o le fiafia lena o le loto, amuia outou, ia faapena foi ona outou faia atu mo isi tupulaga o i luma, ia le agai lena i luma o le Samoa alualu i luma. Ia pei o le tulaga lena, ia aemaise ai le faafetai i le tatou Digicel, Tele nei meaalofa a le Digicel ua foaina atu foi, ia aua lava le faaleleia o mea nei, lumanai lava o tatou aiga ma nai fanau mo latou mo le lelei mo latou mo le lumanai. Ia, tatou see atu i isi tatou fesili masani foi ua aumai le tatou fale Vaimauga, o a ni mea o tutupu? Faafetai Toleafoa, pei o le tulaga lena, ia o o ni fonotaga o fale o komiti. Ia, ae pei o le vaiaso lenei o lea ua tuua ai aoga. Tuua aoga a le fanau. Ia, o faagasolo foi la pei o taaloga lakapi a aoga. O taeao e amata ai au foi ia o taaloga ia o au ia e pito i luga. E pito i luga foi lea e fili ai ia siamupini mo zones. Lona uiga o zone ia, zone A, zone B, ia, o le au foi la lea o le e po i le Fale Vaimauga, e lea e matau atu o le foi le au a tatou Kolisi o Vaimauga. Ia, o lea e fai ma sui o le Kolisi o Samoa taeao. Ia taeao lea e fai ai foi ia taaloga lena a le Ata Ia e faasolo lava la i luga seia oo i au ia pito i luga. Ia o taaloga lena a le fanau. Talosia ia ia alo ma fanau nei, ia e a foi a lelei i aoga ma lakapi ia, ia la fai ma sui o le ave fua o si o tatou atunuu. E pei o le tulaga lena i tatou Fale Vaimauga, a o lo o tulaga lelei mea uma. Ia ma le agaga faaaloalo. Malo. Ia, ta te le o ta polokalame masani o le Digicel, e se isi mea e te manao e faalauiloa mo le avanoa? Faafetai e Toleafoa, manatu lea la a ta agai sao i le ta polokalame, ia fai alofa atu foi e tele tuanoa o lenei afiafi ma le agaga faaaloalo. Ia, lelei, ia tatamua maia po o le a le tulaga ua i ai ia faamanuiaga mo lenei vaiaso i le tatou Digicel po o ai ua laki, aemaise foi tatou o lo o alaala ma papaaao atu ese mai ma Ausetalia i Niu Sila. Faafetai, faafetai Toleafoa. Ia, o lea e faagasolo lava le, o le vaiaso lona lua lenei o le tatou promotion o le Mother's Day. Ia, o lea e i ai lava le tatou top-up masani lena, top-up $20 pe sili atu, faagasolo pea, ia, ae manumalo ai e tolu tatou $500. E tolu $500 mo Niu Sila, e tolu $500 mo Ausetalia, ia e manumalo ai le sender. Ia, e le gata i le lafo mai o le tatou credit, le top up, ia faapena foi le seleni, e fai ona lafo mai le ClickX, ia, i le tupe foi lea le tatou atupau tupe, ia o lea la e manumalo ai. O tatou i Ausetalia, o le o le isi avanoa o lo o manumalo ai tatou uso mai Toga, ia, o le isi numera o le Vanuatu, ia, a o tatou a sei lea ua manumalo, o a foi o e tatou Ausetalia, ia o le tala fiafia, o lea e manumalo ai le sui o le tatou atunuu. Ia, o le aso Tofi, lea e matau atu o le aso Tofi lea na lafo mai ai le top up. A o le numera lenei o lea sa aumai ai le top up, o le o le 61 450 140 594, 61 450 140 594. O le numera a Samoa lea sa top up mai i ina, o le 728 7684. 728 7684. Ia lea la ua e manumalo i le $500 Ausetalia. Ia, o le tala fiafia lena mo tatou. A tatou Niu Sila, e tasi le numera lea e manumalo ai le Toga. Ia, a o le Aso Tofi foi, pei o le Aso Tofi i le afiafi, lea foi e toalua la ia sui o le tatou atunuu Toleafoa. O le numera lea i luga o le tatou lisi, ia, o le 6421 087 23088. 6421 087 23088. A o le numera sa top up mai ina i Niu Sila, o le 726 9149. 726 9149. O le isi numera o le 64 211 935 531. 64 211 935 531. A o le numera Samoa lea sa top up mai ina o le 727 8529. 727 8529. Ia e $500 Niu Sila la. Lona uiga e toalua sui o si o tatou atunuu mai Niu Sila lea ua manumalo i le $500 Niu Sila. Ae tasi le tatou sui mai Ausetalia, ia ua manumalo ia i le tatou faailoga lena, ia e $500 Ausetalia Toleafoa. Ia o se tala fiafia lea, o lea sa lafo mai le credit, ia e le tele se credit sa lafo mai, ia a lea ua toe fanau mai ai ia isi faamanuiaga e $500 Ausetalia. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. I, pei lava ua gau ea le Digicel ia matou. Ah. Ia, o le agaga ia Toleafoa, o le naunautaiga o matou nei e tātā pea ia logo ma sefau i paia o le Pulega. Ia, aua o le tulaga o lo o i ai, o le taumafai ia ia maua ia se avanoa. E i ai foi le taimi foi lea ou te iloa foi e tau sao ai upu i le atunuu e le aumai ni loa toe avatu ni loa, ae leai. Leai o le agaga ia o le tatou Digicel, ia pau tonu lava le fuiniu i le lapalapa. O le o le tagata lea e send mai nei, ua matou iloa Toleafoa, e le faigofie le usu i taeao mo tatou i fafo. E le faigofie foi le tau sailiga o le seleni. Ia, o matou lava ia i inei, ia a leai se taumafataga, ia, e maua lava le avanoa e mafai ai ona agai atu i isi aiga, lea foi e tua i ia foi faatoaga ma o lea foi e maua ia nai tuaoi, aua o aso ia pei lava e feavatai ma tausoa. A o le o tatou i ina Toleafoa, ia, a leai se seleni, ia, a ua sau pili o moli ma vaega faapena, e le faigofie la Toleafoa. Pe la a send mai nei, ia ona o tatou tagata e lele lava le tooa ae maauau le vai, ia e pei foi o upu a le Tusi Paia o le Ierusalema ia e sue le faamalama ma silasila mai. E le a matou te iloa Toleafoa, ua matou foi le tausi faalavelave. Ia e le itiiti lava le taua o le sao o nai o tatou aiga i fafo e lafo mai seleni. Ia, o le taimi la lea e lafo mai le credit lea e $20 Toleafoa. Ia, afai e toe maua le manumalo o tatou ia i fafo, ia o se fiafiaga lava lena mo tatou. E ese lou fiafia pe a ou vaai atu nei i le matou sei, ua manumalo mai se isi o le tatou atunuu. Ia o le viiga lava e foi i le Atua. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Moi lelei, ia, lea ua e fetalai, aua ia, faapena lava, lea lava e te iloa uma mea la i nei, ia, o le taugata o le soifuaga o i ai tatou, a o lea foi e malamalama Digicel ia matou nei, ia faafetai, o le mea lena e lelei ai tele le tatou kamupani o Digicel, malamalama lelei i le tulaga o i ai tatou nei, a o le tatou atunuu, ia, faale-malamalama le tatou Malo lea e tulai mai nei i le faigata o le soifuaga lea e i ai tatou i nei. Ia, ta see atu Mulitalo i le tatou credit masani, o le a se faamama-avega i lenei vaiaso? Faafetai Toleafoa. O le tulaga lava ia o le tatou Digicel, na o le fautuaga muamua o le taumafai lea e download le tatou app foi lea o le My Digicel app. O pei lava o tulaga ia e matauina i le faagasologa foi la o lenei vaiaso, sa tele fesili ma nisi o vaega foi lea, afai e sao le tali, ia ma nisi o taaloga, ona manumalo lea i tatou tickets, tatou tickets foi ia e mafai ona agai ai ia i o i le taaloga. E i ai la nisi o lea sa manumalo foi e le gata i telefoni, a o nai vaega foi lea sa fai foi la le matou se i fai ai le prize giving ia mo le Eseta, ia ma faasolo mai ia maua ai ma tickets foi ia le Moana Pasifika. O le o le taua o le vaega lea Toleafoa, o le taumafai lava lea e faaaoga le tatou app lea, a, aua e tupu lava le aso ma ona faamanuiaga. Lona uiga e taeao aena, e te i lava le alu atu o le faasalalauga, vaai lau telefoni se i mate mai po o ai le igoa o ai, ia e i ai aso e avatu ai le ata, ia ae mate mai. E i ai foi fesili. Pei la o le taua o le vaega lea, e maua ai lava credit maua fua, ia aemaise le tele o vaega e oo lava i isi taimi e maua ia faailoga tupe. O tatou credit lava o lea e faagasolo tatou Prime Bundles ia ma isi vaega, ia aemaise foi le vaega lea o feau tusitusia, ia e mafai ai ona lafo ia e tatou feau tusitusia maua fua i nisi telefoni Digicel. O le coverage a le tatou Digicel i le taaloga lea Moana Pasifika, ia toatele lava nisi na momoli mai le agaga faafetai. Ia aua o lea foi sa i ai le matou team i tai, ia i le aso lea, ia o lea la faatoa talitonu lava ia nisi o le atunuu sa i ai. Ia o le, o le, o le network pito i saosaoa lea le internet lea i ai. Ia o le agaga fiafia lea ma le agaga faafetai e lagona ai foi le loto maualalo e le tulaga o lo o i ai. Ia ae pei o le tatou plans lea na i lea sa i luga o le Digicel, o le tatou My Digicel app, ia e mafai ai ona faaaoga aua e eseese uma lava mea e mananao ai tagata. Ua ai le tagata e manao na o le vili, a, ia e leai la se aoga o le o le faaaoga o le initaneti aua o le tagata lena na o le vili lava i le isi e isi tagata foi o lo o faaaogaina le tatou Digicel. E i ai foi vaega foi lea e maua fua ai vaega e mafai ona vili fua atu ai i fafo, ia ma le tatou roaming lea na i ai, lea sa ou malaga i Fiti, Hawaii ma Amerika. Ou iloa ai leai la leai lelei lava le tatou roaming pe a e malaga lava foi lea i fafo, faaaoga ai lava lau numera lea i inei. Ia, o le tulaga lelei lena mo le faafofogaaga a si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Malo, ia lea ua ta oo atu i le tatou Sky TV Mulitalo. Faafetai Toleafoa, ia pei o le o le Sky TV lava o le tasi lea vaega taua o le taimi lenei. Moi. Ia o taaloga ia a le tatou taaloga ia le Super Rugby lea e faaaoga, ia aemaise lava le liki. E, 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 a foi, e taua lava le mea lea e a foi le toatele o le, o le mamalu o le atunuu. Pei o aso ia na o le lakapi Iuni lava sa, sa matamata ai. A, a o le mea lea i ai nei o, o le liki, o le Iuni, ia lea foi na i ai ma nai fusuaga lea na faiaina ai ia, ia si uso lea sa manumalo ia Laauli, ia Joseph Pako. Ia, ia Joyce lea na i ai na faiaina nei i le i le taufusu mai Saina. Pei la o le taua lea o le tatou a Sky TV Toleafoa. A faapea o lea e te manatu e a foi e faatau ia e ma matamata, ia manaia le sign up loa, $89, ia ae faapipii loa lau taitini. O, e amata atu lava i le taimi nei, lea foi la faasolo le toe mamao foi faagasolo ia tatou taitoafitu i nisi o vaega. Na matou mafuta faatasi ma nisi o le au taitoafitu i le Moana Pasifika. Ia, mai. Ia o le taua le vave ona faapipii Toleafoa. Na ona matou a, ia, faamanatu atu i le mamalu o le atunuu se faamolemole a manatu e faaaoga le Sky TV mo le faaiuga o le vaiaso. Manaia le usu mai loa taeao i le Aso Gafua, ia saini loa le tatou pepa pe totogi mai le atupau tupe, ia vave ai ona faapipii. Ae lo o le afiafi o le Aso Faraile Toleafoa, aua e faapena nisi o le mamalu o le atunuu, tautala foi ma le faaaloalo Toleafoa, e totogi le TV i le 4 i le afiafi, ae manao e o atu le aufaigaluega i le afa o le 4 e faapipii loa. Ia, e faapena o tatou tagata Toleafoa, e le o se mea fou. Ia, ae na ona matou faamalulu atu, ia e leai ua uma foi le faataoto ona o le toatele o le mamalu o le atunuu. Ia, a o le manaia lena o le Sky TV. Ia, o le tele o taaloga ia i fafo, ia, aemaise foi ia taimi la lenei o lea ua malolo mai tamaiti i aoga Toleafoa. Moi lelei. Ia, e i ai le taimi e manaia foi o lea e i ai tatou channels foi ia mo Atakomi, ia o news, aua tasi ia mea e faaaoga i le aoga, ia po o mea foi ia o mea o lo o tutupu i le lalolagi. Ia, pei o le tasi lea taua o le tatou Sky TV ma le agaga faaaloalo. Moi lelei, manaia ia feedback o le tatou Sky TV, ia, aemaise tala o le tatou GPS po ua mai. Faafetai Toleafoa, ia pei o lea ua faagasolo mai o nisi o tatou devices ia i ai, ia o lea ua ua i ai foi nai isi tatou devices fou ia i ai, fuafua foi lea e faapipii mo nisi o tatou taavale. Moi. Fautuaga lava i le mamalu o le atunuu, ua matauina le toatele o le au aiga e malaga mai Samoa, ia o tausaili ni taavale. Aemaise foi lava taimi ia Toleafoa ua matauina o le taimi o faalavelave. Aua e i ai taimi e omai ai ua faalavelave, ona tausaili lea o ni taavale rent ua le maua. Ia, ae a faapea o lea e manatu e faatau loa sou sa ma tuu i inei, ia manaia le faapipii i ai se GPS. O le fautuaga lava i inei, e mafai foi ona e silasila mai fafo. Aua e i ai le taimi e vili atu ai o tatou aiga i inei faapea, ia, faamolemole, ia, pai ma lafai se i lafo mai le tupe mo le taavale ua leaga, po ua i ai se mea e faaaoga i ai. Ia, ae manaia na ona ou fesili mai, se i aumai lava la lau access se i ou, ia, e mafai lava ona iloa mai i ina po o fea le mea e fealuai ai le taavale. O lo o i ai foi tatou cameras, tatou cameras lena e i ai, ia, e iloa ai po o fea le mea o lo o agai i ai le taavale e silasila mai ai, ia, e le gata i foliga o le avetaavale, ia aemaise foi totonu, ia ma luma o le taavale. Ma le agaga faaaloalo, Toleafoa. I, ma e lelei e iloa ai foi po o i ai se taavale. Ia ua ou faapipii le camera i se fale Samoa foi lea ia. Kau taavale lava lea e tūtū ia le iloa la e fealuai solo le taavale. Ia, e faapena lava, aua e se faiva ma le masalo, aua e pei o le tulaga lena e o le manaia lava foi lea o le lafo mai o le seleni, ia aemaise o le taua ia o le faatau o se taavale a le aiga. Ia, ae i ai la ma le GPS, ia e mafai lava ona e vaai mai i ina po ua po o i ai se mea o faaletonu, po o sao le mea lea e agai i ai. Aua o le toatele lava o tagata ia e matauina i le tele o fale taavale, e omai faatau ia taavale mo latou matua Toleafoa. Ia, e feaveai ai ia tama ma tina. Ia, ae i ai lava le popolega foi, o lo o i ai ma le tagata foi lea o lea e nofo i lona aiga, matua leai lava se mea, ia o tama ia e se i tulou le faafofoga a le atunuu, e foi a ai se i lo tagata e i ai tagata e faatautala foi ia mea totino aiga. O le taua la lea o le GPS Toleafoa, na ona sese lava o le mea e alu i ai le taavale e vili mai loa. Vaai le taavale lena ua ese le mea e tu ai. A, lena ua ese le mea e tu ai. Ia, e leai e tatau ona tuu lelei i fale. Ia, pei la o le taua lena mo le mamalu o le atunuu, ia, ina ia aoga ai foi le tatou GPS lea i ai. Ia, ae pei o le tulaga lelei lava lena o pou a le Digicel lea e fealuai ai le sim card lea i totonu o le tatou GPS. Ia, e iloa ai le tulaga lelei e maua uma ai mea o lo o feoai ai tatou taavale. Ma le agaga faaaloalo. Malo, toe pau lava le tatou mea lea e visi, o le tatou Digicel, toe se tatou vaalele, tatou alu atu i le tatou atu pautupe Mulitalo. Ia, faafetai Toleafoa. O le atu tupe, ia, tasi lea vaega o lea e faagasolo i tatou promotion mo le Mother's Day. Ia, o le lafo mai lea o le seleni mai ina, $20 pe sili atu. Ae pei o le tulaga o lo o i ai o le faigofie, o le faigofie ia o le, o le, o le vaega foi lea, o le sefe ai o seleni. Ia, e le masino le tele o vaiaso e talanoa foi i nisi o uo ma nisi foi o tagata o aulotu ma nuu, ia, e i ai taimi e a foi e aumai ai foi ma faasoa mai, ua i ai ni seleni ua le iloloa. Aua e leai se isi e le iloa le pau ese ma lautaga po o le ato, po o le galo foi o le ato. Oh, e lelei. Ia, ae e le mafai lava ona e toe agai e toe saili. Ou te iloa ai o se tagata e latalata i le agelu Toleafoa, e mafai ona e fesili atu ma toe faafoi mai. Ia po o se isi foi o se Samaria agalelei e maua ona toe faafoi lea. A o le tele lava o seleni ia i le taimi nei, a le iloloa, ia ua e faatofa foi i lau seleni. Ia ona ave ai loa laia ma, aua o le mea lenei, a ona le iloa Toleafoa, ua ou vaai i le tagata ae le iloa le tupe. Ia, tailo foi ia i le oso o le faamai, ia ma le nofo lelei le tata o le fatu, ia o le popole, ia ona ave ai lea ma faatonu. A o taua la lea o tatou atu tupe Toleafoa, e leai se tupe e aumai i fafo e mafai ona fai sao ai lava lau telefoni. E fai foi ana tala na o se tupe e fia faaaoga i lena taimi. E mafai foi ona fai nei o e alu tala i Savaii. A, o fea lava le mea e i ai, a la e sefe. Aua a le iloa le telefoni, e le mafai ona tatala e se tagata ia le seleni lea. Seiloga o oe, ia aemaise lava lea e i ai le tatou ID ma e iloa ai o oe lea e lea e i ai le telefoni. Ia pei o le sefe lea mo tatou Toleafoa, o nisi tulaga lelei, a lafo mai lava i le taimi lenei pe a maea le tatou polokalame, E maua. E maua nei. E maua nei. E fai foi ana e tago loa nei, lafo loa i Savaii pe lafo i tua, pe lafo foi ai nisi o outou aiga i Apia, ia, e fai loa i ai, ia vaai le tupe lena lea na lafo mai o, ia, faatau ai se tou cash power, ia, pe vaai faleoloa lena lea e talia ai tatou atufau tupe, ia, e fai ai loa le faatau. Ia, o uiga e te le faatali i le aso taeao. Ia, fai ai le tala foi lea e masani ai le isi au fai taulaulu, e te le iloa po o le a le mea e tupu i le isi minute le soo. A o lona uiga, e maua nei, paga loa. A, aua e aua te ua tuu taeao, ia ae uma ifo ua, ia ua le maua se avanoa. A o le tulaga lelei lena tatou Digicel Toleafoa. E le faatalia se i tatala fale taeao, maua nei faaaoga loa nei. Ma le agaga faaaloalo. I, aua o le taimi lea o le taugata o le soifuaga i Samoa, manaomia lava le kia lea Digicel aua mataulia foi, tele lava o news lea e ua tele lava le au kalepe fale ma le au fina le au lima taguvale lea nei tatou see atu i tatou faleoloa, aemaise lava i le tatou palasa i Apia ma o i Faleolo. Faafetai Toleafoa, pei o le tatou ofisa lena i Faleolo mo le malu o le tatou atunuu. A faapea o lea e te malaga mai ma i si o tatou atunuu, o le itu taumatau i le pito i luma, o lena e i ai le tatou ofisa. Le tatou ofisa lena i loma o le i Faleolo. O le fautuaga lava, a leai sau SIM card, aua foi le nanati i le taavale, ae taua lava le faatau lelei o sau SIM card Digicel. O le a faapea e fia faaaoga lau telefoni, a lea e aumai fafo, ia e mafai lava ona tala mai i ina le network ia ona faatu lea ma tuu i ai le SIM card, ia ona faaaoga loa lea o le auaunaga a le tatou auaunaga o le telefoni. E i ai taimi e i ai matou faalauiloa ona e i ai telefoni e amata i le 249, e i ai taimi e pau ai se isi taimi e 199, ia ae lelei lava le afe ifo i tatou faleoloa lena. O lo o i ai foi le isi tatou lala i Vaitele, o Vaimea, ia nisi vaega o le maketi, aemaise foi le Frankie i Salelologa, ia faapena foi le tatou maketi i Salelologa, ma le tele o nisi o faleoloa o na e i ai le tatou sign o le Digicel. Ia a o le ofisa autu lava lea i le Plaza, le ofisa autu lava lea i le Plaza i Savalalo e fai ona e agai mai ai, ia o lo o maua ai tatou telefoni ma le tele o nisi vaega, ia e le gata i lea tatou routers lena e i ai, e mafai ona faaaoga i lau initaneti, ia ma nisi vaega e tele, ia o le a maua ai le fesoasoani i ina. Ma le agaga faaaloalo Toleafoa. Ia, taualuga mai le tatou Lava Hotel, Mutalo. Faafetai, Lava Hotel, ia o le vaiaso lea na Tuanai atu nei sa fai ai foi le matou corporate function lea a foi valaaulia ai le mamalu o le aufaipisinisi, ia aemaise lava le Moana Pasifika. Lea foi sa i ai le Moana Pasifika. Ua uma nei le tele o taaloga, pei o le toatele o tama taaalo e agai atu i le tatou lava tau. Ia, o le fiafiaga lea mo tatou, ia, o lea e i ai se tatou faletalimalo e faamama avega, ia, ae fesoasoani tele i le mamalu o le atunuu. Ia, o lo o i ai foi taimi sa fai ai le aso fanau i le vaiaso lea na tuanai atu, ia, matau lava ma le faafetai ia nisi o matua ma fanau, e mafai ona faaaoga ai tatou pool lena i tua Toleafoa. Ia, mo fanau, ia, afai e tausaili, ia, pe ua mamao le agai i tua i matafaga, ia, lea e mafai lava ona fai i le lava hotel. E lelei tatou fesootai pea i nisi o le aufaigaluega, lena e maua ai le tele o taumafataga. A o le tatou happy hour lava ma le tele o taumafataga ma vainu i ina Toleafoa, ia, e le iti le agaga faafetai. Ia, ae lelei, mapu mai, a maua le avanoa, mapu mai. Na i ai tatou potu taugofie, ia, e lelei lava le maua le avanoa ma fai sina relax foi lea mo tatou. E fai foi ma, aua o le tatou olaga lenei e faalavelave aso uma. Ia, ae pe i ai foi taimi e fai ma fai sina break. Ma le agaga faaaloalo. Malo, ou te iloa o lea ua ta taunuu i siui o le ta faatatalanoaga Mulitalo, e fai ai le leo o Toleafoa e fai ma fofoga taumoli foi o le tamaitai o le Maota, le Susuga ia Ainuu, ia aemaise foi le au faafofoga paaga o le tatou Digicel, e momoli atu ai le faafetai tele mo le auaunaga, aemaise foi tulaga, aemaise foi faamanuiaga ia lea ua tai 500, ia 1500 le tupe lea omai, e 1000 Niu Sila, ia ae 500 matou i Ausetalia. E le ni tamai tupe, o tupe tetele ona o le agalelei o le Digicel, ia aemaise foi o lau fetalaiga o lo o faapena ona faaleo mai i lea vaiaso ma lea vaiaso le agaga fiafia. Faamanuia le Atua i le auaunaga, faamanuia foi le Atua i lau fetalaiga Mulitalo, taualumaga foi i le taumafaiga o lou olaga taumafai, aemaise lou auauna tautua i le tatou atunuu. Ia, ou te le iloa po o le a se mea e taui atu ai le atunuu i lau fetalaiga o lo o faaleo mai nei meaalofa, ia faapena ona matou manuia ai. Ia, o le upu masani lava, alofagia e le Atua taimi o totoe o le tatou mafutaga, ia alofagia foi ia le tuai o aoga, ia faapena foi ona aoga le tatou Digicel mo fanau aoga. E le gata foi lea ua tofiga masani i totonu o Ekalesia, nuu ma alaalafaga, aemaise le auaunaga i si o tatou Malo e ala i le Digicel. I le agaga faafetai lea foi le viiga o le Atua, atonu lenei taimi e te faatofa mai ai. Ai foi se isi mea o pau i le ta faatatalanoaga, ia tele lava le avanoa i lau fetalaiga Mulitalo. Faafetai a Toleafoa. Manatu lea ua pau le saunoaga i lau Afioga, ia lea foi ua tatou taunuu i siui o le tatou polokalame. Ia, o le aso foi ananafi ua o lea sa fai ai le faaputu o le o faaputu tupu, o le faaputu o le vaalii, le faaputu o le vaaulu i le aiga o Luafau i Magiagi, afioga i le Usoalii. Ia, lea sa tutu ai foi le tatou fale Vaimauga. Ia, e toatele lava ia nisi o nofo, sa i ai foi nisi sa malaga mai fafo. Ia, a toatele lava ia o latou foi o le nopiai ma alaalatai ia i Samoa nei. Manaia ia saofai ananafi i Magiagi, momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Sao Lufau, aemaise foi ia le aiga i Magiagi e tusa ai foi ma faaaloaloga le gata i le nuu ma le itumalo, i le Afioga i le Matua ia Tofaeono ma Tama, ia aemaise foi Laau Matai ma le nofo ituaiga ia Fuata. A o le taimi lenei ua manatu o le a ta seelua i lou sa Toleafoa, ia e le toe apoapo foi i le lavelave ma le navenave, o lea ua logo faatutuila le faafofogaaga a si o tatou atunuu. O le agaga foi lea e tasi o le tatou kamupani Digicel, toe momoli atu le agaga faafetai tele lava i le mamalu o si o tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao aemaise i Ausetalia, paia o le aufaigaluega a le Atua, ia, o lo o faatumapaaulia i so o se fatafaitaulaga. Momoli atu le agaga faafetai. A o sinasina i tama ma tina matutua, aemaise foi le lavaloa o si o tatou atunuu, ia malo faafetai le lagolago mai i tatou kamupani a Digicel ma le faaaogaina o le tatou auaunaga. Ia, o le faamanatu, lafo mai ia le $20 pe sili atu, ia se credit i le telefoni Digicel, ia po o le lafo mai foi ia o se seleni i le ato pautupu a le Digicel e faaaogaina ai auaunaga pei o le VTX ma isi vaega, ia ona agavaa ai lea e tai e tolu ia tatou faailoga tai $500 ia, i Ausetalia faapena foi ia Niu Sila. Ia, o matou te asuasu foi vaimalu puega, ia, i a taimi e a foi e poto ai le tautai, ia, e le atoa atu i liu o le vaa. A foi se faamatalaga ua laavale sa outou faafofogaaga, ia alofa le Atua faamagalo le auala faatauvaa. Ia, o le agaga maualuga Toleafoa ma e o i nuu, maua pea lo lua malosi. Maua pea lo lua malosi, faatumu pea la ulua utu, ia aemaise le tautuaina o si o tatou atunuu, ia e logologo puialii ai i so o se faiva ma se tiute, ia aemaise ia lua tofia aua le tautuaina o nuu ma ekalesia, ia aemaise si o tatou atunuu pele o Samoa. Ia liliu le vai o Sina, manuia tele ia le tatou Pulega ma le tatou Kamupani a le Digicel, momoli atu foi alofaaga i le tatou auala Moana Pasifika, ia pea foi taliu atu i fafo, ia aemaise foi i alo ma fanau o si o tatou atunuu le au Kuiniselani, ia i latou uma o lo o malaga mai Samoa, ia vaai le tatou Digicel e le i toe foi, ia mo nisi o vaega. Ia o le tala lea ma le agaga faaaloalo, ia manuia tele faiva ma tiute o laasaga o totoe o le tatou polokalame Toleafoa ma e nuu, ia ae faasoifua ia. Soifua ia Mulitalo. 16 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame lena ma le fetalaiga ia Mulitalo. Momoli le faamalo ma le faafetai tele mo i latou uma o e o lo o lagolagoina le tatou Digicel malosi, ia e ala lea i le tului o paleni o nai aiga i Samoa. Ia, o lo o gapatia ai foi le fetalaiga ia Mulitalo i aso Sa taitasi, faalauiloa le aoga ma le lelei o le taua o le kamupani telefoni a Digicel. Ia, afai foi ua le ua le maua se se faamanuiaga o lenei vaiaso, ia e le mua uma ni vaa. Ae faafetai i tou agalelei, o le tului lava o paleni o nai aiga, ia o lau foi na tautua mo Samoa, ia a o lau fesoasoani foi na i le Maota Samoa, viiga o le Atua ma lau lagolago mai, ia e ala i le faatupeina o le tatou Digicel, ia e pei ona i ai. Ia ae pese lea e momoli atu ai alofaaga i le fetalaiga ia Mulitalo ma le aiga alii, ia aemaise foi o paaga uma lava le Digicel malosi, liliu mai, ia o le tatou hero ma le polokalame masani. $20,000 o le a vaevaeina mo faailoga tupe mai le Digicel i se i vaiaso taitasi e fesoasoani i le faamanatuina o le Aso Sa o Tinā. Na o le lafo lava o se $20 pe sili atu o le Digicel Top Up i le Digicel International App po o le website pe susu ane i se faleoloa autu po o le ClickX ma le Digicel International mo sou avanoa e te manumalo ai. Ia manuia le Aso Sa o Tinā. E i ai aiaiga faapitoa o lenei faalauiloa e faagata mai i le aso 12 o Me 2023 mo Ausetalia, Niu Sila ma Amerika. Enough. 21 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese a Aso Fitu, pei le Aso Fitu i Mount Druitt nei, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai nai tinā, ia ma le viiga o le Atua ou te fia i ai i nā lagi. Ia ta te fia i ai foi ma taita ia, ae a kele tiapolo fefe. Ia ae pese lea o le a taina atu e momoli atu ai alofaaga, ia mo i latou uma lava o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino. Se lava foi le faletua, le afioga ia Faiainoa Pope, ia, o lo o maua lona tino i gasegase, ia, e le se tinā malosi foi, ia, tele foi gasegase, ae viia le Atua o lo o umia pea le soifua, ia, ma le ola. Ia mai foi lenei aso, ia faafetai foi, talitonu, solosolo lelei ma solosolo maua le malosi ia te oe le tinā, ia po o oe foi le uso, galelei le Atua, aemaise foi i latou uma i tamā, tinā matutua, o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, o uso ma tuagane, ia aemaise foi o fanau, ia o e o lo o faataotolia i totonu o maota gasegase, o laoa ma maota, so o se mea o mafuta mai ai, pese lea e momoli atu ai alofaaga mo outou uma, manatua pea outou tatalo, ia aemaise le tatou polokalame. Liliu mai, ia, faatalatalanoaga ma le afioga i le hero o le tatou polokalame i mo aua foi nisi mea o lo o tutupu fia malamalama atili ai. Mike. 26 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le. Le viiga o le Atua Soifua na lagiina e le aufaipese EFKS mai Lepea pei ona outou silasila ma maimoa mai ai. Ia, manaia tele ia siufofoga o le afioaga le Afioga i le Ataatanoa o le Tesa pei ona tatou faafogafoga i ai i lenei itula. E momoli atu ai alofaaga mo i latou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino. Malo lava le onosai mai i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, se i tau sue atu po o fea le mea ua oo i ai le tatou hero Toleafoa. I, ou te iloa lea e lea ua faatonu nei na o vili. Ah. Ia, ou te le iloa anga loa ou te fai a faasina po o a. Po o fea se mea o toaga'i ai le hero le. E leai se mea o i ai Toleafoa, e maua foi le avanoa e vili loa le ataata noa Tesa, ia maua foi se tatou mafutaga i lenei taimi pe a i se taimi foi e vili mai le hero, ia pei e lelei ia la i o i Niu Sila. Ia a o le ataata noa o le Tesa lea ua vaai atu pei o le a ta le le 10 ma le tele i o. Ioe. Ia, e malo le mafuta mai i le mamalu o si o tatou atunuu. Momoli atu foi le alofaaga mo le fetalaiga ia Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Jacinta, ia o lo o i Samoa, ia o nisi foi o tuatuagia faaleaiga, ia aemaise foi le afioga ia Tagaloa Tasesa Mataia, ia o lo o i Samoa foi, ia ona o fuafua, fuafuaga lava faaleaiga, ia o tuatuagia faaleaiga, ia malo lava le onosai, aemaise foi latou o e o lo o sauni e faimalaga mo Samoa, ia afai e leai se foi lea o tau sue se motele e te afio ai, ia pe te alaala ai foi, ia o lo o avanoa le tatou fale i tu i Togafuafua, tolu potu moe, meafale uma, toe i ai le ea malulu. Ia afai e te fia faaaogaina le tatou maota lea i Togafuafua, ia valaau mai i le numera o le tatou telefoni o le 0415 0416 547 015, 0416 547 015. Ia afai foi e fia faia se pa o lou maota ma laoa, maua foi le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, le tatou faipa, ia pe toe fia faafouina foi le pa o lou maota ma laoa, maua i inei le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia le auaunaga foi lea, aemaise foi o le tatou kamuta, pei ona lausilafia ai, ia i le fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi ma Moananu, ia i luga o le tatou alaata. Ae ou te talitonu o le a ta toe tele foi se mea te fia saunoa i ai le valaau atu le ataatanoa. Leai, lea te, lea te fai mo tilotilo atu, a te le iloa po o a fina le i ai, leaga ou te iloa e faatali mai lava ia Lealailepule i lana polokalame. Ia, ae ou te le manao ou te vavevave ne i mea ane ua tatou talanoa ma ataatanoa Tesa, ia ae toe susu mai le hero lea tau faapea o faafofoga mai ia Faasina, a, ua Faasina lea na te iloa le mea lea i le hero, a, ia logo atu le hero e valaau mai loa i le taimi lenei, a, tusa loa ma lana polokalame, ia a faapea foi e maua mai loa e leai, ia ona tatou see atu lea ataatanoa i le Tesa. Ia o le tulaga lena i nuu ou te le manao ou te vavevave ne i mea ane tau vili atu e ataatanoa i le Tesa, ia ae oo mai loa le tatou hero i lana polokalame masani, leaga e toatele e fia faalogologo i le hero, a, tusa ai foi ma tulaga ogaoga lea ua tulai mai, aemaise lava se tasi foi o sui o le Maota o Samoa o Viiga o le Atua, le fetalaiga ia ia lea ua afaina o talu ai o ni tulaga faapena. E manaomia foi la fitafita mai e faasao le mea nei. A, pei o le tulaga lena i nuu. Ia, malo lava le onosai mai i le mamalu o si o tatou atunuu. Talitonu o le a tatou toe o i le viiga lea o le Atua e momoli atu ai alofaaga i tama ma tina matutua. Faafetai lava le tapuai mai i outou matua matutua, aemaise foi susuga i auauna a le Atua ma nai o latou faletua o le polokalame o le Maota Samoa, Viiga o le Atua. Faamanuia tele le Atua i le feagai ai foi ma faasausauga o lenei po, ia, ma le faasauni foi mo tofaga i se taimi, ia, aemaise foi nisi tafa o le lalolagi, ia, ua amata ona taagugulu tagata ma ua latalata foi ina aso fou. Lea sootai mai le tatou hero. E moi. I. Ia faatalofa atu ia le tatou hero NU. Ia, se i toe liliu mai le tatou pese, ia na toe atu lea o le tatou pese, ae ou te talitonu ia o le a tatou o sao loa i le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i lau Afioga i le Hero, le Afioga i le alii faipule o le itumalo Faleata 3, ia lau tofa le Alailepule Rimoni Aiafi, malo lava le onosai, ia malo foi le loto, e talitonu ua matuai lelei lava lau tofa ia ma lau malologa i ina i Niu Sila ua le toe faalogo i le tele o le vevesi ma le tele o le mau mea. Talofa le Alailepule. Ia, faamalulu atu Toleafoa mai Nuu ua, ona o lea sa e le i leva ona tau omai, ia sa fai foi tala ma nai isi toeaiina, ia lea faatoa o atu, ia lea faatoa fai atu le Ou te manatua le ta polokalame, ua sao lau tala atu nai toeaiina, ia, seiloga ne i te i ua valaau mai ia Toleafoa o lea e fai le tatou iuga toto i i. Ia, ae faafetai i le alofa o le Alii ua tatou aulia ma le fiafia foi lenei amataga o le vaiaso, lenei aso Sapati, lona Sapati paia. Ia, fiafia foi e faalogologo atu i le lua sa seelua i le tatou polokalame masani, ia, lau Afioga i le Faasisina. Aemaise foi le Afioga i le tatou polokalama, ia, le Afioga ia Ainuu. Ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Manaia ia o lenei mea e fai nei i Niu Sila o le moe ala ifo, fuli le mafaufau. Ua kamisia foi lava si tama taitai ma si vaega i o, ia ae, ia talitonu, ia tuu foi isi mea lelei o isi mea lelei. Ioe. Moi lelei. Ua manaia lenei vaiaso ua lava le mafutaga ma nai fanau, ia. Fai foi siaki tauanau e si o kou ma fai ma siaki e vaai po o lelei ma le tino aua o le mea taua o le malosi. Ioe. Ioe. Moi Ia lelei. o atu fai mai le fai mai le fomai, soe toeitiiti gau le le fua o le nila alii o le o le o le o le, o le fatu alii o le, le malosi o lou fatu na i ai. Ioe. Ioe. Fua atu le suka fai mai, a koe iu ni au ko anga ingi o asukulimi o le alii e mpoa ko lelei lou suka alii pe o le kamikiki e 20 tausaga. Ioe. Ia le alii. Ia, faafetai i le Alii, ioe, maua le malosi ma le. E faafetai viia le Atua i le malosi foai pea e. E tele lava nai, tele nai a tatou fuafuaga ia e alo atu i ai. Ia, aua o le vaiaso nei le faamasinoga foi lea o le palota. Ia, o lea la e iloa taeao le matou fono ma loia i Samoa. Faafetai i le faamasinoga o lea ua maua mai le iuga o le talosaga ave i ai. E lea ua talia e le Afioga i le Faamasino ia Vui. E leai se mea e afaina e fai atu nei lau molimau i luga o le Zoom. Ia lea la ua talia ai, o taeao la e fai le matou fono ma loia, e iloa tonu ai le taimi e fai atu ai lau molimau i nei, po o le Aso Lua po o le Aso Lulu, aua o le Aso Lua e amata ai le faamasinoga lea. O la e taumafai e amata i lau molimau. Ia, e iloa la taeao ma o lea la ua faafesootai le Ofisa o Loia i inei e fai atu ai. E le faia e pei o le mea foi lea na fai atu ai le molimau a Manioka. Foi lele, e iloa pe na fai atu ai i lona fale. A, lea ua te tau tuuai ai foi fai mai e le reliable ka i mea e fai atu ai i inei. Ia, ou te talitonu e le iloa po o fea na fai atu i lona fale sa le tatau ona taliaina. Mea lea sa le tatau ona taliaina le molimau. Aua o molimau ia e fai atu i inei e tatau ona fai i totonu o le Ofisa o Loia. Leaga e tatau ona supervise e se loia aloaia, a, e tatau ona faataga mai foi i Samoa. A, ia, le Ofisa o Loia lea e fai atu ai. Ia, o lea la e faafesootai mai e tatou loia i Samoa, le tatou loia i inei i Niu Sila. Ia, e fai atu lava la i totonu o lona ofisa ia le Zoom, ina ia mautinoa e leai se faaletonu, ma ia mautinoa foi o la e fai tonu atu ai e le Ofisa o Loia, ma aua ne i ai se fesiligia. Mea faapena, tatou e le fai pea o le mea lea e fai, fai lava nimo. A, a mau ia loia nimo loa, ae tiai le faamasinoga. Leaga maua o le pepelo le iloa loa po o le a le kali nimo loa. Ai nuu, ia pakipaki mai o le hero le mea, ioe, o se isi lava ia ae pakipaki mai le. Ioe, ua misi atu lava oe i le matou matamata atu foi i Petesa i le Ioe. Ioe, misi atu lava oe i tulaga foi o le eseesega foi o tulaga e faafoeina mai foi le mamalu o le au faafofoga a le atunuu mai fafo. Ia, ua alu alu manaia foi le matou matamata te i ou faalogologo mai, ia tofa soifua Samoa ua uma. A o lea faatoa ta ea le vanu e le i taitai se keni, a. Faapea, e agai i o, agai i o le failautusi, e alu a tatou se i tau i le 12 i le afina le afiafi. Ia, ae peitai ane, i. O faafetai o le tulaga faafetai ai, ia manatua o le taumafaiga lea o le tatou Komiti lea ua faafoeina foi la Komiti Faufautua. Latou ia e momoli le faafetai i le lototele foi e amata a latou polokalama, manaia le amataina o le latou, a o le mea lea e fuafua foi lele ina ia faamatuu ia i latou le tele o mea, aemaise ai i suegatupe, ia ma fuafuaga foi lele e galulue faatasi ai, ia aua le Vaega Faaupufai. E faafetai tele ai ia i latou le Afioga i le Peresetene, ia o le Sui Peresetene ma le Failautusi, o le Afioga ia Fuimoa Teo le Peresetene, ia le Afioga ia Nanai Ivara le Sui Peresetene, ia ma le Afioga ia Fui Asofou, Leapai Asofou le Failautusi, ia ma le tele o nai tama ma le mafai ona tolaulau latou suafa, le latou komiti. Ia, momoli atu le agaga faafetai. E moni a au sa te fia matamata ai, ae ua uma loa ona feula le keke a le toeaina. Ia, ma le polokalama o lo o fia matamata atu ai ia i latou. Ia, ae faafetai o lea mo tala fiafia. Ia, manaia le latou polokalama i le afiafi. Ia, ua salamo tagata ina makamaka lakapi agai loa e o pe i le mea lea na fai. Ia, ae faafetai e moni, manaia le taumafaiga a si vaega lea ua amata ai. Ia, talitonu, ia, e faasolo ai i luga ma malosi le latou taumafaiga ma le lelei faamaopoopoga o le vaega, aua e pei o le mafuaaga lea na amata ai le se faapea se i toe o atu le tatou mafutaga e taumafai. O la e toatele lava le au lagolago. Ioe. Aemaise toe ina ia vaai atu pea o lo o gaoioi le tatou Vaega Faaupufai tapenapena, aemaise ai i faamasinoga ia e alo atu i ai, ia aemaise foi faiga palota ia e ono tutupu mai. Ioe. Aua o le mea moni lava ia i le toatolu foi lea fai latou faamasinoga, lea e loma nei, e mautinoa lava e toe fai palota. Ua leva ona tatau ona, ua leva ona tatau ona malolo ma le Palemene. O le mea moni lea. Ua leva ona tatau ona o i fafo e o e, pe a na fai i le amiotonu nei mea. Boy. Tatau ona o i fafo ma fai latou palota, pei o le mea na sau ai ma le tusa ai ma le Tulafono. Ia, ae peitai ane, ia, o lea lava tou te silafia le faiga o tatou mea o lo o fai nei. Boy. Ia, ua alu pio ai lava tatou o pio ia faapea. Boy, lelei. O lenei taimi, ae talosia ia i le Faamasinoga ia taumafai faatonutonu mai ia faasaosao le tele o le faafitauli lea ua i nei, ia, i totonu o le tatou atunuu. E ese le faanoanoa i lo ta vaai atu i le tulaga o i ai si o tatou atunuu. Ae e malie ananafi mataitia i le taavale. Taimi tonu lava lea sa le polokalama foi lea i inei i Niu Sila. E faatoa ou faalogologo lea i ai. Ah, kiga lou musu. Ae musumusu mai lou toa, faalogologo ki ai po o le a le, po o a latou tala na e fai. Sole le au tautō, ah, au tau, e, sole, a o faauigaina le mea lea le polokalama lea. Tusa o se vailaau oona, ah. Po se poison. It's like o le vailaau foi lele faaonana ai nai o tatou tagata. I nei lea ma atunuu i fafo o le mea lenei. Talofa e nai o tatou tagata sole. Mea lava lea lea ou te lea ua lea na fai atu ai au lea ua sui ai lau talanoa mai le amataga ma ou sau foi nei ma ou toe foi atu. Aua lea pei e tuuaia o tatou tagata i nei i fafo. Ae ia te au lau vaai, e leai sole. O tagata ia i o ma le au fai, fai leitio, ma le au fai, fai tala ia, le au fai news ia, latou le tai o le afi. Mo'i lelei. Mo'i lelei. Oka, oka, e sole, ka wha, ka whaalongolongo, e mo, e, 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 mo, e, e, o, o, o oso lo te ino ino se i vaane le faafofoga foi lele. Ona, i nei faamatalaga, oka le faavaea, pepelo, a. O lea faafofoga i ai le atunuu ma, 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 ma faatupu ai le ita. A. Aua foi o lea ua tatou mautinoa. Pau lava lea o le mea le, le, le auupega lea na aumai e le FAST ma latou. E pau lava le auupega lea ma latou faamasesei le atunuu, faaita tagata. Ia faaita tagata i le HRPP. Tagata la ia e feita, tagata ia o latou aulagolago ia. Lea la e taumafai a lea ko vaai nei i le mea le fefe le ua mu saesae o le mea lea i ai. O tagata ua amata ona malamalama. A o lea ou te talitonu, ua amata ona malamalama le toatele. Taimi ua sau le vaalele i nei ma ou vaai foi i nei. Tagata ua feiloai, ua amata ona malamalama le toatele ua iloa le mea lea e tupu. Aua foi ua leai ma se tala pepelo na faia o taunuu. A o le mea la lea e tupu nei i le vaega lenei, Sole o lea e le sasao le penisini ia kuku lava. A o le soo ea o le mea ia faamumu ma faaita ma faalotoleaga nai o tatou tagata. Talofa e sole nei tagata sole. O le ke le o ke ke iloa faauiga tagata nei. Ke le iloa faauiga faamatala i ituaiga tagata nei. A o ke matua ofo, o ke ni tagata, e le ni tagata kerisiano, aua e le ni tagata faamaoni, e le ni makai e kaukau mai o lakou suafa makai. Oka, sole e le ni makai nei, e le ni kakau makai nei tagata. I nei faamatalaga lau ke faia ma mea ia feau aumai sese e faavalea ma faasese ai le atunuu. Tagata i fafo. Au nofonofo o lou toalua ma ma sole ka fefe le ikioa sole a sese tagata i nei. Le ikioa i nei tala sese e o atu i Samoa o mai ma faamatalaga sese ma tala e taumafai la foi ua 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 amata ona leai ni tala sese e toe faia. A ua amata ona le iloa po o a tala a fai. Ioe. Ua le iloa po o a ni faamatalaga o le a o e fai. Lea la ua mata loa ona fai na, ua e ki atu le malaau pe a o le atiakiga, a o le faiga o oulua lea na fai ma amata ai. A na faalogo po o ai. A ioe, na faalogo po o ai. A e o oulua lea. Faapea sole talofa e. Faapea a se faapea ka ika o ka ika ma kulepa lea o se o pia o sili atu oulua ia maua nei. Ia ma se pati e lu, ma se pati. A lau Afioga le Hero, ia o le mea sili la na ua e faafofoga i ai i mea a tagata ia e fai mai nei ia maua. O le mea la ou te ata ai, e talanoa maua agai i le faigamalo a le FAST, ae tali mai tagata ia e tali mai ia maua, ae ua le tali atu i le i le afioga i le i le Taitai Sili ma lau Afioga le Hero, ia ma le HRPP o lo o lagolagoina le o lo o agaia le Malo, ae tali mai e tali mai ia maua. O lea la, e toatele foi le au faalogologo i susuga i faafeagaiga, ia aemaise foi ia tamā ma tinā matutua e feita mai ia te au. O le, o le tatou vaega, o le, o le, o a foi, paaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, e feita mai ia te au i lou tali fua i ia vale. Ua o latou tala na, ua le, a o le faalavelave, e le o au fua se agelu, se ou te faafetaia au ia ia Toleafoa sole, sole Toleafoa matua le kea Toleafoa ia tagata, a o au, ou te le mafaia le mea lea, e tatau ona ou tali, ia o ai foi ia mea gaoi. Ia nga ua e faalogologo, mataulia foi le nga alagiga falepuipui, o le poto e pepelo e maoi. O le a la le isi mea o le a le poto ai e pepelo e faasese ia le faafofoga a le mamalu o le atunuu, leaga leaga falepuipui le gaoi. O le a la le isi mea? E na o ia lava le Samoa na tautau ia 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 logo tagitagi i le vae, a faalogo mai loa leoleo ua tagitagi, logoina la foi le a toe alu toe gaoi. Ia omai leoleo i ai. Lea le, lea le mea faafetai sao le o le mea faanoanoa ai ma talatalanoa ananafi i mataupu ia na faasolosolo mai. A, ma ke galo uika a o faalogologo a se i maua le avanoa tatou faasoa ai. A, faamalamalama aua o lea foi pe a fai tagata i inei foi i Niu Sila o faafofoga mai i lenei afiafi. A, muamua, i le mataupu lea o nai tagata faigaluega. A, so le le faiga o nai tagata faigaluega. A, le o kegiaga atu i nei. O ai outou, a, o e tautua le Malo nga le, ke o ke susu, a, ia Tuilaepa, a, o tala nei, a, a, e, a, o le ua uma o le konega nei a sanga upu ma le faiga o nai tagata faigaluega. A, o le mea muamua e iloa e tagata nei, taimi o le HRPP, ma tagata ia faigaluega e oo mai le taimi lenei, e le i, e le i suea ni latou galuega o ni HRPP. Leai. E le i suea i galuega tagata nei a le HRPP, e le fai atu leaga o au foi sa ou Pule Sili ai. A, e, e sue ma maua latou avanoa ona ua atamamai, ona o le latou, ua, ua maua le poto faapitoa i lea Matagaluega ma lea Matagaluega. E fua i luga o merits, e fua i luga o lou tomai ma lou poto faapitoa ma au tusipasi ua ausia. E le tofia, e le faapea e te alu atu ma fai mai lea pe te HRPP pe te a. E leai. E le faapena. O le uiga, o le faasaoga o lau tala lea Toleafoa mai o lo o faafofoga mai o Samoa. O le taimi ua ou malosi foi ai i le itu a le tautua. Ae apalai atu lou uso i le Ofisa o Aoga. A, e le pule o le Ofisa o Aoga. Na, na piki ia e Tuilaepa ma le latou faigamalo. E le i faapea, faapea Tuilaepa, aua le aumaia le alii lena ona o le uso o Leala. Lealailepule. E leai, faigaluega. O lou toalua, o lea e i ai nei, 70 tausaga o kiga na fai mai o kale oe, e le taitai faapea o popole i sana galuega pe a. Aua foi e le faia faapena ni mea nei HRPP. Ma tagata uma matou te tau. A o le taimi lenei, sole, e pei a avatu fautuaga, o matua le mea lea e fia i tai, tai. A avatu fautuaga i le mea e tatau ona fai, e le tatau ona faia. Ae feitai faapea, a avatu fautuaga foi lele e tetee ma le mea la e mananao i ai latou, fai mai lea, o la e tetee mai le Malo. Ae manatua le taimi o Tuilaepa ma le HRPP, o le taimi, o le faiga lena o fautuaga. A aumai le mea e fai, tetee, tetee atu le aufaigaluega i le mea latou te iloa e le talafeagai. Ona fuafua lea o le Malo le mea e fai ma le mea e le faia, aua e pule lava le Malo. Ae ave sao lava le fautuaga a tagata faigaluega ia leaga o latou lea e le tomai faapitoa. E i ai la taimi e talia e le Malo, e i ai foi taimi e le talia ai. La o le Malo sili. Ae le faapea o le a afaina ai le galuega, e le faapea a avatu e le Pule Sili ia le fautuaga sao, e le tusa ma le mea lea e mananao ai lau polokiki. Ona faapea lea e tetee ia latou. E le faapena le faiga o le mea. A o le mea lea e i ai nei, o le vaai lava i nai tagata ia e tetee ia latou, pei e fai atu fautuaga faapena, tuli, aveese. Ona fai mai o tagata le HRPP. E le ni tagata ni HRPP, tagata ni. Manatua, o le faatupu nei ia gafi le mea nei o le FAST ma le HRPP. O tagata na o scholarship ma aoga ma faigaluega, na faigaluega mai i Matagaluega ia o i lalo, maua le tomai faapitoa, na o i luga maua galuega lea i le latou galue, i le latou experience ma le latou expertise, ma le latou tomai faapitoa. E le i faapea na o i luga i o, o faapea na piki e le HRPP o i ai po o ni tama a le HRPP po o le a. Leai ni mea faapena. A o lea la ua o atu nei i totonu, ka faalogo i tala ia na fai e le tagata lenei ananafi. Oka. Ia, a o le mea ou te faanoanoa ai, e le i faigaluega faatasi lona olaga i Samoa. E le i faigaluega foi nei, o lea ou te iloa, e le i faigaluega foi nei. Pau lava lea o le mea lelei i ai, o lea ua fai tala pepelo i luga o le leitio. Ia, o faapea tatou te alu e te aoga e fai ia mea. Ioe. Ae pe la o sana A lea la leitio. ke ave atu le faiga o nai tagata faigaluega, ia tou usitai nei, tou fai le mea e fai atu ai le Malo, ae ua tutuli outou. Ia vaai i le mea o le tau faafefe. Ah, e le i faalogo ni mea faapea muamua. Ah. Oi soli. O ka so ka faanoanoa i nei toeaiina, ah, ia fai atu ai se toeaiina, tou te o e tautua atu i le epo ua pei ua leaga le mafaufau. Oi soli. Siaki le mafaufau. Oi, ia leaga le mafaufau o le toeaina. O le, e na o le tasi le pasene lea e faaaoga. Ioe. E o tasi le pasene lea e faaaoga e pule e uma nei. Ioe. Lalo ua aami mai le University e latou e fai. Amuia foi nei tamaiti aoga, faafetai foi i se toeaina o maua lona taimi e fai lana lecture lea, e fai lana, la ua maua lona avanoa e alu e lecture i tamaiti aoga i le University o Samoa. Matuai fiafia faafetai. E leai se tagata o i ai se tomai faapea o totoe i le Pasefika. 40 tausaga o faipule, 20 tausaga ma ona tupu tausaga o Palemia. E le toe i ai se tagata faapea i le Pasefika i le taimi lenei, a o lea e alu atu lea e fai ana aoga i tamaiti. Oh, ua talisapaia e le University o Samoa. O le mea lea e fai atu ai, o mea uma ia ua atu sapi nei ma atu fai nei, ma aeae ma fai, mea ma fai i le taimi o le HRPP ma Tuilaepa. Oi lelei. Leai ma se lako o mea tasi na fai. A lea ua atu tele tala ma fai i ai. Ia toe laga mai le mea lea i le faletupe o Atinae mea ua sau le Taitaifono fou. Mai, le Taitaifono fou ka sau ananafi. Ua 2 tausaga o i totonu le Minisita o Tupe ma le Palemia lea i nei, o fiu e sue leai ni mea o faaletonu. Le a mea le ifo ai latou e fai? Ua leva lea e lui pea e tatou, lea foi e fai atu polokalame. Ah, ai se mea e tasi, pe afa mea aumai. Leai ma ni mea. A lea foi mai ua alu atu mai faasoa Tulafono, faasoa Tulafono lea. Ua 2 tausaga o alu latou e sue leai ni mea e fai. Ona e mafua la, ona fai tala nei, ona o tagata e le malamalama. Ona aumai loa lea o tala nei i fafo, e fafaga ai le ika o nai o tatou tagata. E faatupu ai pea le ika o tagata agai i le Tuilaepa ma le HRPP. A la ua 2 tausaga o i fafo tatou. Fafo matou. A se agai kau matou i fafo le e fai e fai le Malo le po o latou mea la e fai. A le o ka fau Tutuila ma sue mea ai. Mo'i lelei. O mea ia na fai e matou o taitasi i le 2 tausaga o o mea e feiloai, iloa ai la e fealofani aua e matou te iloa tele o mea fai mai Amerika, o lea matou te iloa. E o le a taumafai atu si Malo e Tutuila le mea lea ua i ai, ua pei ua fai i luga pei ni faiga soo foi. Omai alu tupe a le Malo, aua o tupe a le Malo, o lea e aumai aumai ma latou oso, faatupe uma e le Malo oso ma mea omai ai. E oo i Toga ua faatau ma talo. E faatau uma i tupe a le Malo. Omai lea ia avatu la tupe avatu lea tufa ma latou. Oi sole. Ioe. A o atu foi i o, ia, ua fai mai le oso mai o, ma faatupe, fai mea uma mai o. Ua pei ni mea faapena lea e fai, ua fai ai mea faapenei e le masani ai. O le uiga la lena o le mea lea ua faalogologo i ai ananafi, sole talofa e sole. Talofa e. I le mea lea, o lea ua 2 tausaga o lui atu ai leai se mea. A fai mai, ia ko la oo mai, a, ko forensic audit, a. Lea tatou fia fai. O fea ua oo i ai tou mea na? O fea ua oo i ai? Lea ua uma. Ua uma ona pasi. Uma tala o le tupe na i ai ma latou tupe. La Taitaifono, e sili ifo le Taitaifono o le Development Bank i le Minisita o Tupe, ma Minisita o le Palemene, le Taitaifono o le Komiti o Tupe. I lalo lava le Taitaifono o le Development Bank i luga, o latou na iloa uma mea nei. A la o le ifo e fai ia, ae le i ai ni tala faapea o latou faia. Aisea? Ae ko suesue atu, mea uma na fai, faiga faavae. E ala foi ngā e leai ni mea e a mea faaletonu i lea mea ma galuega e le umi ae soalaupule leaga ua i ai faiga faavae faakaatia e mulimuli ai tagata faigaluega. Mea faalale i uta, leaga e o atu nei ua malolosi faiga faavae la e i ai. A o atu ma latou faiga faalatua ia ma faiga piopio ia, e faasao e tagata faigaluega a le Malo. E faasao. E le faapena le faiga o mea na sau ai le Malo nei. Mea Talofa e. O le uiga le, le uiga lea ua e fetalai ia Afina le Pule po o lau Afioga foi le Hero faafofoga ia paaga. Mea tonu lava lena e taua ai tele ia ia lou role tonu o le mataupu lea o le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ona lea la faatoa e faafofoga lelei i le uso lea, a, o le matua leaga faia lava, you know, ia na amata le matou polokalame lenei, e na amata lava i le faasea a Ainuu ia, ia Savea, a. Ia, o lea la ua ou, lea la ua faaluaina lea ua e saunoa mai, o le matua leaga o le loto o lea tagata sole. O le matua le alofa o lea tagata sole i le atunuu. O le mea moni lava ma le faamaoni. Ia, aua o lea ou te faalogo faapea, fai mai lava isi au vaega na o sai a matou i le Vaimauga, fai atu, ou te le i vaai i le Vaimauga. E, e sau mai le aiga le pela. Oi, sorry. Mea nga le ka faapena, e le pela le mafaufau. Ia, e ai, e, e, le, o, e ese lou alofa i le aiga lea. E i faapea foi, a, e i ai nai ona uso ma ona tuafafine o la e matou te galulue i Samoa. O le mea moni lea i le HRPP ma mea e fai. E ese le, ese le latou agaga. A, e fai lea e te musu e soona fai ai ni faamatalaga. Ona e ese le lagolago malosi o nai ona uso i Samoa ma ona tuafafine i Samoa. Sa fai foi le molimau a si ona tina i le maliu o si toeaina mai ai, ia na tau ai si loomatua, faafetai foi ia Tuilaepa le ma oo atu, faafetai foi i lana tautua i le Malo. A, o la e sao lava mafaufauga o nai tagata. O ke musu foi la e afaina nai aiga, a, ona o tagata nei. Ae fai sao lava le tatou faamatalaga i le tagata o lea e fai atua le tatou Vaega Faaupufai. I lau lau lea talanoa atu faamalulu atu ia te o le tagata, ona o lea faatoa ou faalogo lea ananafi i ai i mea nei, i le faiga atuga o oulua, faiga o Suiga Tuilaepa ma le Vaega Faaupufai nei. E moni e fai atu tagata tala, e fai atu foi lele aua ou te le faalogo au i ai. A o ananafi la, lea ua matuai ou faalogo atu ai tia le leitio o faalogo tiga na ou tau ita, ae aumai lou toalua aua. Faalogologo i ai aoga e te iloa ma e tali ai. Lea la ua ou faalogologo faapea sole ka fefe sole. Pau lava lea o le mea a le fai e tagata nei. O le latou galuega lea e fai nei ke iloa po o kona tupe e le FAST. E leaga pei o le tagata o le uso o le tamaloa lea FAST lea o le leitio lea. A. Ia, pau lava lea o le latou mea lea e fai, o le lau mai o lapisi se i tulou le faafofoga a Samoa, e faasese ai o tatou tagata ma faaita ai pea o tatou tagata ma le maua se toafilemu o tatou tagata i inei. A o, o la e malamalama lelei. A, aua o lea ua tatou, ua tatou fiu e faatali. A uma ona fai mai o le a loka Tuilaepa i fea, o le a molia Tuilaepa i fea. Fea o i ai? Fea o i ai? E leai ma se mea e tasi. Lea la ou te fai mai ananafi, o mea fai mai ua tau siaki le mafaufau, mental capacity o le toeaina. Oh, ka igoigoe. Ioe. O le tulaga lena. Siaki le tamaloa, 23 tausaga o Palemia ma atiae Samoa ma alu lona taimi i le atiaega o le atunuu. 40 tausaga o faipule. A o le a sau mea o fai na fai ia Samoa? A, le a se mea nei te na fai? E leai se mea. Le se mea na fai. E se uso ona tautala le mafaufau. E matuai ou faanoanoa i tagata faapea fai mai o latou o matai e tausia aiga, e le faapea ni upu e tautatala ai nisi i mea faapenei. E, e na ma faatupu ai le ita. Ka fefe le leitio faapea mai le tupu o le Tusi Paia o le agasala pito sili lea ona leaga. Moi lelei. Le fai tagata nei. Aua o tala ia na matou talanoa, manaia ia le matou faasoa ma nai toeaiina foi i le Aso Faraile na matou talanoa. Ma isi toeaiina ma lou matou toeaina. Ae ou te fai atu, a tou mafaufau i le tatou atunuu mai seia oo mai i le 2021 i le amataga. O le a se mea sa i ai le tatou atunuu? Se ese le manaia. Ae o le a le mea la ua i ai i le taimi lenei, ina ua uma le palota? Ua faatupu lea o se mea faapea i le atunuu lenei. Ua e alu atu e tu e tilotilo ma e mafaufau ma e faalogologo. Po o a tala e fai mai, pe talanoa i o, pe talanoa i pe lanumoana, pe lanumomu, pe a. Ua matua ese le mea lea ua i ai. Moi lelei. Ese le mea lea. A o a la, o tagata nei, le faia. A o mea foi la ou te ofo ai i o tatou tagata. O lea la aumai lava nei tala pepelo ma talitonu ai lava, ma talitonu ai lava. Ioe. Faatupu ai le ita. Aua o isi tagata ia la e fiu e lau mai lea ua talitonu isi i ai. E le o toe, e le o toe talitonu nei mea e talanoa mai ai. Ua pei lava o usu mea palo tagitagi foi na le na o le tagitagi lava ma fai ae leai ma se mea o toe faalogo nisi. Aisea? Aua foi e leai ma se mea o lako na latou tuuaiina i nei le Malo talu ai o faamaoni. O le mea malie o mea nei o faigamalo, e ala ona sui faigamalo, ua pau ma leaga le tamaoaiga. Ua tele le faaletonu o se atunuu i mea faapenei. E le na fesuiai faigamalo. A o tatou, e le i fesuiaiga ni faigamalo ona tulaga faapea. Tasi lava le mea lea na fesuiai ai faigamalo, faiga o upu tau, o mea tau pulepule, ma mea o upu pepelo, a, tuuaiga pepelo. Mea na lea na sui ai nei le Malo. A, mea na lea na fai ai nei, o mea tau pulepule, o faiga piopio, ma upu pepelo. Ma folafolaga le taunuu. Ae le i suia. Ioe. Ae le i suia, ma, ma, ma mea o, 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 ina. O folafolaga pepelo. Folafolaga le taunuu. Ae leai se mea faapea ua. Ia. Mea la na ua faapea, sole, talofa i nai tagata i le mea lea e fai nei. I nei tagata. A. Moi lelei. Au, e ofo. A. A o mau mea piopio ia e fai e lakou Minisita ma tagata i Samoa, ma faamasinoga ia e fai nei e lakou. A. Moi lelei. E leai ma ni mea o faia mai e lakou leitio. Moi lelei. O le isi mea whina lea, o saunoa lava e whina lea Lealailepule. O le mea a ia whina lea, o le mea sili lava ona faafetai i le Atua, ua e faalogo ai. Ua e faalogo ai i le mea e mafua ai. Ona tele o taimi whina le e lelei lelei lava le ma polokalame mai nuu, e i ai le taimi e o ke keʻi lava ua ua whina le ua ese le auala ua alu ai i nuu. Ia. E ai, o ke le, o ke le whaia foi le tausala o le polokalama. I. Leaga e le malie, e le logo malie a lakou faamatalaga ma lakou tala e fai. Se o mea ia mea o tamaiti foi ua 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 e oso i ala, e fusu palapala. I. E mea ia e pei i kau kāua ni tamaiti foi premature. Ia e loga e loa fusu. Ioe. E lea la ua ului atua. Ua lui aku e. A e fia fusu, na e valaau mai lea o ke ala atu ta te fusu. Fai ni mea fai pele. E vaai lava lea mo se mo se matai ae faatotolo le e le fafine ni. E le na o mea makana alii me. Ioe. Fai ni tagata sole, e faapea sole talofa e nai o tatou tagata sole i le mea lea e i ai. E le o iloa e lakou le, e o atu i Samoa fai mai e, e, e atu, e omai i le tau o le soifuaga o leo e fai faatoaga ma oe. E, e faafefea ona fai lena mea? O lakou nofo i Samoa, ma lakou iloa le pologa o le atunuu lea e i ai. Ia ailoga na o le faatau se tau ia aua e, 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 e paka le tau ia nofo. A, mai ni mea e, e, e tulaga le tausiga o aiga i Samoa. A lea mai kai aku kalaigi, ua e fai aku, oka, oka se tele o le faaletonu o le tau o le soifuaga la e i ai. Ae fai mai, o la e tele tupe. E, a lea ua fiafia e fai tala ia a le Minisita Tupe lea, o la e tele tupe. Tele i fea? Ana tele tupe o fai sana fale faatau. Ioe. E sao le tala. Ana tele ni ana tupe o fai sana fale faatau ma fai sana polokalame pulega ia. Oi, e leai. E leai se mea. E leai se mea. A o le ala lena. A faapea e tele tala pei o lua lua polokalama ma lua mea e fai faatau lua masini e gata i fia afe tau. E e se mea Lau e le Afioga mafai i le fai se Hero, mea. o la lava e faapea a si vaega sia, ae ia a tele mai faamatalaga, ia e gafa atu ae faalogologo. Ioe. Ae ia faapea latou ia a tele mai faamatalaga ia maua ona ma tuu loa lea o le mea lea ma te fai, ae le iloa se ua atili ai lou fifiki. Ia o le mea ia ou te fiki ou te o au na ou fia alu ae i lalo ae fai mai loa mea ua atili ai lou fia ususu i luga. I, la la ngai, la la ngai. Le iloa tatou o le o le o le taimi lenei faatoa vevela ai le taaloga o le taimi manaia lenei. Ioe. O lea na fai atu i ai, o lea e le i amata le taaloga ae ou vaai atu ua oti lau vaega lea. O lea na fai atu, ua tau oti atu ai ma Ainuu ia, fai atu e le i amata le taaloga. Leai, ou te le oti. Ou te fai atu lau tala. Fai atu lau tala aua leaga e e leai tatou fai faamalamalama le tatou pitolaau i nai tagata. E laki le o atu i totonu oka le moletupe na faaputu e le HRPP. E le gata o tupe a le Malo, a o tupe Matagaluega a le Malo. Lea la ua tatou vaavaai ki ai, tatou faatalitali lava i nai masina o totoe. Aua o lea ua tele ina uma tupe ia na faaputu ma tupe, tusitupe sa leva fia sefulu tausaga e le faaaogaina. Tatou tilotilo la i ai. A o le mea la, e mea e tele tupe, tele i fea? La mo le fai faalelei le miliona lea. La mo le kasi ai totogi tagata faigaluega a le Malo. La mo le fai ai le falemai lea ua matua tutulu faasoloatoa ma, ma mea faapena. Le totogia o vaitaimi ma, ma, ma le tele o mea fai. Leai ma ni mea o faia. Leai ma se mea e atagia ai ni tupe. Ha. Pau le mea lea o le, o le o e tatala lea mea, tatala lea mea, maua ai latou iatoga ma latou sua ma latou mea. Ae leai ma ni mea, a, o atagia ai ni mea o faia ma galuega lelei. Ea, a le fiu tagata e talosaga atu i le mea e fai, ea, e faamama le tau o le soifuaga. Leai ma se mea, leai se mea o gaioi, leai se mea o fai. Mea la lena. Leai ni atinae. Tusa o koe pau lava mea ia e totoe o galuega a le HRPP lea na totoe mai la e omai fina le tauaga pei ua i ai se upu ua i ai se galuega ae matua le o le isi mea fina le o tatou faasoa i le i lenei itula. E lelei foi le avanoa lea o le mea sili ona ou fiafia ai, o lea ua e faalogologo lau lau Afioga i le Failautusi o le Vaega Faaupufai le HRPP, ma lea foi ua e faalogo lelei ia le taotoga lea taoto ai. O le mea moni lava Finale le hero, le ala tonu lava lena na mafua ai ona na tuu atu le matupalapala a le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o oe o le hero o le polokalame. Ona o mea la lea, lea ua e talanoa sao lava i mea nei, mea nei e seasea ona mafai. Na ou iloaina lava Finale Alaalapule mai le amataga a o fai le polokalame, na ou vaaia lava e i ai lava le taimi, e i ai le taimi e matuai fiki ai tagata nei. Na matou omai lava ma fai mai le ma polokalame ma ANU ma fesoasoani malosi faatalatalanoa atu outou e agai lava, la ou te iloa e i ai lava le taimi. Leaga e tofotofo foi i le Atua po o le a le malosi o le onosai lea i inei i le Maota o Samoa, viiga o le Atua. La foi e tofotofoina pe moni le mafuaaga na aumai ai ia le Maota o Samoa, viiga o le Atua e fai le polokalame nei e momoli atu ai le feau i tagata nei. Lea la ua alu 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 ua vaai atu lea vaega, ua fuli le atunuu, ua malamalama tagata. Ia, lea la ua oo loa i inei, sau sao lava le, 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 foi le, le, le vaega, sau sao lava ia te au i le polokalame. Ia, o atu e, e atu i o ia Ainuu, ia, vaai atu si taimi, ia, ua alu atu ai foi Ainuu ia fetaui, a, ae ou te nofonofo lava ma ou matamata i le fiki lea e fiki ai. A, a fiki nei tagata nei, Oi sole, ana mafai ona ou oti i le latou fiki ua ou oti. Ana matua, ana matua ilikaka, a o vaai foliga. E moi a Ainuu, a lea e fai mai nei ia te au. Ia, o le mea e laki ai Finale ai, o le laki o le puipuiga a le Atua. Aua ana faapea e leai le puipuiga o le Agaga Paia o le Atua, sole, faapenei ua ou malepe, a, le faiga o tagata nei. A o le taimi nei lava, so o se taimi lava latou te faia ai mea ia ma faasalalau mea nei, latou te mafaufau lava foi i saunoaga a le Afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa, e i ai sou mea sao e maua i se le aso e tasi, pe lua pe tolu. So o se tele lava o taimi latou te faalagaina ai ia le tatou polokalame, ia, e lelei lava i nuu e fai ma tali, a o au, ou te le fia, ou te le fia tali ai, ona ou te fiafia, o la ou te vaai atu i lau manumalo i ai. Ou te vaai atu i le fiki o, a, a na mafai ona faatino le matou finauga lea, a, ia na o le vaai i le atunuu e matua toatoa le ala. Ioe, o le mea lena, matua ifi lava. Ia lea la ou te, atonu foi o la e faalogologo mai, a, o le mea sili ona ou fiafia ai, latou te le o malamalamaina, po ua latou iloaina le mea lea e tupu, o la ua avatu i le atunuu o latou ua faiaina. E te ita loa, e te ita loa, e iloa loa ua uma ou pepa. A, o fea la o i ai le tele o lau faasalalau? Ua fefefe nai tagata e faasalalau ona o le aualii ia. A, ona o tagata nei o le susuga ia Savea ma le isi alii lea o Tuilaepa lea i o i Amerika ma le isi alii lea i o i South Australia. Ua, ua mumusu nai tagata faasalalau finagale ona e tau fai atu loa se tala feosoi mai tagata nei. A, ia o au ia, o matua fiafia lava. Ae vaai mai la, e leai ma se mea o lou tino mailaila. A, le la molemole, le, o le tele o le latou faiga o Toleafoa, o le tele viga o le la molemole o le tino o Toleafoa. O fiafia ia. Faafetai o la e i ai tagata e aumai faalamolemole faamai Toleafoa. A o vaai nei i foliga o tagata nei, sole. Ua e vaai i tagata e tu tonu i le pusa oti, faapena uma foliga o tagata nei i ala o le pule. Tulou lava. Ae tatau ona aumai foliga e tu, pei e pupuka mai autafa foi lea o fufula mai i luga o le pepelo. Ioe, pei o le tulaga lena ta te vaai ai. Lea ua tatou talanoa e tatou fiafia, lea ua e molimauina le galuega leaga o lo o fai nei tagata, ae aua tatou popole. Leaga na ma talanoa ma le Taitai Sili ananei, fai mai le Taitai Sili, ia, tatou inu i ai, tatou inu i ai i le mea ua, a, leaga o le tatou filifiliga na aumai le faigamalo lea. Leaga ou fai atu i le Taitai Sili, manatua lelei le mea lea na fai mai ai tamaloa Salelologa foi lea o Semanu, a, aua le tufaua. Ia fai mai lea o le toeaina, aua ne i tatou give up le finau. Ia, o le tulaga lena o lea ua i ai nei. Ia, faafetai tele. E malie lau saunoaga, Toleafoa. Ioe. Malie e moni lau saunoaga i le tagata lenei. Ua matua fiki lava tagata nei leaga o lea ua e mauaga kaikaia. A o ai leaga e leai nisi faafetoaia. E leai nisi faafetoaia ia tagata nei na oulua. A o lea la, o le mea la ua fiki tele ai, leaga e lako mea a tatou e faamaoni. O ke mea e avatu e tatou, o le mea e fai i luga o mea i faamaumauga, o mea e faamaoni, e i tino faamaoni. A o mea e fetalau mai e latou, na o mea o lapisi vaeane. Aisea? Leai ni faamaumauga. A, tai pei o le mea lea e taatele i ni, e te sau faalogo i le tala lea, fai mai nai au tama makaloni, o vese o matou aiga fai mai, ua lagolago, a malo gaoi, Tuilaepa gaoi, a. Fai atu loa lea o latou, o fea? E e se e se o fea, e i ai se tou faamaumauga? E i ai se tou faamaumauga se tasi lava? A lea fai mai ai, ia vai lea i ai. Aua na le mea, a o le lau o le gaoi. Ae leai se mea faamaumauga. Le iloa po o le a le mea na fai. Aua foi e leai se mea. E leai ni mea leaga o mea fau ma mea pepelo. A, le fai e tagata ni. O le mea la lea e faafetai ai ki oulua, o lea ua faapea latou, ua fefefe uma tagata i le FAST. A, pea latou ua fefefe uma o latou lea ua pule. Aua o le mea lea o ituaiga pule lea ua fai atu i ai, o ituaiga pule saua. A ua faalogologo atu i talanoa lea na talanoa ai tagata faigaluega, ma upu na lafo i tagata faigaluega Samoa. Pau lava lea o le mea na matuai oo lou, se ua le ita ua tainoino. A, e talanoa le tagata e le i faigaluega i Samoa, e le i faigaluega i Niu Sila. Le malamalama i mea e fai. A, ua soona lafo tala i tagata o lo o tautuaina le atunuu i le ao ma le po. O le tagata ia i le FAST, o au nei e tonu, o lea faatoa 2 tausaga o tonu. A o isi tagata i o, lea na pule i Matagaluega, fai Matagaluega ai, tai 40 tausaga, tai 30 tausaga, 20 tausaga o faigaluega. A, na faaletonu le atunuu. Leai ma se mea na faaletonu. E i ai taimi e sese ai tagata, e i ai foi tagata faaletonu solitulafono na i ai i le taimi o le HRPP, toatele. A o le a le mea e fai? E molia e le Tulafono, fai i ai le faaiuga e tatau ona fai. A, e leai nisi e tuufaua ma tuusaoloto. Ma e le toe faafaigaluega foi i le HRPP tagata ua tuli muamua ma faaleaogaina a latou galuega. E leai ni mea piopio faapea na fai. Ae o le a le mea lea e fai e tagata nei? A, lea la ua atu fai si o lafo tala i tagata, na ala na oo i o ona o le latou galuega, ua leva ona galulue ma o latou tomai, e atu fai nei tala. O le isi mea, tatau ona fiafia, e atu i Samoa e le kea le HRPP i tagata nei pe a o atu. I le ano i ai. Le pei o le mea lea e fai latou, e latou pati, e vaavaai e latou loa tagata tatou, ifo lu, o ifo su, ifo molia. A le HRPP, e le kea le HRPP i tagata nei leaga e, i o mea ka fai mea piopio e le, e i ai le latou iuga. Leaga ua ifo le taimi. E, maimau le taimi. E fea la i ai? E le tatou talia le faaiuga lea e fai nei le tatou sui lea e fai nei. E, le sui Peresetene lea e i ai nei. E, tatou fakalitalia. Aua pau lava lena le mea lea e fai, o le faafefe o tagata. Ae oo i le taimi e fai ai molimau, ae le o atu e molimau. Ioe. O sa foi lau faamasinoga lea na fai nei i i, aua o le tagata lea na molia au. Fai atu lau tala, tilotilo mai kou leai ua toe nimo. Ioe. E atu fefefe o totonu o lau ke i ai. E, aua foi e faavalevalea vaeane a latou mea na fai. E, la e latou te iloa o mea e le tatau ona faia e maimau ai le taimi o le faamasinoga, maimau taimi. O le mea e tatau ona faia, sa tatau ona sua i le mea o le faaleaga tagata. A o le mea lea e fai e tagata nei, ia e le maimau ai i sou taimi. E. Pau le tagata e tatau ona faafetai pe afai ua faaola moliaga e tagata mai i Adelaide, South Australia. Ioe, So le lava i ai le o le matua mafiafia lava la o le faavalevalea vaage lava e le se tala avane ai, ma le faitala sese, ma le faitala faatupu o lea ituaiga tagata. A tagata tonu lava la na alu atu i Samoa, e leai la, matou te le toʻea se avanoa. La lau fai atu lau tala lea ma talia le taimi e oo atu ai le tagata Samoa. Leaga e oo lava i mea ia ia le maliu o luagalau ma mea faapena la e tautala i ai le gutu vaeane outou. Ma le mea lea na maliu ai si tamaitiiti foi lea nei a. Ioe, moi lelei. Faafetai lava. Malo lava le onosai. O tagata la lena, leaga la e ua maua la la ua matou avatu uma faamatalaga. O tagata faapena e oo loa i Samoa la, la matou tu vaelua. Moi lelei. Moi lelei. Leaga ua, ua, ioe. Ia, pe a faapea, leaga e tau foi na, leaga o le nofo a le tusi e aoga foi le ta i le tua o le vale. Moi lelei. Ioe. O le mea lea e te fai atu i tagata nei, aemaise ia le aualii na ma, ua avea lava le, le, le fiafia o tagata i a latou pepelo, a, ua faifai ai lava. Ua faifai ai lava lenei agasala ma le mea leaga o le pepelo o nai o tatou tagata. Moi lelei. Ma le faaita o tagata. Ae faafetai ai i nai tagata ia toatele ua matou feiloai nei ma matou talanoa. Se ua talanoa fiafia mai tagata ua malamalama le toatele. Moi lelei. Ua malamalama. Ha. E le o atu tonu na o le faifai upu, faifai mea leaga ae leai se galuega e tasi o faia. E leai ni mea e faia e matuai taugata le soifuaga. Ua taugata le soifuaga, so ua matua oi tagata aemaise foi i pasese ma mea faapeni. Faiga o visa, ua ou fiu ka fiu ki e o Tutuila omai. Faapea mafai ona latou aveesea le talofa pass la e fai i Tutuila. Na fai atu e fai, e le mafai ona latou faia. Ia, o fai atu nei Niu Sila mai fai le visa a Niu Sila. Ia, a feoi ai. Leai se ngā mea o faia. Taimi o le HRPP, sa fai Samoa visa, e le faia online, e fai i le ofisa i Samoa. Lona lua, e i ai le visa faapitoa lea na fai i le taimi lena ma Niu Sila mai i inei, mo le mo mea o emergency visas, mo taimi faalavelave. Leaga o tatou, o le toatele o tatou au femalagaai, e oo ona faalavelave. Ae alu atu i Samoa e asi lou tama, o feoloolo e toe foi mai, ae te omai nei o maliu, ia, e toe fia lako, pe toe fia sau i inei. A o le a le mea e fai? E leai ni mea faapena, o mea sa i ai i aso ia, sa i ai le visa faapitoa na avatu o le pepa maliu, maua lau visa. E te femalaga mai ai ma e lako. A o le taimi lenei, ua leai se mea faapena. Ua le toe i ai ni mea faapena. Lea ua tau tatala ma latou, e foi latou Minisita lea ua omai ua latou, ua come toe, a, a na le mi, na le, o mea na a latou e fai. E oo foi na mea, e le o mafai ona latou faia. O lea ua matuai, matua fefe lava ia, ia le aufasi ia aemaise lava latou Minisita e omai e talanoa mai i le atunuu. A, ia ae faaoso mai latou tama ia faasalalau. Aua o le mea moni lava, lea ua e, lea ua e talanoa tonu lava i le mea e, lea ou te faafetai ai i le Atua e leai se malosi o se isi. O tagata nei, o le manatu o tagata nei, o latou e fefefe uma ai tagata o le atunuu. A, o le manatu o tagata nei e oo i le au, le au tusitala uma lea i nei. Ia, ua ou vaai atu i le tele o le au tusitala, o ni tagata lelei, a, e pei ua tau, tau, tau mumusu nai tagata, leaga e tau faasalalau mai loa se tagata e tau faasalalau e fai le mea sao, attack le aualii ia, a, main lava ia, le alii lea o Savea ma le alii lea i Amerika, a, ma le alii la i o i lalo i o i South Australia. E pei o latou mea na e vaai po o ai la e matamata i le Maota o Samoa, na o lea e faaleaga tagata ia e matamata i le Maota o Samoa. O le latou mea na lea e fai, e ui mai lalo. E i ai le aualii ia lea e omai ai i luga, o la ou te iloa o latou lava ia, ae ou te le pisa lava i ai. Ona e i ai lau talitonuga, na o le Atua e mafai ona faia mea nei. E lau lava talitonuga. Pau lava le mea, o le fai o le galuega, o le faaleo ma tau atu i ai. Aua e vaai la i le ifi lea e ifi ai, e le ifi ona o le Maota o Samoa viiga o le Atua, e ifi ona o le Agaga o le Atua. Leai se tagata e te ite ia omai lote fua ai nuu ma kole fua a la e fai. E iai se tagata e lelei se mafaufau ae oso se lagona faapena. Te i a ua ita fua i le tagata e leai se mea. E leai lava ma se tala o fai atu i tagata nei. E alu sao lava le fautuaga a le Maota o Samoa Viiga le Atua i si tatou faigamalo i le Afioga i le Tamaitai Palemia ma le tatou faigamalo, aua o le tatou Malo e avatu i ai fautuaga. Ae oso le aualii ia e toatolu, a, e i ai le au faasalalau ia e masani ai, o lou alofa e i ai. E ui lava latou te faasalalaua le FAST, ae i ai lava lau talitonuga, o le latou lava galuega. A o le auaiga ia e toatolu, pei e ua oso mai, e faalogo mai, e a, e faigata, e a, e alu latou i le maota o viiga, e a, e mamafa. A, sole, a faapea e te poto, fai lou galuega. A faapea e te ita ma e faasalalau pepelo o le HRPP, fai lou galuega. E te lotea mai loa le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o lena ua iloa ai lou loto leaga. O lea foi e fai le galuega a le Maota o Samoa Viiga o le Atua, o la foi e fai faamatala mea moni. Ia ona tuu lea i le filifiliga o le atunuu. Lea la ua i ai le filifiliga a le atunuu. Foi, o le mea faigata lena Toleafoa mai Nuu. A, leaga foi la ua o ai le latou popularity, a o le latou fiafiaga lea ua ua faangeenee foi lele tagata ma ua femitai, ua pei latou i tagata matautia le latou mea lea ua fai i le faaviiviiga o le FAST ma le Malo lea i nei. A, ae ua tete'i la, a, le tuga lea ua latou tatou, o lea ua tatou, leaga lea ua tatou faasaosaoa mea sese ma mea na maua ai la tagata. Lea la ua ua tatou faateia, ua tatou faasaoa le mea o lea e maua ai latou, latou tupe ma latou, ma latou viiga. A, a sa faapea, e leai se mafai ona faia le mea lea ia latou. A, a lea la ua faafofoga mai, leai, e i ai foi tagata e tetele mafaufau, tetele loto, ma e le foi i mea faapea, e le tuufaua ni tagata faapea e faia nei mea e faasese ai tatou tagata. A lea tatou te faia mea nei, o le tatou alolofa i le tatou atunuu. I le mulimuli sese ma le taufaasese, ia ma le mea lea ua femisaai. Aua o le mea ia, la e silafia e tagata i inei, o le tele lava o lata i inei, le au le mulimuli sese. O tagata i Samoa, ua toeitiiti lava o tagata uma i Samoa, e le o toe o nisi i ai. Moi lelei. E, a o tagata la e o faatau ma, ma latou aiga a latou ia. A o le tele o le atunuu, ua matua ifi lava, matua fiu. Kasi a le tala ua mato mao, mato mao. Moi lelei. O lea ua lagona e tagata. Ua lagona e tagata le mea lea e tupu. E oo foi la i tagata, a o tagata ia i inei, o le mea la lena ua tupu i le aualii ia e fai news ia, o lea ua le iloa se mea a sulu solo i ai. Aua foi po o a latou polokalama ia e fai mai, tatou te faasaoa uma atu lava i taimi tatou te talanoa ai. Ona faafofoga mai lea o le atunuu, o tatou la e alu sao lava, ona faafofoga le atunuu ma fai le fuafuaga a le filifiliga a le tagata ia, po o fea le mea e talitonu i ai. Pe talitonu se mea faatoa 2 tausaga leai ni mea e fai, pe talitonu i ni mea ua 40 tausaga o galulue, a, ma matino mai, a. E le faapea e atoatoa ni mea uma. E leai se lalolagi e atoatoa, ni mea atoatoa, ae te fua i mea, galuega matino mai ma le tulaga o i ai le atunuu. A, mea na e tautala galuega, mea na fai. O le a se mea e fai pe a tou o atu o gau le Malo, o atu ua leai ni galuega o faia. A, le a se tou vaai ai? E le a se vaai a le atunuu ma tagata ia e o atu i totonu o le a? Ola mo le tupe lea tafisa aunoa ai. Moi lelei. A, lelei faatino, lelei faafoe le Malo. La le tele tala a le toeaina ma matou. Afai e saunoa le toeaina ma avatu fautuaga, tatau. A o lea ua fai atu foi le toeaina, se faavai, se aua, se aua ke, e maimau penina. A, a. Aua o lea fai mai nei e le toe gagea se upu a le toeaina, o lea e fai e le toeaina o le alofa. Moi lelei. A, o le alofa. Ioe, e le o fai atu leaga o le tagata ua foi mai ai, ma le tagata na alu atu, o le mea tau o le gau o le Malo, mea lea na gau tonu le HRPP ua gau, gau ia ai, gau ia latou ia le lagonagoa le Malo lea i inei. Ioe, gau le Pakuamoa le sena vai taimi lea lea ua. Matua gau, mataga, tauvalea le Malo i le taimi lena. Mea na tau o le gau. Lea tonu tau sue ni tupe. Ua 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 atu ua le mafai ona o atu, gau tau silafia na mea uma. A, mea na tau o le gau ua le mafai ona ni oloa, le mafai ona leai ni mea maua i Samoa. Ae a le taimi nei, e atu tonu e a? Le o atu o vaa oloa, o atu mea uma. Aisea? Manuia le atunuu i faafoega i le HRPP ona o faiga faavae. Faiga faataatiaga o faavae ma faiga manino. A, faiga lelei, pulega lelei. Ioe. Ioe. Pulega lelei na lua kala pulega lelei. Larry Pule, ma le isi a mea lea te, lea te saunoa la fau, faamolemole. E i le polokalame na Amerika, a, lau polokalame lea, whina le, lea mai Amerika lea e fai ma latou le mea lea. Na molimauina le polokalame, se tamai potu lava e tau le ofi ai ni tagata, a. Ae, ae fai mai le, ioe, la e fai le polokalame a laualii ia. O le mea la e fai lau faamatalaga i le, i le uso lea, o le, ua ou faalogo, ua sau, fai mai, Omai la, tau mai le SSHE, omai la outou ia na faia ia mea o fanua ia na, a. A o le mea moni lava, o lea o le a tuuai i le SSHE, a o latou. Ioe. Ua uma la ona fai le talaiga ua sese, ua sese, o la e malu fanua faale-atunuu. Lea ua tilotilo mai fua i le SSHE, a. Ia, mai le mea lea e tau mai ai le o pogisa, a. A pepelo atu lava i le tagata na o sese ai lava la ia lea, a. A pepelo atu lava i Laauli na o sese. Lea la ua taumafai e lafo nai, nai tupu ma tamalii o le SSHE. Ae leai. O la ua fai fai talaiga ua fai atu tagata, o a ea tou mea fai mai o la e malu fanua, la e afaina ua afaina fanua o le atunuu, a lea la ua ua mo nei. O le mea la na lea fai atu i nei, mataulia foi lava le tatou agaiga afioga Lealailepule, step by step, a, faifaimalie. Malie. Lea la ua uma le vaega muamua, lea ua malamalama le atunuu, lea ua malamalama le atunuu tele o taimi ou te talanoa ai i lea aso ma lea aso e agai i le, le afioga lea i le tatou Palemia ma Minisita ma tulaga faapena. Lea la ua malamalama le atunuu i ina. Lea la la ua maua le laolao lelei, ou te agai ai i le toatolu lea, a, la matou pigiina ma le toatolu lea, a mai fafo lou tagata po o ai oe, a, o ai oe e te sau ai faaleaga faapea le atunuu. Lea la la ua faalogologo mai le alii lea o Savea, a, ia onosai, lea la agai atu Toleafoa ia oe i aso uma lava. Ka ta talanoa po o ai oe a o ai Toleafoa i luga o le faasalalauga, po o ai lea e faamatala tala sao o le atunuu. Leaga o lea ou te tigaina e faamatala tala sao o le atunuu i o i finagalo i le faigamalo ia tau malamalama i le tatou Malo, a o lea e te faia mai tala na ia te au ma faamalaia mai au. E onosai, lea la ua agai atu. Ioe uso, onosai lea la agai atu ia oe. A le isi mea lau Afioga i le Ilo, o la e le fiafia i le i le lagalaga atu o le tatou polokalame i fesiligia, po o fea mea e sau ai Laauli ma lana 2.5 miliona lea la o faatau ai lona fanua. Tasi lena mea e le fiafia ai ia Puaaelo. Ia o le isi mea e le fiafia ai, o le lagalaga atu pea i le tatou leitio ia faga a Laauli ia ua ave i tua e aunoa ma se pemita. Ia o le mea lena lea e feita mai ai, a o lea e tautala le tatou leitio i mea sao ma mea o la e tutupu. E le fair i lea mea. Ia o ai Laauli ia o le a faatagaina ia na ave ana faga, a o la foi e fia fai faga o tagata uma. Ioe, o le agaga lena le u pe le toe saunoa mai la le pule, o le agaga lea i nei, tatou sitepu by sitepu, lea la ua uma atu le vaega lena, lea la ua mafaufau, la ua agai le aualii ia, aumai, omai tatou mai tatou live faatasi i luga e omai se i tatou talanoa. O le mea lea ua tupu nei, a, lea la ua uma fai le galuega a le Maota o Samoa Viiga o le Atua, agai atu i o le Faigamalo. Lea la manaia foi se matou auai po o le a le ituaiga fiki o le a fiki ai lau vaega lea. Manaia lena la le pule. Atonu latou te le toe faamatala ai ni tala pepelo, a o le agai mai pea se i matou talanoa mo le 3 masina. Ioe. Pei o le tulaga Ia, lena. matou foi la Toleafoa. I. A foi e lava le tatou laua atu o mea sao ma tatou faasaosaoa latou polokalama. I. A, e fai ma mea kiga ma uma ia ma pei e koe ia. A, leaga o le mea, leaga o le mea sese, I. e, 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 e make, a, e uma. A, a o le mea i le amiotonu ma le faamaoni, e puga pea, e a la mepa foi e fiu e, e fiu e kape e ola. E mu, e anga muiki, e mu mua, a. O lea ou te malamalama, a ua latou tatou mafuta, lelei lua galuega, lelei le, e, e, e ese lava le polokalame o le leitio, ae ese lava lua galuega, ua leva ona faigaluega, mautu mea nonofo ai, fale, mea uma. O le tagata lea i Amerika, se ou te malamalama i ai. Ia na sau mai Samoa leai ni pepa nofo i Amerika, nofo nofo ai lava le iloa po o maua ni pepa. A, o lea ou te malamalama i le mea nofo ai le tamai fale, a, faatoa foi. Ia, o le mea la ou te musu ke oo i mea ia, leaga ou te faapea ou te taetae lapisi. Vaeane faafofoga Samoa. Ae o le mea lea na oo i tatou tala i ai, o ka, e solomua i tagata e leai se faavae lelei o latou olaga, ma ni mea mautū o ola ai ma latou aiga, le fai o mea nei, le fai o le mea lea e fai nei. A, ua avage le fia feola, a, ma le fiafia i le mea lea e fai mai e le FAST, ma fai atu ai nei mea faapenei. Ma soona fai, aemaise lava le faiga e soona fai pea o tala le faavaea ma tala pepelo ma tuuaiga sese i se toeaina o Tuilaepa. A, a, le fai soo pea ma le fai pea o nei mea a le toeaina. A lea ua matou, ua tatou fiu e lui. Ua fiu foi Tuilaepa e fai ki ai. E aga faalavelave mai le sui lea fai Tuilaepa, a lea fai. Ke ko kala ko pala ai ko lea fai. Fea o i ai, fea o fai i ai. E ai mai mea, a le fai pea, fai pea. A, e, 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 e le au fai mai ua leaga le mafaufau, vaai po o lelei le mafaufau, e faafefea. O le a ke au leaga le mafaufau Tuilaepa na alu Tuilaepa kisi i se i se malae vaalele o se atunuu. Ia ui lea. Na kisi le aluga. O le loko leaga lava i ngā kekele. Aga faapea e, aga faapea ua leaga. Leaga le ulu la e, leaga le ulu la e valaau mai ai le Iunivesite Aoao Samoa e alu atu e, e fai le, e fai ana lecture, fai ana aoga. E faasoa lona tomai mo nai tatou fanau lalovaoa, o tatou fanau ma tupulaga lalovaoa ua lumanai o Samoa. E alu la sa leaga le ulu e fai mea ia. Na o le tagata e lava le aoaiga, lava le tomai, ma lava le malamalama i le faafoega o atunuu ma le Malo e alu fai mea ia. Fai atu lau tala a maua ni Ausetalia ma Niu Sila le i Tuilaepa, e fai ni ana mea, ni ana tautalaga faapeni, e le laitiiti se tupe e totogi e Iunivesite ma tagata i inei. E le laitiiti. E laitiiti. Mea la na e fai atu ai, faaeteete. E la e tau e le gata na sau le tamaloa, e le gata i lona experience i le lona tomai ua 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 lea ua matua mautu i le faafoega o se atunuu i le 40 tausaga. Ae o ona faailoga. A, faailoga. E le e o le o tasi lea master muamua a le Malo o le atunuu o Samoa i mea tau finance, a, mea tau mea tau tupe, o Tuilaepa. A, e mea laga i mafaufau lelei i ai, e leai, ia lea ua tolu ea doctor la i ai. Ioe. A, mea laga aua soona tau tala, mafai tala i le tamaloa, leaga e fiu e tuu i lalo le tagata lelei e le mafai. E fiu lava e faaleaga mo le mea o le o le tagata ua uma ona faamanuia ma faauiga e le Alii, e le mafai lava. Ia, E ia, le o mafai ona le, faaleaga. a, a lau afioga a, le hero, ia, ia o le polofesa, ia, ia o le polofesa le aiga gaoi nga e, e fia mika'i mai atu le. O le isi mea whina le, a, whina le hero, o le isi mea, a, ia, kua ao au nge fai mai e leaga le ulutoʻiga leaga o le ua su lauli. Ia ua poloka atu ai le susuga ia Lauli. O le isi mea, o le isi mea lea na laga ananafi ua tau pau ki au manatua. O oo mai loa lana faamatalaga ia maua ma ma le toeaina, a, i le faamasinoga lea e fai nei. Mai la mo le o e fai lua palota. A, se o le mea na e faigofie. O le a o tagata e leai ni palota toe fai palota. A, ae o le uiga o le faamatalaga, e faigofie uma oe fai ma te le popole, na ma o ma toe malo mai. Ae o le uiga o le mea lea e fai maua, o lea e finau le amiotonu. Fai le mea faamaoni. A, ia faamaumau lelei i lalo. A, le ala lena, ma te le valea. A, a, a le, ua latou mea na lea e tau fai mai nei. A, ae ia matuai ma o le faamasinoga, se i matuai faasao. Ma iloa ai po o ai la lea e faavalevalea, vaeane lava le faafofogaaga mai Samoa. Ma mea piopio ia na fai, ina ia aua ne i toe tupu nisi, nisi Palemene ma toe fai e nisi tagata soona fai. Ma le, a, i le lumanai. Le ala lena, a o lena mea o le palota. I te le tau fai ma te fai ma palota. E la ma oo ma ua leai ni ma palota na faia. Malie lava. A. Ia, O le mea la ua lena, le uiga la lena faamatalaga. Lea la ua faafetai, aua o lea ua faamautu lava o le aso, le aso 24 le ma, ma faamasinoga. Lea ua toe foi le aso 23, ia a le aso 24 ma le 25 lea ua taatia mai e faatino ai le faamasinoga. Ia atonu e toe maua ai le isi tatou faamatalaga pe a i lea vaiaso. Ne i te i ua tatou le feiloai i le aso sa manatua o taunuu i Samoa pe a tusa ai ma le finagalo o le Atua i le o ka taunuu le vaalele i le 9 i le afiafi. Boy. Ia, ne i te i ua le maua se tatou feiloaiga i le aso Sa, ia ae maua i se aso po o le aso Gafua pe a maea le aso muamua o le Faamasinoga. Ia. E maua lava le tatou avanoa pe a pe a finale a faapea foi e le saofia le Aso Sa, ia e leai lava se mea e afaina aua o tatou lea ua alu lava i le aso Lua, aso Lua, aso Tasi a i le tatou polokalame. Ioe, a lava e, a lea foi ua, ua i ai foi le fuafuaga la taumafai finale ma te faalogologo i le polokalame lea a le Susuga ia Savea. A, ua le foi le fai mai ia. Leai, se i fai atu pea le tonu lea ou te talanoa a o faafofoga mai foi le hero. Leaga lea fai mai le mafutega, lea foi fai mai i lau matai, a lea la ou tali atu i ai ia Savea, aua lea ua uma ona faaali atu lau pepa matai, a, ma faa, uma foi ona faamatala au galuega na fai i totonu o le matou nuu o Fasitotai. O la e foi i totonu o Fasitotai mea uma lava na faia e au ma lau tama i totonu o le matou nuu. Ou te le manao e toe laulau atu. A o mea uma ia a matou uma le matou aiga. Manaia foi le na uma foi ona ou faamatala i ai, na sau foi lea ia faamatala mai po o a ana mea na fai i le latou nuu ma le latou aiga. Ae pei ua lesitala ma ka. Ia, mea uma na i nuu, mea na fai atu ai, ou te alu ou te faalogologo lelei i ai. Lua, lea la ou faalogologo lelei, Ou te taumafai e tali uma ana mea ia e fai. A, ua amatalia foi ia Finale Lealailepule, na alu atoa lava le 100% o le Maota o Samoa Viiga o le Atua e finauina ai le amiotonu o le HRPP e ala i le Vaega Faaupufai. Lea la ua uma fu, lea la ua manino le atunuu, lea la ua i ai se manatu, la ua agai lea i le toatolu lea. A, e, se i faafofoga foi le atunuu, se i pigi foi le faasalalau i le faasalalau ia. Atonu e aoga lou alu i le aualii ia, se matou pigi e, atonu e le mafai ona latou toe faaleagaga ia Tuilaepa ma le HRPP ma le latou mea sese lea e fai i le atunuu. O nai au mafaufauga ia lea ua tutupu mai, talu mai le tatou faasoa i lenei po. Ia, e i ai le manatu maualuga, e fai alofa atu foi. Tasi ia sina mea lea e te manao e faaali mai sino taofi e le i uma le tatou faatalatalanoaga. O lea na, o lea na interview ia, ia le uso ia Molioo, a, i luga o upega tafailagi, e uiga i le polokalame lea o le Susuga ia Kanata, a o lea e vaai atu ua faaleaga mai e tagata ia le fetalaiga ia Molioo, faapea ua palaovale Molioo i le atunuu. A lea e, sa faapalagi le tala a Molioo sa fai, ae leai ni palagi e faalogologo i le leitio, a, na o Samoa, a. O te mea la lea e tau mai, ia lelei, saunoa ia. Ia, o le mea foi lele, le mea foi lele kupu nei, e avea lava le, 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 le se, a, fai mea mamafa. Ah, it's like, o mea kala faapalagi foi lele, storm in a teacup. Ah, le ua nofo lakou ma faafa le mea, mo le savili. Ah, ioe, ua lea ua ka faalogo ua faalogo i ai, ua valaau mai mo le faalogo i ai. Ia o le taimi o la o fai ia le langa kau kau fai faamalamalama le le tele o le tupe. Ah. Ia a la e avatu e gaeli faapea se mea na deliberate, pe palavale se isi. Tusa o la e faaaoga o lau talaga e faiga i le faiga a tatou talanoa, e fai faaaoga e le faapea o se mea ua lele se mea mafaufauina o le mea ua oso mai. O lea ua taumafai lea e tau se mea foi lele e ave se faamamafa i se mea foi lele la e te iloa ina ia iloa e tagata le tele o se mea ma se naunau e fai se tala i se mea. Lea la ua pei ua aumai le tala ia a Molioo. Ae le faapea o palauvale Molioo i se isi pe a. Ia a foi mea, ia ua e lea popole i ai Molioo i ia mea. A leaga o le mea lea ua tupu nei i le maimau le interview lena Molioo pe ana uma. Aua o le mea ua tupu, e ua la ua fifi fua i le, o la ua fifi fua i le, i le palauvale. Faapea na palauvale Molioo, a la ua faalogo atu ia tagata, ua matua le sao lava ia Molioo i ana mea ia e fai ma ana fesili. Ia ma le tagata ma lau faafofoga a le FAST lea ua alu faalogo nei, ua matua oti atoa lava ia le polokalame a a a lea na taumafai atu i ai i upu a i le tali mai a a Molioo ma maimau pe ana sa maimau pe ana uma le interview le sei manaia pei o la e fai se aoga a Molioo i sui ia le e le ilo tagata ma ana au faalogologo. Ia ona ave ifo loa lea o le mea lea e taumafai e mimilo ai le mea lea. Ia a lea tatou faalogologo uma atu ai, e leai, e le. O le palauvale, o lou palauvale i le tagata. Ma se upu mamafa ma faaaoga po o le a se mea. E leai, e le, e le, ma e, o tagata foi leaga na foi faa, e, e, e faalogologo i ai, e leai se mea tupu. Ah, e leai se mea o afaina ai foi le interview latou i le mea sa faaaoga e Molioo i lea tulaga. Ae tusa ua taatia le auga, ah, taatia le au, a ua maa ia au, la foi le tala faa-Samoa lea, Toleafoa. Tusa o le tala faa-Samoa e faapea Finale a Lealailepule, o le tala faa-Samoa faapea, a, o le mea lea na fai e Molioo, ia, o le matagi, a o le mea lea na fai e Ata lea na vili ia Savea ai na gaoi, a, o le afa. Ia, ma ia so sau. Ia Ata. Ia, tuu atu i lenei taimi i lau Afioga i le hero, ia, e faaaloalo atu foi, manaia foi, ia, faafetai lava. O le manaia o le mea lea na talanoa i ai Molioo se toe faalautele laitiiti lava le mea lea i le auala lea e matua auala uma ia na fai na pasia i le taimi o le HRPP. Auala lea le Cross Island Road lea le atu i Apia i Siumu. Mea uma na fai, a fai i le taimi lena ua, ai ua uma lenei taimi. E sao e i ai mo aiaiga e avatu. Lea na tau oo mai le Palemia. Ae manatua, o le Malo o Samoa, o tatou e faia le finauga o mea nei. E finauina mai e tatou. O le tau lea na i ai le fai le auala lea, e laitiiti mamao le tau, le tupe lea e alu i le auala lea e alu atu i le four lane foi lea e sau i Malifa lea la oo i le malae vaalele. E laitiiti mamao le tau o le malae O tuu foi e leai se kamupani Samoa e faia le mea lea, e gafatia le galuega lea. A o le finau foi a le Malo ma fesoasoani i kamupani Samoa, lea na mafai ona fai ai. Leaga e i ai le, e i ai mea taua, mea mo financial commitment, mo mea o tau tupe, e demand atu, e moomia e faletupe ia e faatupea mea ia, ina ia fai e le au e kamupani i Air Samoa, e i ai se tupe i totonu o le o le latou tusitupe, a faaletonu le auala, e toe totogi uma e latou. A, e se insurance, a, o le insure. O le mea la lea a faapea e a faapea e 25,000 Amerika le tau o le galuega, e tatau ona i ai se tupe feoloolo i totonu o lau, e tatau faaali i le faletupe i le, i le, i le taimi e fai ai le tauofoga. O le i ai lau 70 miliona lea i totonu o lau tusitupe e toe kava ai le mea lea e faamalieina ai le vaega lea o le, a, o le, o le, o le tauofoga. A, o mea la na, o mea na sa tatau ona mafai ona fesoasoani ai le Malo. A, e mafai ona fesoasoani le Malo i ituaiga mea faapena e fesoasoani ai i kamupani Samoa, leaga e, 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 o le tele o kamupani Samoa, e le oo i na vaegatupe faapena, ni latou gatupe se 20, 30 miliona. A, a o mea na e mafai ona fesoasoani ai tatou, ina ia fetuutuunai a latou criteria, mea i latou manaoga, e fua foi o, ma le isi mea, o la e tilotilo atu latou, sa feoloolo le amataga, ona e le i i ai ni kamupani Samoa e mafai ona faia auala faapea. A o la ua o atu nei Samoa vaavaai, ua matua mataotia ia kamupani Samoa la ua i ai, le tomai la ua i ai ma masini e fai ai auala. A, o lea ua amata ona faaaoga e Tutuila le tele o tatou, le tele o tatou kamupani. O lea foi ua amata ona gasolo mai isi atunuu o le Pasefika. A, o le mea la lena e tatau ona tilotilo, a o lea la ua maumau atu lenei tupe tele i Saina, a, i le faiga, ona o le a? O le Malo e faia mea nei, e le alo la i tua ma faapea mai o le a, e le, e fai le latou galuega. A, e fai le latou galuega e fesoasoani ina ia taofi ai i Samoa le tele o le tupe, ma pei o le capacity, ia, ma, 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 ma le, le iloa o tatou tagata i le faatinoga o galuega tetele faapenei. Pei o le manaia lena o le mea lea na talanoa mai ai ia, ia, ia Molioo. E le i uma mai, a ua tipi atu e le vaega lea, ona ua avea le mea lea, e, ia matua, o tagata ia o le FAST, e feita ia Molioo. A. Ioe. E le fiafia e faalogo i ai, ua leaga e atamai. Ioe, E atamai ke uka sao. Koe fai mea sao. E fai mea sao. Koe ua alu mea whangalu ese mai ma o, o le mea faapena. A. E la ko mea le vaai Molioo i mea e fai. E a ua le mea le le kupu nei. Ki ngā ngā e amio pio pio. Mai fai mea pio pio. A e au le FAST, e alofa ia oe tagata. E, ua le mea lea i ai. A o le mea lea e faafetai tele ai ia te outou, aemaise foi le toatele o le tatou i latou o lo o lagolagoina pea ma tamau ma tumau lo latou faatuatuaga i le HRPP, ia, faafetai tele lava. E, o le alaga la ua alaga ai tagata i o, ua ai toe oo mai le palota. Ioe. Ea, e tuai ona toe oo mai. Ia pe a faapea na e oo i le palota. Ioe, e oo i le palota se atu amio lea e fai nei. Pe a tatou te le iloa le finagalo o le Atua i nei mea, aemaise le tulaga o i ai le Malo i le taimi lenei. Ioe. O laga la i ai nei i le taimi lenei. Lea ua ou faafofoga atu nei, ua matua sii maualuga le tupe e aumai ai tagata mamai. A ou te iloa o le 67% o le tupe lea e aumai ai lava latou. Ioe. E lea ua faatoa tupu le isi mea faapea talu ona i ai. Ia ae e faafefea tagata la i le falemai? Faafefea fomai? Ma le tele o le faafitauli, aua o le mea lea e tatau ona ave le faamuamua. Ave le faamuamua i i, ave le faamuamua i totogi o tagata faigaluega a le Malo, se i fesoasoani e tau e tau faapaleni ai le siitaga malosi maualuga o le tau soifuaga lea e i ai. Manatua e o ese le HRPP, e gata i le 3% le inflation. A maualuga o le 5. A o le mea lea ua i ai, ua oo i le 12%. Ioe, faatoa tupu lea o se mea faapea. Faatoa tupu lea o se mea faapea. Mea la nga se faamalamalama nei e tatou tagata ia faafofoga atu. A, lea la e oo nei ma fai tala sese ma fai tala e foi. A se i vai. Se i vai. Ma tuuaiga. Faamolemole lava, faamolemole lava lea, taua tele le mea lea. Se mafai lava ona e fai mai se tala faataitai i le taimi a o i ai outou a maualuga pe le 3% ia, pe a faapea foi ua 5% ae 3% lava lea, a lea ua i luga i le E o ese le HRPP ma e o ese le HRPP ma totonu o le faigamalo e le i oo atu e le i oo atu i luga o se 6%. Ia. A, e le i oo i se numera faapena. E le i oo i se numera faapena talu ona i totonu le HRPP i totonu o le faigamalo. A. Ioe, o le tala lena, e le i oo se tulaga faapena le tau o le soifuaga. Ioe, ia, o le faataitaiga lea e tau fai atu, ona o le tasi lena mea la e pei e le tau confuse ai foi le au faafofoga aemaise foi nai tama ma tina matuia e malamalama ai. I le taimi o i ai le HRPP le i oo i luga o se 6%, lea la se mea i ai lena mea, ae a pei o le tau o le soifuaga, lona uiga, a faapea e 3%, ia, ua faafia, faaafaina le taugata, a, pei o se mea faapena, a. Pei o le tulaga. O le tulaga tonu lava lena lea ua i ai, le faamalulu foi ia. Ioe. Tusa ua faatoluina, faafaina le tau o le soifuaga, maualuga o le tau o le soifuaga i le taimi nei, i le taimi lea sa i ai le HRPP. Ia, lea ua maua atu. O le tulaga lena lea, o le mea moni lena lea, lea ua a ua tou foi taimi. E ke alu atu ai, e ke iloa i le maketi. Ke amata i le tau o le niu, tau o le salutu, tau o le koko. A, le tau o le koko. Ia, o le tau o le meaai, o le tau o mea totogi, o mea uma, ua sii uma i luga le tau o mea uma. Ae leai se mea a le Malo o fai i ai. A foi la lena, e leai se galuega. Leai se galuega a le Malo. Leai ma se galuega. O le galuega muamua a le Malo e fai mea faapenei. Pei o le mea lea e fai i Niu Sila ma Ausetalia. Muamua, ave se siitaga o tagata faigaluega a le Malo e taumafai faapaleni ai le siitaga lea. Manatua, o la ua sii le tau o le soifuaga maualuga, a le tumau lava totogi o nai tagata. O lau $100 la lea sa i ai, i le lea sa faataitaiga i le taimi o le HRPP, o lau $100 lea sa i ai, sa lava ai lau pusa moa, lau taga alaisa, o lau falaoamata, o lau suka, o lau agiagi, e lava uma ai lau $100 lea. Ha. A o lau $100 lea i le taimi la lenei, lea le pe ua lea ua toe pau foi i lalo po o le 80 pe 90 le pusa moa. Tusa na o le pusa moa lava ia ma se falaoamata. A, i le taimi lenei, ua toe vaai la i le eseesega o le mea lea i ai, le value o lau tupe, i le faaaogaina o le aoga o lau tupe, ua matua maualalo lava ma laitiiti. A, e oo la i le $200 le sa maua e nai toeaiina i le penisione i le masina, ua tatau foi ona sii. O le mea, so o se mea o le lalolagi, a, e i ai le action ma le reaction, e i ai le, e, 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 e sii loa le isi mea, e tatau foi ona sii le isi mea e faatusatusa i ai, leaga e le mafai, ia tau faapaleni. A, o le mea muamua la sa tatau ona tilotilo latou i ai. Mea lona lua, e tilotilo i tiute o mea ia e avatu i fafo, o oloa. A, ma fetuunai e latou le tau. O le isi lava mea lea lea e le o malamalama ai lea e pisa soo ai ma le price control, lea e tau faamatala mai e le toeaina aua o la e malamalama lelei le toeaina, ia le taitai. Le fetuunaiga o tau o oloa. A oo loa ina tele oloa, ae pei o le taimi lena i ai matou ua tele oloa, tele faleoloa, la e tele le sapalai o mea e avatu. Ona tuutatala loa lea o le tau o oloa ia, aua le faia fua, aua ne i i ai fua se aiaiga o tau o oloa, aua ne i i ai se control. Aisea? Aua foi e faatauva, e tauva tauva faleoloa e pau ai i lalo le tau o meaai ma mea uma. Ae a oo loa la i le vaitaimi lenei o lea ua tau laitiiti le oloa ma sioki oloa e avatu i totonu o Samoa, o i loa la e tatau ona fai ai loa le mea lea o le price control, le faatatauga tau o oloa. Leaga o le a fai togafiti ai le aufai oloa. Moe lelei. Moe. O le taimi loa lea e tatau ona tilotilo latou i le oloa e tatau ona tuu i luga ma le oloa e tatau ona tuu i lalo. Ia aemaise la oloa ia e faaaoga i aso uma e tagata i aso faipea, e tatau ona tilotilo latou i ai. Moe lelei. O mea la lea lea e talanoa atu ai, e le aoga le fai mai o la e i ai tupe, e le aoga le tele o tala e faaleaga le HRPP, ae o le mea muamua e iloa fai se latou galuega, aua o lea ua leai ni latou galuega i atinae, ua taofi nai atinae tetele. A se i o ifo loa la, o ifo loa e fai se fuafuaga o le tau o le soifuaga lea e i ai. Moi lelei. Ia. Faamama avega i le atunuu ma le tau o le, o le soifuaga lea e i ai. O mea uma lava oka, e matautia le mea lea ua i ai Samoa. E matua matautia le tulaga lea ua i ai. Ia, a o le tala lena. A o le mea la lea, aua o le toatele lea e pisa atu nei, Na o le pisa pisa, ae a fai atu i Samoa, e tasi lua vaiaso toe solosola mai. O mai, e matua ese, e matua ila. Tau ave mea luga. Ia, ioe, faafetai lava, ou te iloa lea ua, ua iu le ta faatoaga. E i ai le manatu maualuga e fai le leo o Toleafoa ma Fofoga Taumoli foi ia Ainuu, aemaise foi le au faafofoga, ia le uma le fia faafetai i le Atua ona o le tatou mafutaga. Ia e le gata foi o lea faaupu e Ainuu, Ia, e maua ai foi le pougaata pe a afio mai le hero. Ioe, Ioe. Taimi lava e te susu mai ai, ia, e fina le, aemaise lava lau faateleina ai le ata a Ainuu. Ia, ae tuu atu i lenei avanoa e te faatofa mai ai i paaga masani, ia, ae manuia foi lou nofo ai i Niu Sila, aemaise le tou fonotaga, lea faalogo le valaaulia oe i le mafutaga a le HRPP, ia, aemaise foi lou toe malaga atu i le Aso Sa, ia, po o le po o le Aso Toonai i le Aso Sa, Ia faapena ona i ai pea ao alofa le Atua. Lealailepule, ua tele lou sao i le tatou polokalame, ua tele foi lou sao i le HRPP, ua tele foi lou sao i le atunuu. Ia o lea e faafofoga le atunuu, nai o matou lava lagona e tuu atu i luma o le Atua e faamanuia ia te oe ma le faletua, aemaise le nofoaalo. E ui lava na faamaimaia foi nai alo ma nai fanau e faasino i oulua ma Sharon, a o lo o faapena ona alofagia e le Atua malosi lou leo ua matou faalogologo atu. Ia, alofagia e le Atua ia taimi o totoe o le tatou mafutaga, a o le avanoa lea e te faatofa mea i tupu ma ee o le atunuu, aemaise foi nai tama ma tina matua e ou lenei polokalame. Ia, malo faafetai, faafetai i le Atua i lenei foi mafutaga fiafia i lenei afiafi. Ia, o a tatou mea e fai, viia le Atua. Malie lava. Ae aua tatou te le faia ma tatou faapea o le a lava tatou auauna le aoga i tatou. Moi. Ia moni le tatou tautua ma mea o tatou finau ai. Aua tatou finau mo so tatou lelei mo tatou. Ia tatou finau aua le atunuu ma le manuia lautele o tatou tagata. Aua e ne i galo ia tatou, o la e silasila mai le Atua i o tatou loto, ma le auala lea e faatino ai le tatou tautua ma le auaunaga ma mea tatou te faia. Ioe, e tele le faigata, e faigata tele le auala o lo o i ai nei. Ia, ae e le mafai lava ona foi pe solomuli. Ia, i le mea o i ai, lea ua oo ai i totogi, ia, o lea o le a 8 masina e leai ni totogi. Fai atu ai foi i le, ia, i le mea lea e i ai maua ma si toeaina, taitai. Ae taumafai ia, e le faapea o faavaivai ai. Faafetai i le Atua o lea ua lata mai i le aso, aua e fiu e kolokolo le aso, ae oo mai lava le aso. Lea ua lata mai le aso, o le aso, o le aso Sa, o le aso Gafua o le Vaiaso Fou ma Faamasinoga. Ia, tatou tuu lea i le Atua, tatou taufai tatalo e faia lana amiotonu. Ia, e le gata i lea, ia, o le faamasinoga o lenei vaiaso, ia, i le faiga palota, ia, alofagia e le Atua, faamoemoe foi la alo atu i ai, e matou o le a i le faamasinoga, ia, i lenei vaiaso i le taumafaiga o le, aua e pei ona tatou talanoa, o faamasinoga nei malie tele. A molia e tatou le HRPP ia le FAST, i le tupe no ave i o e taumafai e faatosina ai le, ia le nuu o Magiagi. Ae uma ae, ua tali mai le nuu, ae le tali mai Magiagi. Ae le tali mai ia le FAST. Matou te le i moliaga se Magiagi, se nuu. Na matou moliaga le FAST. Ia latou mea ia na fai i o ma tufa tupe i o, e faatosina ai fua le nuu latou. A lea la ua le tali mai, ua tali mai le nuu e tau justify, e tau faamanino mai le tupe na avatu. Leai, matou te le i sua le nuu. Matou te le i sua se nuu, na matou sua le FAST ia latou mea ia e fai soo. Ma e le o se, o le, a foi, o le afioga foi ia Samau, fetalaiga ia Samau, e na ala na saini, ona o ia lea sa alu i le palota. Ia lea ua nofo koe molia mai, molia mai ma Samau faapea i fai faatosina, lavea koe ma au. Ia, se i tatou o lava i le faamasinoga. Aua e maua lava le tonu i le faamasinoga. Ia, ae faamoemoe lava mea uma i le Alii, i Lona alofa ma Lona agalelei. Faafetai tele ia i latou ma outou uma le alolofa mai, ia aemaise tatalo. O le mea taua o le tatalo i le Alii, ia ina ia fesoasoani e maua pea le malosi o le tino ma le mafaufau ma le lototele e finau ai pea aua Samoa. Ia, e finau ai pea aua Samoa i maimau lo tatou atunuu. Aua o tala lava ia e fai, agai i luma, o le vaa ua see. Ia, e lea tatou te le iloa po o fea la e see i ai. Ia, o le isi mea o le agai i luma fai mai faamagalo. E faamagalo faapefea, o ana faamagalo, faamagalo maua toe avatu maua i totonu. Ia, e ui i lea, ia, momoli atu le agaga faafetai tele i lou avanoa. Malo foi ia te oulua le lua lototetele. Ioe, i tala faifai ma upu, ia, lea e sao ai oe, se o lea faatoa amata le taaloga a o la ua fia ita. Ioe, ioe, ma e le ita se isi e tautala i se mea amiotonu ma se mea sao. Na o le tagata, na o le tagata ua lavea, a, ua, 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 ua ai tonu ai le, ua tau tonu ai le faamatalaga i le muaulu. Ia, ua oso le faalii ma oso i mea e le tatau ona talatala i ai. Ia, ae le afaina le itu. Manuia tele lenei afiafi ia te oulua, aemaise foi le atalii ia Mike ma i latou o faafofoga mai. Manuia le faafofogaaga a le tatou atunuu i ou tulaga faalupe. Ia, manuia lenei vaiaso i faiva ma tiute. Ia, soifua ia, faafetai. Ia, soifua ia lau Afioga i le. Toe 11 minute ona ta lea o le itula e 9. Ia, momoli faamalo ma le faafetai i le Afioga foi i le sui usufono, fetalaiga ia Lealailepule e tusa ma le tatou polokalame i lenei itula o le afiafi. Ia, toe tasi le tatou polokalame, toe o tatou tala fou mai le ataata noa a le Sa, ia faamaea ai foi lea o le tatou po. Ae Mike, mai se pese na e momoli atu ai alofaaga i le fetalaiga ia Lealailepule, tausi ma le aiga alii, ia aemaise le faasausauga a Samoa i lenei itula o le afiafi. Ou te le fatu fua o se tala pe sii se matalalaga. Aua e. i se uala, pele i oe la'u Samoa. Ua tuana'i atu ava na tuvasa o faigata. E le toe fia manatua auā Samoa i le pologa. Na foa ai e le Atua papa o le punavai ola mo Samoa. Pehei tapipi na tali ou puapuaga. E le tau faafuluina le maa o Sofia o faiva o le tai. Tuila e pa ua malie malo, ua malie o a faafetai. Lou soifua tautua mo Samoa ua loaloa tausaga. O oe o le toe Iutaia upu fai o Samoa mai le amataga. E ui lava i ni fita ua vae manu ai le nofoaiga, ae mamau pea o lago o le vaa o le Atua na te taitaina. E iloa lava o le tautai poto ia solouloua. E taui mai le lagi lou soifua tautua. Le hei tapipi, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Momoli atu le faafetai i Minisita uma o le Maota. E le tau faailoaina auā e gagana o galuega. Tele atinae eseese ua manuia ai Samoa. Ua tumapu'e ai taua i motu uma o le Pasefika. Sui faipule uma o le HRPP, malo tautua. E le galo lo tou sao tau mo se lumanai manuia. E le pau fua sina taua o lo tou afu i le palapala. E silasila mai le Atua i lo tou tautiga. Samoa tulai mai, se i tatou talisapai. Manuia o i ou lima aua le melea, ae viia ai le matai. Lou finagalo faatausala ia malie se i toe seu silasila. Le HRPP e tautai lo tatou sa. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Le HRPP, alo ia i ou faiva, ia faatamali'i, ua e masani ai lava. Ia tasi o le loto, ma faamuamua pea le Atua. O le a upega na, e te tau ai o le taua. Toe 5 minute ona ta lea o le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Malo lava le mafuta mai le mamalu o le tatou atunuu. Talu ai lea ua mafuta mai le ataata noa o le tesa i luga o le tatou afi tusi i lenei itu. Anu, e te taua loa le afi tusi o manatua foi Papa Stu i le aso, le aso lua. I le agaga, i le agaga faaaloalo e faafeiloai foi i lau Afioga i le ataata noa o le tesa. Malo lava le onosai. Ia, ua talitonu ua tuneva le po i Samoa. Ia, ae po o le a se finagalo o lau Afioga i le ataata noa o le tesa, ia, ae saunoa mai, faafeiloai mai, mamalu o le atunuu, ia ma aumai ai tatou tala fou. Ou te alofa atu ua tuneva le po i ina ia outou, ia, a o lea faatoa toeitiiti ta le 9 i inei i Ausetalia, Atanoa. E faatalofa atu foi i lau susuga e Onuu, aemaise lau Afioga Toleafoa, ia ma le susuga ia Mike. E viia foi le alofa o le Atua, lea ua tulata foi ona maea lea o le Sapati paia o le Alii e pei ona sa tatou i ai i lenei aso. Ia, ae faafetaia pea le Atua, ia o lea ua tatou aulia mai ia le tau faaiuiuga o le tatou polokalame ia i lenei foi vaega o le afiafi. Faatalofa atu ai foi i le paia ma le maualuga o le tatou atunuu i tupu ma ee, ia, o faletua ma tausi, le saoao, ia ma le malosi o le tatou nuu, le atunuu, ia aemaise foi ia le fanau aoga. Ou te iloa lava, ia, e i ai lava nai isi na o lo o o lo o ala pea i luga i le taimi lenei, ia toeitiiti ona agai lea o i latou ia e momoe, ia aua foi aoga i le aso a taeao. Ia ae faafetai i le Atua i lenei afiafi ua tatou toe feiloai, ia aua foi ia le tuuina atu pea o nisi foi o tala o lo o tutupu i totonu o le tatou atunuu i mea o lo o tutupu ai. Ia ae nuu pei ona e saunoa, ia ae leai ua maea atu lava au ia mataupu, ia o le a tatou o loa i le i tatou talafou ia i lenei foi vaega o le afiafi. Ou te lagona foi ua tuleva le po, ia e le gata foi lea i Samoa, ia e faapena foi i nai outou lea ua laka le iva pei ona e saunoa, ia o le tulaga lena, tatou alu loa ia tatou talafou o lenei afiafi ia ona tatou faamavae ai lea. O talafou o lenei afiafi e auina atu lea i le lagolago mai e le susuga ia Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, o Paula Banks ma Sinalei Burton i Christchurch i Niu Sila, ia ma Fafagu Lealamisa i Melepone i Ausetalia, o talafou o lenei afiafi. Ua faamaonia mai e le sui usufono o Vaimauga 3, Lautimuia Vaai, e tatau ona maea le tausaga nei ua i ai ni suiga i le Komiti o Atinae a lona itumalo. Faaalia se finagalo o Lautimuia ua maea ona ia taga'i i ai i sui o le Komiti lea sa taitai e le sui usufono sa seei mai i le tofi o Vaimauga 3, Tapunuu Niko Lee Hang, ma iloa ai e le o lelei ma e le o sao sa'o tofiga na faia, na tatau ai loa ona faia ni suiga fou. Sa faaaogaina foi e Lautimuia eseesega o finagalo o Komiti pei o Faleata 3 na tuai ai ona faatino poloketi a lea itumalo ona o eseesega ia ua tulai mai i Vaimauga 3. Faamaonia mai e le Pulega o le Matagaluega o le Faamasinoga le tuuina aloaia atu ai lea o le faamavaega a se tasi o Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, Taituave Folasa Sakaria. O Taituave sa tapaina sana faamavaega mai le Faamasinoga ma nisi o alii faamasino e toalua i le 2 masina talu ai, ona o le lē aloaia i lalo o le Tulafono ua faatautaia ai nei ia le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Peitai ua toe faaaeina e faaauau o la tofiga ina ua suesueina le mataupu i lona atoaga. O le faamavaega a le Afioga i le Faamasino ona o ni mataupu tau i lona aiga. O le Afioga i le Faamasino sa galue i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, le Matagaluega o le Palemia ma le Kapeneta ma le Ofisa o Fesoasoani a le Ekalesia Aso Fitu po o le ADRA. Ua faamaonia mai e le fofoga o le afioaga o Sasina i Savaii, Sialai Serafina Sanerivi, le faatulaiʻeseina a le e le a le afioga ia se tasi o matai o o Sasina, le afioga ia Leasi Leasi, ona ua fesiligia e lea matai faamaumauga ma le faasoaina o le miliona tala i le tausaga lea e avatu e le Malo ma le faaaluina o lea seleni. E na o Sasina lava lea ua uma ona tatalaina ona tala i tua le seleni e 1.2 miliona tālā o lea poloketi, ae le i taitai ona maea ia le tai maliona a le tausaga muamua i le tele o itumalo. E le gata la ua faatulai le afioga ia Leasi Leasi, ae ua faatonuina foi ma lona aiga o lona au aiga e tulai atu ai foi ese ma le nuu ma i latou. Ua faamaonia mai e le Sui Komesina o Leoleo Papalii Monalisa Keti e le o mapu ai pea le Matagaluega a Leoleo ma Falepuipui e sue ma saili pea le pagota lea na sola ese mai le toese i le tausaga e 2019, le alii pagota ia Pati Jong Ni. O Pati Jong Ni e toafa ia i pagota lea na gaoia faamalosi i le faletupe o le Westpac, ae le i suia le igoa i le Bank of the South Pacific i le 2018. Ma sa pue e leoleo tulai i le faamasinoga ma faasala ai le toese pei a peitai na sola ese ai ma e oo mai i le aso o loo tausailia pea. E tele tala o lenei alii o loo vaaia pea i nofoaga i tumauga o loo vaaia ai ma nisi tagata, a o isi e faapea ua maliu, ae o se isi foi lipoti o lea alii na sola atu i Amerika Samoa ma o loo nofo ai pea i le taimi nei. E ae ua uma ona sua na sui lona igoa. Pei ona saunoa Papalii o loo faaauau pea a latou sailiiliga ma talosagaina pea le atunuu atoa e lipoti atu le alii i le ofisa o leoleo pe a vaaia o ia. Tala faaiu na manumalo le au o le Queensland Reds i le Moana Pasefika i ai e 40 i le 28 i le la taaloga i le afiafi o le Aso Faraile i le malae o le Apia Park mo le taamilosaga lona valu o le Super Rugby a New Zealand ma Ausetalia, Fiti ma Tonga ma Samoa. Na faafetaia e le faiaoga o le Moana Pasefika le atunuu aoao ona o le taupati atu ma faatumuli ai le malae e tapuai ai au e lua aemaise o alo o Samoa o loo taaalo ai i le Moana Pasefika, ma o lona faagaeetia i le talimalo a Samoa i lea taaloga, ma o loo i ai lona naunautaiga e toe malaga mai foi ia le au mo se isi ana taaloga i Samoa i le tausaga fou. Saunoa se tasi o alo o Samoa sa taalo mo le Moana Pasefika, Miracle Faiilagi, i lea taaloga e mitamita i le taligamalo a Samoa ma ave ai lana faafetai i le atunuu mo le tapuaiga a o i ai i Samoa mo lana taaloga. Tala na o lenei afiafi, faafetai tele lava le faafogafoga mai. Ia manuia foi le agai atu o le tatou atunuu i nai faigamalologa o lenei po, le alausu i feau ma galuega, ia i lenei foi vaiaso fou ua tatou o i ai. Ia tatou feiloai foi i le aso lua o le vaiaso nei i le tatou polokalame o le Maleifua mai Samoa ma Ausetalia, ae mo lenei taimi, faasoifua ia. Malo, faafetai tele i lau Afioga i le ataatanoa o le tesa, tusa ma tatou tala fou i lenei foi afiafi. Logo faatutuila le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, ia a o e saunoa e momoli mai tala i mea o tupu o le a tupu, tau tutupu mai Samoa, ui lava ina leva le po i Samoa, ia ae o lo o e faatali lava ia aua le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu. Atanoa, agalelei le Atua maua lou soifua maloloina, tatou feiloai ai pea, aemaise foi tautuaina o le atunuu, le gata i Samoa lau tautua, a ua oo i tuniga e fia o le lalolagi o i ai le malosi le auaunaga a le Maota Samoa, viiga o le Atua. Ia manuia faasausauga o lenei po, ia manuia ia faigamalologa i lenei po ia te outou, aua o lea ua vaai atu po ua tea le 12 ataata noa, tatou toe feiloai foi i le tatou malu taeao i le aso Lua. Ia e avatu lenei taimi e te toe saunoa mai ai, ia ma ta faatofa ai ia mo lenei taimi o le afiafi. Ia, faafetai lava Aenuu i lenei foi vaega o le afiafi. Ia lea ua e saunoa foi, ia aua foi le tatou po ua tau faaiuiu, ia ma ou faamavae atu ai aua foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu, ia i nai o tatou tamā ma tinā matutua, ia le laveloa o le tatou atunuu i so o se tafa o le lalolagi, faapena ai ma Ausetalia ma Samoa nei, ia matou te faafetai atu ia ona o le agai mai pea ia ma auai mai pea ia tatou faasalalauga i lenei foi afiafi. Ia o le matou tatalo ia e faapena ona faamanuia le Atua ia i faigamalologa o lenei foi afiafi, ia ae le gata i lea, ia o le alausu i feau ma galuega ma aoga i le aso a taeao. Na tatou toe fetapai foi ia i le taeao o le aso Lua o le vaiaso nei, ia mo le tatou polokalame o le Maleifua mai Samoa ma Ausetalia. O se faamatalaga foi e le tautamalii i lau faafogafoga mai Samoa, ia nafo lafo i nuu le aiga ia le se tala foi ia o le tautamalii i lau faafofogaaga. Ia Aenuu ma Toleafoa ma Mike, ia faafetai lava mo lenei foi itula afiafi ua tatou fesootai ai. Ia ae le gata foi lea, ia manuia foi faigamalologa o lenei afiafi, ia ma fuafuaga o lenei vaiaso seia tatou feiloai ai ia i le taeao o le aso Lua o le vaiaso nei. Ae faasoifua Aenuu ma Toleafoa ia ma i latou uma foi o lo o faafogafoga mai ia i luga o le YouTube ia ma le api o Foliga. Faamanuia foi le Atua i faigamalologa o lenei afiafi. Ia ae faasoifua ia Aenuu ma Toleafoa. Soifua ia ataata le Tusa. Ia, ua 9 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia, Toleafoa. Ia, te tasi lava si tamai mea lea ma tatou faamavae ai loa ma le mamalu o le atunuu. Faalogologo atu lea i tala fou a le ataata noa le Tesa. Ia, ona o si aiga foi lea o Leasi, lea ua faatea mai ma le latou afioaga o Sasina. Ia, o au Toleafoa ou te matuai ou ofo. Ae ou te talitonu foi, ia o la e taatia le faamasinoga e o i ai si aiga sia. E i ai foi le latou aiatatau, ia leaga o nuu sa soifua ma ma feola mai ai foi ia le mamalu o le atunuu. Ina ne i te i ua faapea foi se isi ua kakalagoaina fua mea a le nuu. Ia, ae ou te fai atu foi o le le fetaui. O mea lava lea a le faigamalo lea e i ai nei, faavevesiga o aiga, malepelepe le va o aiga, faamalepelepe le va o nuu, faamalepelepe le va o atunuu, ia aemaise Ekalesia, ia lea ua malepe, ua malepelepe, ua ova ma le malepe. Ia, ou te le tali atu la Ainuu, e i ai lau pese lea na ou usu ai i luga o le YouTube, a o lea e komeni mai ai, masalo po o se tinā po o se tamā, alaalafaga, alafaga le mafa, a, fai mai, Toleafoa faamolemole, a fai se pese e fealofani ai le HRPP ma le FAST. Ioe, ia faafetai lava i le manatu, a, e mafai, e le faapea e le mafai ona fai se pese pina le fealofani ai le FAST ma, ae se i tau fai atu le alii lea o Savea ma ana mea ia e, a, e faaleaga ai, a, a o lau tali atu la i le fesili lea ua e fesili ai, ae nuu, a, e i ai lava le taimi a le Atua. A mea lena e tatou, tatou lea tatou te faatuatua moni i le Atua. E mai e fegasoloaiga o nei mau gasu ma nei vevesi ma tauleagaina ai a Tuilaepa ma le HRPP, aemaise foi le Hira Lealailepule ma latou uma ua afaina ona o le o tagata nei, e le toatele tagata, a, a o latou ia o lo o i ai le power lea o le faasalalau, a, lea la ua fai, fai lava, lea la ua tau mai le taimi lenei. Lea la ua vaai i nuu ma alaalafaga, o le a le mea lea ua tupu? Ua fesiligia, a. O le ala na fesiligia e, e fina le, e le, le, lenei foi tamalii i mea nei, a. Leaga la na fesiligia o lea ua amata ona malamalama, a. E i ai le mea lea e tupu, a. E le tatau ona tufaua, a. Ia, e i ai lava la aiga faiga lea a nuu, e pei e, pei e fefefe, a, ona o le tulaga lea pei e, pei e toatele o le nuu, a. Ae i ai lava la aiga e tusa pe toatasi, a. Ia leaga o nuu ua uma na, na faatulaga, a. Ia, o le tasi lenei aiga malosi o le nuu. O le autu lea o le nuu. Ioe, pei o le, pei o le aiga autu lea o le nuu, a, ia, o lea e faasino ai paia o le nuu, a. Afai la ua, ua oo i se mea faapea, ia tatau ona tatou tatalo i le Atua, aumai lona amiotonu, a, e fai ai la le case lea o le nuu lea, a, o i la e fai le upu finale, e le aumaia le kukupa e fai ai le, a, le aumai le, le aumaia le, le kukua e fai le kukupa, a, lea la tatou oo tonu lava i le tulaga lena i nuu, a, e le aumaia le malosi lea, a, e fai le mea moni, a, ma le mea sao. Ia lea la e taunuu ai loa, e le aumaia le kukua e fai ai le kukupa, a. Lea la tatou vaavaai nei, la, la, la suesueina la le amiotonu a le Atua i le ituaiga mea faapenei. E momoli lava le faafetai a Leasi, tulou lava le, le afioga ia Leasi ma le afioaga, i lona loto, a, moni ma lona faamaoni, a, le tau lana fesiligia, a. E pei ona fai atu, o Samoa uma na tofi. E leai ma se mea o le a sau ai isi tagata faapotopoto isi tagata ona aumai lea, e leai. Ua uma ona tatia uma lava ia tulaga na. O au matua fiafia lava i nuu. Leaga o fiafia, la tatou vaavaai ai i auala a le Alii, auala a le Atua. Leaga e faapea lava le tupe ma le malosi o le power lea a le FAST, e mafai ai ona taotaomia le amiotonu a le Atua. A, lea ua amata i i. Amata i le afioaga lea, ia lea ua tulai mai Aleasi, pei o le news a Atanoa. A faapea lea ua tulai mai, ia tatou tatalo mo le, a, mo lenei mataupu. Aua e fai foi a faamasinoga ia e fai e le HRPP ma le FAST, a o faamasinoga lea amata. Lea la ua e saunoa tonu lava i nuu i le tulaga lena, leaga e tele foi tauaiga o lau Afioga i le aiga lea. Ioe, e le faapea e aiga, tai pei foi o le mea lea sa tau tupu ma fai Atatanoa ma le latou foi nuu, a. O lea foi la ua tulai mai foi tulaga nei, O le mea sili ona o le mea lea, o lea e talanoa nai miliona. A, o miliona la nei o, o, o lea ua tu nei, ia lea ua fesiligia, ia lea ua faatea ai, o le a le isi mea ia, faamasinoga. O le a le tala a le Afioga i le Taitai Sili mai, i totonu o le faamasinoga, ua i ai le aiatatau a le tagata toatasi, ma le aiatatau a tagata toatele. Ia viia le Alii. O lona uiga, a tatou vaavaai, Aua a sao le faamasinoga lea, ma manuia ia le faamasinoga lea a Leasi ma le latou aiga, ia o le tali lena o faafitauli lea e tupu mai i nuu ma alaalafaga. Ia, e momoli lava le faamalo ia Leasi ma le le afioga ma le susuga foi ma le mamalu o le aiga, tulai mai mo le amiotonu o le Atua. Ia o ai se fefe pe a au le Atua ma i latou. A, tulaga na i nuu, faafetai lava o le tali atu lena ma le faaaloalo, faafofoga le mamalu o le atunuu. Faafetai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina le Soifua. E toe tasi lava le mea lea ou te fia talanoa atu ai manu lea e le i uma le tatou polokalame lea o le a faauma. Ia, o au ou te le manao e te tali fua i ai i ai i le mea le pela lea o Savea, meaaiga gaoi lea. Ma i mea o le a le mea o le a tau atu ai fua i ai lou lou kamaliiga ma lou siosiomaga. Vaai, o tagata e le ni tou nuu. Lea faatoa uma nei foi lava ona talanoa mai Faasina, o le matai o le tou nuu. A o nei o ai ia puaaelo ia mai le o le a talai atu ai fua mea a le tou nuu, pea latou e fai latou faasalalauga. A la e i ai ia le tou nuu la e latou te silafia, ko le afua saia muamua ma ko le afua saia le lua oe. E a le mea le ia mai le puaaelo? Leai. Maimau pe giga i uli. Leai, le, ua ta leai atu ai nuu. O, o le mea, o le pa lea o le tatou finauga lea i nei, pei ona ta fai atu i luma o le mamalu o le atunuu. O le ala na, ma, na, na take advance le vaega lea, leaga le tatou le agai ai, lea tatou te agai i o le FAST. Lea la la ua vaai, ua malamalama le atunuu. E ui e lava ua tele lava ua malamalama le atunuu, ae se i tatou agai laitiiti lava la. Ua lava au ma ke fusu. Moe. Talia au ma lau le aiga gaoi. Sau a ia e fai mai ia oe, ou te laua le aiga gaoi. Ua a Aua le faamaimaua fua lo oe kamali'i atu mai ia ia te a'u. Ia, e leai lava se mea e sili o le amiotonu o le Atua i luga. Ke le taulia ngā kamali'i ma ngā kamali'i ma ngā kamali'i, e taulia le mea sao. Ioe, ia a faapea o le tulaga lena, a, o la e fia maua e, e, e ka se fai mai le agaga o lea uso, a, na ke fia maua se mea lelei. Aua o le mea lenei, se, o, o tagata faapenei, a, mo le vale, a, tulou lava, E loa le vale te fefe ana ia, ua atili ai ona fai ana amio a. Ae a faapea loa le vale ua fuina le e i ai se tagata e mafai ona, ia ona le faia loa lana amio lena. O le mea lea e fai e savea, o le taumafai o savea ia aua ne i o toe tautala i le Malo, o le mea tonu lava lena. Ia, o le mea la lea ou te taumafai ai au ia, lea ua uma ona ou tautala i le Malo, ae se i ou agai tasi atu lava ia i ai. Aua o mea nei e tatau ona manino le mata o le vai. O lona faleagaga o au ainuu, o la e faleagaga pei lava au e le se Fasitooutai. E lua aiga o le tagata ainuu, o le aiga o lona tama ma le aiga o lona tina. O au la o le Fasitooutai, lea foi na ma talanoa ma le, ma le matai o le matou nuu, o au foi e taitaifono o le mafutaga Fasitooutai nei i Ausetalia, o au foi lea ua whina le sa ou faia foi ma vaai matou nuu pe a aumai ni malaga a le matou nuu i nei i Ausetalia. Lea sa fai lau sao i le matou nuu. Tele mea na ou faia i le matou nuu ainuu, ae leaga la a ou le tautala ai, ua atili ai ona fai mea pepelo o le alii lea o Savea. A o lea la ua manao e fai, e leaga e ma te o lava i le faamasinoga i le mea lea, i leaga o lona faaseseina o le mamalu o le atunuu ae le malamalama ia te au. Lea la na manao e faamalau atu mea nei, ia mafai lea ona ma o e fai se ma case i le faamasinoga, ia aveese ai lana amio leaga lea e fai ia te au. Ou te le iloa po o le a le mea ua faapea ai le tamaloa lea ia te au. Ae ou te iloa lelei lava le mea ua faapea ai, ua loto leaga. O le a lana loto leaga? Ua le talitonu nisi i ona pepelo. Na o le pau lava tagata ia e talitonu i ona pepelo, nai tagata foi na e le i oo atu le latou suesue tele. O le mea la lena, ou te le tufaua ainuu. Ou te le kea foi i ni kamaliiaga, e leai lava se mea e sili ona o ma le tagata o le agaga o le Atua lea tatou te faasoa ai, fai le mea sao. Ae leaga o se kamalii ma ou te fai atu fai ai, ae leaga o le mai lea mea. Ia. Meaage faafofoga mai le mamalu o le atunuu. Ia. Ia ae Samoa lou atunuu pele le loto ma le agaga. Te talitonu foi ia o le faaiuga lena o le tatou polokalame mo lenei aso. Luga o le matou api o foliga, ia faafetai tele lava le mafuta mai i luga o le tatou api o foliga faapea foi le tatou YouTube. Tele foi outou finagalo e faaali faalia, ia e maua ai foi manatu o maua. Tai lava le tusitusi mai, faafetai foi le mafuta mai, faapea foi le mafuta mai o le mamalu o le atunuu i totonu o maota ma laoa, totonu o falefaigaluega. Ia faamanuia tele le Atua i faiga malologa o lenei aso, maua se moe filemu, ia, ou te faatoese atu foi i le taele o lou loto ia tou afioga pele, tou afioga mamalu, tusa foi ma sou faalemigao i luga o le tatou polokalame. Ia, e amuia lava outou ia, ia a o taita, ua kale lava foi ogasai. Ia se i o tatali tasi foi taita ia, ia ae ou te faamoemoe i lau tofa faatupu ma le tofa faale-Atua e magalo ai ia ainuu ma le auaunaga. Ia e tatou feiloai pea i le tatou polokalame le Aso Lua pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lo outou soifua ma so matou ola. Ia e fai ai le leo o ainuu e toe faamalulu atu ai i le mamalu o tupu ma ee, aemaise foi susuga i faafeagaiga, paaga uma i le Maota Samoa, viiga o le Atua, pe a ua le tautamalii sau faafofoga mai i nisi tala ou te tautala i ai. Ia ae manuia faigamalologa o le po, faasoifua ia mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia.